Êvara we bixêr, Xwedê we pîroz bike. Hûra em live in li ser TikTokê. Ekîd em yek cara jî em ser Facebook live in e. Fe eger Facebookê te heye tu kanî ezmîşkê El Ax Ciwan bi erebî ezmîşkê ji te re derkeve ya jî bi kurdî yazike Birayê Ciwan ê ji te re derkeve. Ser Facebookê tu kanî li wir min mutabeeke em li wir jî live in ji bo miletê me li Şerq Ewsatê. Û zaten YouTube jî heye li wir jî ez pir tişta dadixînim tu kanî wir jî ji xwe re seke û vir jî Em live in, muhadese ne der. Fe erê, tu kane ji xwe re vîdeo pişê de bibe çîşkê ya jî tê de be nuka em ê biştexelin, em ê deng kin ser Mesîh, leno Yesû el-Mesîh ew Xwedê ye, Yesû el-Mesîh ew şûrê Xwedê ye, feqet bi Yesû el-Mesîh em kanin Xwedê bibînin, leno Yesû el-Mesîh ew şûrê Xwedê ye, Xwedê û şûrê xwe ve jî ji hev din nabin. Fe îmanê te bi şûrê Xwedê, Mesîh, te xilas dike. Erê. Tayib em ternîma xwe vêxin û heta motor gem dibe û yalla. Nokay gêsta bişînin. Ka muşareke. Du bist momentan auf Jobsuche? Dann habe ich genau das. Muşareke, muşareke. Hmm. خلاص اوكي دقاقه دقاقه کنی ها يهوه خلاص يلا تكبيس كن. Ji bo min tu çû ser xaçê Gunehê min te rakirin Canê xwe te kir qurban Te ji min hez kir. Ey Xuda Ji bo min tu çû ser xaçê Gunehê min te rakirin Canê xwe te kir qurban Te ji min hez kir. Ey Xuda ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim Ji dil da Ji te hez dikim Îsa Rêya te dimeşim ji dil da Jiyana min ji te re ye Ji te hez dikim Ji dil da. God bless you too. Plato. God bless you too. Tu destpêka tu dawî ye. Tu nanê daket ji ezman. Bi xwîna xwe paqij kirin. Peymanek nû çêkir ji bo me. Tu destpêka tu dawî ye. Tu nanê daket ji ezman. Bi xwîna xwe paqij kirin. Peymanek nû çêkir ji bo me. Ji te hez dikim Îsa. Rêya te dimeşim. Ağaga şeytana telefîne. Wat hesabê min ji gestê derxist xêrî da. Sitar, sitar, sitar. Şeytan şeytan. Şeytan hesabê min ji live derxist. Ya. تکبیس کن مشارکه کن شاولت خانو عجله کن شکه بدا 1000 لايك گینن معنام ایر به حریه خنگو گرو ایر به حریه خنگو گرو کنی ناو نو سید. وإلى صلاتك من أذنيك ارحمني وامسك بيدي، ارحمني وامسك بيدي، فأنا في حاجة شديدة إليك، فأنا في حاجة شديدة إليك. جازت من فوق. تکبیس کن باورو تکبیس که خمگین تا چه ده که تکبیس که چی که سر شوشه live خبر و گنن مليونك like live لانه بس لانه خبر تعداد کن جرد كابسني انا متعجب این خبر و این زنان انه خبر مصدری خود جمع شیطین ته خودش خبر و حز ناکه ها این زنان شورت کوچی پوچی ورده هیدو نجم خدا ده ها نه عیبه. اوه خوخم چقدر دنک نومشه چقدر دنک نومشه یعنی خبره که یک واره بکه بیا که رو که او ها گه واره ماشي وانو نيلم یعنی عیبه. ام شوره خدا دکن تدخوش تدخوازه خوش خدا و نزیک بکه تدخوازه خدا در باز حیاتی تا خلاص live هو هاي تدخوازه شیطان وارد حیاتی تا كافي و حیاتی تا باللعنتان که هر داره. شورش به خوشتر مشکری متشتک نگیری مگه چک بکپسندو نه نام داشتی نو کپسینن ها. اره داخو که لكونياو مجرد مشاركة كر على أساس أي ليلة قارم بخيراتنا بخيراتنا قشتك بخيراتنا مكيرو يربح ريخنا ما قلت ترنيمة جينو داخو كلا صاحبي يقول حسابان شغلي. طيب على كل حال مشكلاتنا يا مكسي راجي نكو تيكم بشخو راجي نزام راجي كو هم تيكم بشخو داخو كي داخو كم كچو تيكنه عمل ترنيمة في كاتب أنا معنى كاس بخاف ونارد لفداري لأنه فر خوتنا الجامن. ورا توباكرن جامع هاي. توباكرن. إنه توباكن لسر گناهت خو و مسیح قبل کن. در حیات خدا که خدا و مخلص. او چیه؟ okay. که چو تکنی effect. اها. دو سيراتي مجمع دار كاتبي لنا ولا سيرات اها دبل وين راحت لا شوف سيراتي نم تاكمه. ای خدا. لا خلاص ترانيم بس نم كير بحر يا خلاص نم كي دانكن دانكن دانكن. مچی سیراتی نو ریکه و این که تیرا هارم بجام خدای گیرن. هاف ریکو تانه. بركي كوين که تیرا هارن. هاف ریکو اوکی. مسیح لسار خو گوچه. و از ریکم. و از راستیمه یعنی حقم. و از حیاتم. فحياتي ما والريكي ما بجام خدای گینه. و. Rêgê duxre nê me bi cem Xwedê gîne û heyetê me ve fe gîb dest Mesîh lano wî got ez hewme. Fe dixwe hiro Mesîh dibe ez hewme fe xelas we bê mesela gîb dest gêndê. Got kesek nikane bi cem Xwedê gîne êla bi min. Û got ya ez dîtim Xwedê dît lano ni mucîzatê her di wekî hev in. Û got Xwedê di min de vê karî bar re dike. Ê xelas ji vê pirtir yanê erê. İşte fe Yesû el-Mesîh Xwedê Yesû el-Mesîh şûrê Xwedê û Xwedê û şûrê xwe ji hev din nabin. Eger yani heta di Quranê de dibe kelîmetehu elqaha ila Meryem yani şûrê xwe kirê çê Meryemê û Meryem bi hol bî û Mesîh wî na fe gerek em çi bikin? Eger em dixwazin gul şûrê Xwedê kin em dixwazin Xwedê gul duayê me ke Xwedê heyetê me xweş bike yani Xwedê xweş e Xwedê rind e Xwedê şêrîn e. Eger em dixwazin û Xwedê derbas heyetê me bibe, eger em dixwazin xwe ji Xwedê ve nêzîk bikin, gerek em çi bikin? Gerek em ber şûrê Xwedê ve herin. Em xwe ji şûrê Xwedê ve nêzîk bikin. Û em zanin di dinya alemê gidero de Yesû el-Mesîh tenê şûrê Xwedê ye. Bes. Ne kesekî din. Okey, xêrî Mesîh yanî kitabê din darin Adam û Hewa û nizo Mûsa û ê din ve wan jî dikin şûrê Xwedê eva şaş e. Eva eva la yecûz. La yecûz ebeden. La yecûz tehrîf. Fe eva tişta şaş e. Feqet di dinê alemê de Yesû el-Mesîh tenê şûrê Xwedê ye. Ne hew û ne hew û ne kitabê din û ne kitabê din. Bes, wanokî. Heta dixwaze xwe ji Xwedê ve nêzîk bike, tê were şûrê Xwedê bixwîne. Şûrê Xwedê jî Mesîh e. Em ovnê xwe vexin û em ê nika gêsta sekin. Li ser navî çi ye ew? Li ser Facebookê ez live bîm saeteke. Ê nika hatim vir jî fema toqet pir ew kir li wê derê. Miletî me ji awê î Şerq el Ewsat û derê Ewropayê. Fe tekê wan gelê pir pê diyê li wir. Wir makîna me ewro zêd şewitin. Û ekîd doxê zêd were şewitandin jî dîmonî reş çedike. Û doxê zêd hat şewitandin fe bikun cam pûlasê çîkin û vî xwe. Wê gilûkna. Dikun yak jê şikiye fawêl û me mazot û zêtê ve tev ev dibe û zêtê dişewitîne horta. Ê wana jî bî narind e. Ê lê işte o saya na makînês im bes ez zanim makînês çi çêdike çi çênake çi zane. Elmuhim Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû el-Mesîh çi ye? Xwedê ye. Tu dixwazî were Xwedê nas ke were hova ha were Încîlê bixwîn. Were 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 Încîlê bixwîn ev şûrê Xwedê ye. Ji pelke sifteh de dibe heska heta toliyê. Bes. Ama ma tebeqa ê din tune. Di ber te naelmînê tu heskê derbike wanokî. Fe Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Yesû el-Mesîh Xwedê ye. Êwa. Okey. Tayeb cemaetê dixwazin derin gest reqem yeka li cokê gî ozmîş kin û ê kitabê Încîlê dixwaze li reqem di dijî ozmîş kin û cor mutabaa lêxin manê em ser xwest bi hev re deng kin. Okey. Şêra bo Yasîn ku ez da darxînim. Kada xwekê. متابعة كجور جوب فان. لا لا ما بتابع حدا انا يستر عرضك العالم بتفوت على صفحتي كاتب الو الو متابعات الو بكم. الو تلكرة تلكرة. لو هذه الفرم الفرم. إيه تمام بيرم برسي تاتشي ايه جست لو خوتي نوكو سؤالك سؤالي من هيا سؤالي تهايا. إيه ها سؤالي من كيف كون مين خلق هذا الكون؟ نظام تدبكية انه اشتا برزكم ساعت جوك مرة دركتي. لا انت اشوك بتار دار كاتب تاقوت كي خو كي خو دي خو كارخونه بشغلينه من قونا تاقوت شو عيب هو تاقوت شيء نوكو تاقوت شو تاقوت شو تاقو على اساس انه تهاجا تخوكي خو ولا شو اسمه الكارخونه بشغلينه من قونا عيب هو شيء نوكم تاقو ازبكم هاجا باسلوماتيه هوتن من نظام دانك هنا عكال حال مجال بغير خاطر تشاتره لك وقف تين نبي تين باري محتاجة حدا بالأمريكا شو محتاجة أمريكو أمريكو شي ما فهم ناكري ما كده أرخصت أبو جمال عملنا كنت لغوكي. Ji me yak derxist înternetê wî heye tune. Oh heye înternetê xwe. Maykê xwe bigire Ebû Cemal heta xilas dike. Tu bi xêr hatî bira Ebdo bîro pirsê te çi ye? Ya hela. Wala me got em sakin em jî wek te têkevin ew ê Mesîh û ew bikin em sakin çû em ew bikin. Ê tu li ku rûniştî? Tirkiye. El muelem. Ey ey em gî mol rûniştiye. Wa dibim. Onu dan dike. Onu tu şahwatî me ke bê dan dike me got em jî sakin çû mesela. Tamam pir baş e, pir xweş e te dilî xweş xwe de re vekirî, pir xweş e. Ê, el Almanya me til kire. Ez jî Almanyayê me ku derê. Nerê. Nêzîk te yim. Nêzîk min konî. Te ne Dur xwe bineve. Noku ta vê yekê ta ew dikir. Te got çi? Novî mantiqê xwe wel de til kire. Alo. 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 Birê Ebdo. Ebdo. Te mayka xwe girt. Alo. Maykê gêndi vekin. Taybeke te doxim. Kam Abu Cemal Cemlo Cemlo Cemal Xeratî السلام عليكم Xeratî çû şîte والله يا زندق آه بري من سكا افو ياك بريجو ام شوشي تسجيل كر Aha. ايد دي بري في مشتاق خوست عركي حقيقة دقارين Mhm. متاكو كتبي انجيلي مرو بشينا تاقو اوكي تاج مرو شونت اول ما وقتش مرو هوتي اوي فويس كاشترو كاميري فاكم معني ملا تجيب بيلا طبعا. ناف كتبو تاج مرو شونديه. كاميرتها قرتية عادي مشكلتنا برسيتها شيء دربوس موضوع يعني لو كاميرا تبينت نو معناها كده غلط أرض كاميرتها قرتية بس عادي. يوم بخيراتنا اد لايف يوم بخيراتنا قشتك مرحبا بخيراتي ماشي هونو اري مديو هاف كتوبش مرو دوغرا نا دوغرا دغري رنده هاف رنده والمونيو وقت تاج مرو شونديجي هونو دسي پلک تدو انا بيون سر قرآن دين دكا وهونو بدايش پلکو كاس كتي هايا دوغرا اوكي اوكي دوغرا نا دوغرا لا دغري انا كا كيف عمكم مسألة انه شيء. معناه اظن بمسكه لان وقتي نكو وقتي از اكيريكي حقيقي بقارم قالك هاوريكي حقيقي فرونا كمرونا ورقه مشكلاتنا هو مش تعرف ما عايزين شيء تمام مشكلاتنا وقت تاقو مشكلتنا يا اصبحت تاب دوغرتي ازو تمغو بريغا فون بايك نساك مساك مدبين شو مهوت يا معلم هافنو خوندن معني انه نبغى شيء صار تحريف انجيل وتحريف قرآن دين دكا اول شيء هل انجيل محرف اللي نوعه اره اره یعنی هفت تشتو یعنی تمر شوند يا بس اكنا لا اشتروا بيجم تمر شوند انه على اساس هاف ركي حقي بما انه ركي حقيقية وقا قرآن ركي انا حقيقية مارو انجيل وقرآن مقارني هاف دنوكا تظنش لانه تشتي حق ونحق مارو قر... هاو ورقه وين كنت فاكر البيشيخ بقول بن يوليدن بقول بن يوليدن ورقه او يولي اوه ويوزي قرص انسار ايه شكجر ضبكه جير جير دبيتش هل يوجد تحريف في الإنجيل الشريف؟ ايه تامو تدبيجي يوجد تحريف في الإنجيل وتامرك ايه جومي كري ملوبه ملوبه اصلا جي نو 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 بس اكن وقتي قالت معناه وارف فاكي بخوي ايه تمام ايه تمام خلي تمام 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 جاوبت جاوبه في بتاع بس مين جاوبه مين سؤال خناد مين سؤال خناد على كل حد جاوبه اوه تابيس. Gulena pir miletî Musliman heye tê xwe belkî te pir gul şêxo nanoyî ewna timî çi dikin dibin hev kitabê Încîle wê pîşê te muherref e muherref e qomîşê me binê fe me jî çi kir wereqek wekî vê tişta re gî hewl de toxtir yazmîş kirî vê wereqo fe tişta re gî şerh dike ji kitabê wan ji Încîlê yanî tişta re îsbat dike ino vê kitabê tikê bixwîne ne muherref e bes tamam tamam. بما انت دبێژی تختر و da reseke hava ewel vir virakbûn di vê derê de wextê de kiriye iştar bêjim çav wergî mekseke ha وقتی ew kemî rê vedike me ez doim esar hetiyê me yak xoyinum daqoke ê darwîne darwîne معنی millet jî bîne seke hava ewel heqa hava ya cema'a hava ewel كذبة الإنجيل بكذبوه على القرآن هذا أول شغلة. وش ورنا معك انا كنت پشمان به. لأنه شوري دغري أكي بكم. بس اخوك كاتش مرة عودت كل جان يوليتا بقى انه او جدا ها بقى انه او جدا او جدا او أيوة، شابي. اوكي. ساكا يذكرنا فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فأسأل الذين يفسرون القرآن من قبلك. لا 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 سورة يونس الآية 39. لا لا اوكي يوش يوش لا اوكي از سورتي تا معزم بكم يجي افتشي اوكي. تا مثلا لا اوكي. نو مثلا شوش فاهم نقري بس وين هاو دكن؟ ام چه دكن؟ وين دارن تدليس دكن تدليس بعربي بكرمونجي مع سيقو تشورنو دكي قرآن ورقينا قوتيه. يعني نقص اوكي. تمام سكا. بس دعوة تعليق فيديو بكم تعليق شي نورا. نو نو تعليق ويدو ماك معني خلق معني برسي هنا هبا. اوكي دبتش فإن سكا هبو دبيجا آياتك هيا فإن كنت مما أنزلنا إليك فأسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. سورة أكيد. يونس الآية 39. إيه أكيد. تمام هارتيكا بقرآن سورة يونس الآية 39 هونو دبيجا يا فراك. لا باش ترى تفسير ديتا. لا لا تفسير دكا قول ان لا تفسير دكا اوكي اوكي لا تفسير دكا. خير بداري سكا سكا بداري يذكرنا وليحكم سكا يا ايها الذين سكا بداري ايها الذين امنوا قبل تفسيرك بداري ايات نظامي دوخستي لا تفسير دوخستي يا حبيبي. بداره آیات نظامی دو نه تفسیر تا نگوتی التفسیر بگو چوت که تشتگی تفسیر کی آیات کی تفسیر کی گت آیات اساسی دو نخی هوا ای اول شیء بس كنا علام ساكن على مثلا ورقي باي لو باي باي لو خير مثلا خيو ها بس كان اذا الشاش ما وقتين ببدا هما دكا قيش بعجو. طيب ايه طيب دي تمام ام وقت ده دي وقت نقاش نهونا ام كي ياك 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 فهمكن. طيب تمام يونس طيب. هاك ساكم دبيتشه وباش هم كساكن هل هف شرحاج يونس راي لبري وعملنا كو جيزانه بن نا يا ذكريا سورة يعني معنى سي عندي سورة يونس دليل عندي شيء دليل آياتي بري عندي تذكرنا وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لا يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون المائدة 47. هذا دليل أنه هافوجي سورة يونس الآية 39 لو كان هارتيكها بالمائدة الآية 37 ترى ورقي دارتي. بس أخوكي بس أخوكي بس أخوكي أبو شريك هين تمرد هين تشتاق ديجاك يعني هين الصدمة القوية بتاعتك. إذا توتي فهم كم ما جالب ماذا إذا توتي بس فور. طيب تمام تفضل تفضل تفضل. أو تشتكي دنا. أوكي. نو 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 هذا أبو بكر سورة يونس سنها بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولم يأتيهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فأنظر كيف كان اشتروا فكيف كان عاقبة الظالمين. ايه هوا اشتروا بس عندك صار كتاب عندك بس لا لا سكا قرآن يحيطوا بعلمه اشتروا الفرش ده عندك صار كتاب عندك. ف Na na dibêje دويتا بس. خو دكشينه سر اوياته بس. ولم بس أخوك. ولم يأتوهم تأويله. كذلك كذب لا يا الذين حبيبي. من قبلهم. ايه فداره يعني شرحات خو يعني دكشينه بس سر أخوك. اوياته. سكا هاو كرنا فإن كنت في شك هاو ترك بل كذبوا من لم يحط بما لم يحط بعلمه. فرق جنت شو في دبي فإن كنت في شك يعني هاو آياتي تمر دبي ورقة ذكريا تدبيجي يا محمد إذا تا شو شك دليتا دو هيا فهارا جم مارد ادبري تا كتب دو خصني هارا جم انجيل وتوراتي هاو ورقة دبيجي هاو بس آياتي تا پیش مكري دبيچه دبي سكا آياتي جم تا دبيچه آياتي جنده هاو تفسير جنده باش خير شنو دو بدا بل كذبوا بما لم يحطوا بعلمه. بعلمه ولم يأتيهم تأويله. تأويله. كذلك كذب الذين من قبلهم. يعني دقي قبلهم، قبلهم، نا قبلهم، من قبلهم، من قبلهم، نا من قبلهم. يعني انه هذا كسر انجيل عندك فشرح طب ماشي نات ورقي دبيجي نات ورقي دبيجي بس شرح اوكي. دبي هارن جام خدانيد انجيل هارن جام اهل بس- الكتاب. إيه بس فإن كنت أوكي. في شك مما انزلنا اليك لانه هو الفرق تمام. جو كده شو إيه تمام، تمام. بنظام شو خيو ام بإقل وار ام بإقل وار ام بإقل وار. الو ألو، جوان. دوغه مدانكر دا ما كتبار ملاد جي شوش دبي وانا لفير هو بطار بداره ها دبي كذبوا وشوفوا هنا بما لم يحيطوا بعمله ولم يأتيهم تأويله كذلك كذبوا الذين من قبلهم. اوكي بداره انه آون تأكيد نادي ملات انه دغري دار فالفرت تفسير دبي فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فأسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. فخلص ورا تمام. جماعة برسكا أيوه. جماعة تاعو خوينا ورا جماعة برسكا طالما إيه، جامعة تمام. تأكيد تنايا إنه شوشة. هو إيه، طيب، سؤال. هو دبي خير كذلك آياتي- كذب الذين خير- من قبلهم. فأنظر خير كيف آياتي بري و خير آياتي بري و هاوجي تفسير نكرنا آيات نظام دو خصنا اوي سورة آياته؟ النساء. كجانا. اي جوري جند جوري جند اي سورة النساء الآية 136 بدار تفسير نكرنا خيرا يا لا أيها تفسير الذين كرنا. آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي تنزل على طيب، رسوله أوكي. والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم بس الآخر أوكي، فقد بس أوكي، ضل هنا ضلالا ماشي. بعيدا. خير هوا تفسير نكرنا مرة آيات نظامي دو خستنا تمروا بالتا اونا اصلا تفسيره قلنا هافي تفسيره ور نه تفسيره اويات بالضبط هوا بل اشتارو دندك و اويات اشتارو تينه اوه گنده و نزيكش دان کرنه خير گنده دكه. آياتك تفسير دامن وآياتك النظامي دا أخي أجي بي تفسير دغون خير تفسير بآياتنا یه دام تارا گوتی هوا تفسیره و یونس ما تارا گوتی هوا تفسیره ای نو. لا تاكو تفسير لا تاكو لا، تفسير من- تاكو هو تفسير آياتي لا تبخوك تبخوك يا أخي. لا لا لانه تركيزات انا سر منه تعطي بس هجوم که هذا مشكلة تعطي هجوم لا که والله. لا، لا، اوه تاگی شاشه يعني هذا مشكلتها انا كوف داري نو ناقو قشوش تاكو هو تدليس كرنا دبر تدليس كرنا مقو هو تاني تدليس كرنا. انا تدي قال انه تشو انا عم نكون نقاش كان خلص لا، ما قلت تدليس كرنا، تدليس بمعنى تشتكي زيادة كرنا. هر عبادك اش غير في فرطر نكون عبادة لا مثلا عبادة أتشتكي أبي أقل طرد عندكم أتشتكي بأقل طرد عندكم. عم هو دخوين عم كارتقي بري ود يا ايها الذين امنوا امنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل صار شد عندك نو نشر رسوله هو الكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه بالجمع ورسله أظنهم. اليوم الآخر فقد ضل أظنهم جان. ضلالا بعيدا. هذا چی هذا سورة النساء سات شوشاش اوكي الفدارة آيات ديتا معنى چه؟ معنى وارن انجيل بخوينن نا معنى انه بس صنع استعراض كبيوزي معنى توار بخوينه. فإن كنت في بريد شك جوان. مما أنزلنا إليك فأسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. إيه؟ بريجوان فخير بريجوان. الشك لأنه هو الفدارة ها الفرق ترى آياته يونس إيه يونس تشيكاو شنو هذا بشتار هاول ده إنه بريجوان. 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 تمام بريجوان بس اوكي نوكو وقت تداري انجيل دخوني نصا كي تاني دبي لدسين نصا صار هفت دبي حضرت تسير كيف عم بكي. تك دهوبة به داو بنجوبة به او مشكلة تمام. لا، لا، بس أس- اشتا فرصة انجيل لا محرفة. Tamam tamam. Ekê bes tiştekî taro bêjim. Eg bes tar tiştekî bêjim birê min. Bêje. Wextê te darî nes te darî nesekê ji Încîlê dibî tu nes tenê dixwînî lê tu nesê berî wê û piştî wê dibî tu tefsîr dikî. Hesab. Ço hesab. Tab xêra mesela tu vê jî tefsîr nokî tu nobêjî wela xêra were seke Ebu Cemlo di Qur'anê de jî ayet berî nas ew ayê berî wê hono dibêje û hono dibêje û ê piştî wê jî hono dibêje. War te bixwîn ayetê giştî gwar sorekî Na. bixwîn lê me tune. Eke ê wîne bîrê te ez ki ê dixwazim te re bêjim seke vê derê seke te vê derê seke El Suret El Maide te 44 te mira delîlek doye min 46 te ayetek doye Na min 44 te Maide 47 47 te delîl doye min esas hevnokî dibêjin inno gerek em biftilin cem Încîlê û Tewratê bes di vê ayetê de ê Yûnês Sunehe Na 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 بسكن اشتعرف شكل كي منظم هاولده اشتعرف شكل كي پر خوش و إيه تمام خير هاوجي سورة اليونس الآية 39 بالنفس الأحرف نادو يمن وإنما حرفوا عندنا. شرح دايتا انه سورة يونس خير طب آياتي بري شرحناك خير آياتي بري شرحناك مر مثلا المائدة 68 مرة شرحناك تفسير نادو يمن المائدة. عندنا وارش تعرف القرآن. إيه طب خير هدفي كده دقيقة دنا ورقي بس بيدو ورقي. طيب تمام. خيو ماشي هاو ياك ايه دي تمر بيجي انجيل جي د بالكي سلاف د حاتو توليه شوركي عن القتل وجي محبه نه؟ اكيد. جي محبه ورا. شو جامع عربة هو تي واربر. نو نو. وإما أعدائي أولئك الذين لم يريدوا أن أملك عليهم فأحصرهم إلى هنا فأحضرهم إلى هنا وأذبحهم قدامي. وأذبحهم قدامي. لوقا 19 أو إيه 27 سكا. وإما أعدائي يعني دجمني من؟ أولئك الذين لم يريدوا أن أملك عليهم فأحضرهم إلى هنا وأذبحهم قدامي. يعني هاو ملتي هاو ملتي إيه قبل ما إيمون نوكا. هاو بملتي إيه ما إيمونك دجمن دمن. هنا جامن عم برمن. وشارجيكا بيشي لنجيمن. وپاشه دبشه هینانو کشتن و در کرن. وقت شو تمر داري تداري وقت اي وقت شو مر قرآني تمر ترجمات كي في ورقي ترجمة حسب اقليتا حسب اقليتا كي ترجمة. مساكن نكون دبا وانا بكن. كوش نارا دوردا بمارج وداره داره ايه تمام. پشتی وی بو هینان مرا کشتن. اگه پیش کم دبيجا احضروا قدامي اصبع قاون يسوع ناكل اصبع يسوع تشتاقي انه حاسبينن. يسوع امرك دداوا دبيجا دجمني وينم عبر ما بشارجيكن قاون قل جند ناكن اصبع ون ونعم برا وين اصبع نقول يسوع نوكن يسوع عبر او شوي جند واجب دش رويا يوم يقول جندكن اصبع قتل تهايا وذبح تهايا وقاون قل يسوع نوكن شارجي نوكن اصبع يسوع واصبح حق خد فرنجن. يوهنو يوهنو أحبوا أعدائي كوني أحبوا أعدائي. أبو يتوع تدبيجا أعدائي كوني أحبوا أعدائي. أبو أقتلوا اذبحوا أعدائي نا أحبوا أعدائي. معلم أم أهل الكتاب و فرسيتا تشيبين أم كل سارتا جواب كنا تكي وارب هل جواب جواب أصبحوا قدامي مرة جواب. أيوة فوفو ماشي دا أصبحوا قدامي جواب. دونها دونها تخصو بها دونها اوفو اورا دونها بيسخافت. دونها بيسخافت. اوفو اوفو. واما اعدائي اولئك الذين لم يريدوا ان املك عليهم فاحضروهم الي هنا واذبحوهم قدامي. كا باشه تسوینان باشه سر چدن که آیت 28 و بعد قال هذا الكلام تقدم صاعدا الى اورشليم ولما اقترب من بيت فاجي وبيت عنيا عند الجبل المعروف بجبل الزيتون ارسل اثنين من تلاميذه قائلا اذهبا الى القرية المقابلة لكما وعندما تدخلانها تجدون جحشا مربوطا لم يركب عليه أحدا من الناس قد فجل رباطه واحضروه إليه هنا وإن سألكما أحد لماذا تحلان رباطه فقولوا له هكذا لأن الرب بحاجة إليه. خير لأنه يكاره أورشليم. Êkê here hova Orşelîmê, êkê li wê derê gene seleb kin. Fe em dinirin ti kes nekuştin. Fe di vir de çî menesê vê ewê di vir de mesel dome. Her yekî Mesîh qebîl neke û bimre fe toliyê gene çi ye? Cehnime û di cehnimê de êkê bi Na gênde havo vala ne bibe. werke no Bes. havo dibêje Hanekî havo ye. dibêje û bi şerekî wadih ê însanî Tamam ge gul konê min ku kes neke kuştin. ge bi min îman neke hûne Ekîd. pêşê min û min biku û şerjê Havo di ke. cehnimê de êkê hanekî bibe. Û Na paşê na eger negotiye tike cehennemê bibe. negotiye fil yewm el axire Na negotiye na fil hayat Mesîh li vir dunya. mesel dide te havo mesel Xêra misal mesele dide no te. ne mesele havo Eger ne ne mesele dibe mesele isa bû konî de isa bû ayetê negotiye mesel. دقاقي نقول نا نا وكأن برمن الذين لم يؤمنوا بي فسوف نذبحهم في الآخرة. نا نا كوني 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 بس دقاقي قول انا اگر تك ببه هوا نه مسئله اما آیت پشتی وجی بخوینه ام دخوینن مسئله دنه و بری وجی مسئله دنه يعني ف لا أجي فيش مسألة دينا بداية طالب ذكرنا إن الذين لم يؤمنوا بي فاحذروهم وأصبحهم قدامي تشمر بي مسألة تجام قدم مسألة جام قدم شرح دكي بريمن. حبيبي ام اهل الكتاب انت راضي نا راضي تك يقول معك ام مش تعرف لو شو على الكتاب طيب إذا ذكرنا إن المسيح حررنا بالفداء من لعنة الشريعة إذا صار لعنة عوضا عنا يعني المسيح بو لعنة عوضا عنا بدل تبيا لعنة لأنه قد كتب ملعون كل من علق على الخشب هافو خلاصية هافو دي سقوط يعني معنى السيفي شوية بيجا إيه إنساني ملعون كل من علق على الخشب يعني مسيحي ملعون ومسيحي هو ملعون در خسر بريمن. فهم که نه دخوازه ببیسه بس جام خدا دنده که و آیت و درد که خلاص ده دخوازه بخوا حقیقی گناهت خو بده هر بده اوکی؟ لا ترى حقيقة جوا مسيح كريا لعنة ومسيح كريا لعنة خلص هرب إذا صار لعنة عوضا عنا يعني آس از که هر مسیح انا از نقاش ناکم از آنها نقاش ناکم به تارا تا تاتی با اخلی خواه فهم که تاتی کتاب دیدنه پیشه من و جوان هانه از مشکری و هانه معنی گند و جوان جی اکش تارا شرح که ام اهل الكتابن تاتی کتاب ما دخوینه. لو داري شرح سر كيفي خوش موجودين سر كيفي خوش سر كيفي تاس نوغوسو. حرفيا دبي دفرد مسيح دبي ابن ايمان ناكه گند هنن و بکوشن فلکو لو خيرت ايه داري قرآني بحرف دبيت ايه انجيلي بحرف نوبي بختي خدي. انا كونم هون بطار تكميلاكم كوك نوماشي كوك نوماشي. لو بس فاهم مكة خيرت تداري ايه قرآني بحرف دبي وتداري تدليس بكيت بي داري دو تمر دبي فإن كنت في شك فمما أنزل إليك فأسأل الذين يقرؤون الكتاب. هاف جملة كوك قرآني دو تاف دو تنجبيده دو حدد توليه أو ايه دي بتارا جو كتاب نكو ابو كتاب بيجا كتاب المقدس هاو تجمرو انجيل شون دي كوني كتاب المقدس هاو خيرنا كتاب المقدس. او توما هجوم دكم لانه تدليس كده حبيبي بدالي فان كنت في شك مما انزلنا اليك ابو قرآن دو تنايا يعني نبس وانجيل حرفون دي وتوراة حجلو حرفون دي وان قرآن يجي بحرفين. اوكي بس اوكي دوكاف بس اوكي مرو دوكاف انا نامشه نامشه هانوکی تا تی هجوم که تنها فهم که تا و بخواد خوینه شرحه يعني تختره اشتاره هاول ده شرح دكه وباشا آياتش قرآن اجي ديتا انه كتابه ما مقدس نه محرفه بين الاسكندنه ايه ديه تهاتيش انجيل لوقا دائما اصحاح داونه آيات 20 هفته افترض بین لفداره مسیح مثل دیتا نه تناخوزه ببیسه تاتی بس هجوم که تاتی به کتاب واجی فره قرآن جی فره فاد خوازم به کیفی خو بعیشم و چی ایش هن از بکم تو انا دخوازه بعیشه هوا کتابه مایه تفسیر گنده هتش ما اینا ناکه اما کنه به نکش داره تفسیر درخینن و تفسیر بخوین نه تفسیر جی قابل ناکه تهاتی بس هجوم که سعره تب سعره وی مسلمان جه 1400 سال دو هجومی و کتابه ده که و نکنه تشتی کش و کتابه بلوینه فهرو إذا که واره انجیل فهم که ام اهل الكتابن ام كشتارة شرح كنت شرحه مقابل نوكا كشتام تفسيره اینو شرحه مجي نفسش تفسيره نشه عقلی منه اول بر مسیح مثل ده او من کو خوند ما آیت 20 هفته خوند گوهانا هانا بکن. طيب اوکی اگر هوا نه مسئله همه آیت پشتی و بخوین علم ساکن چوبی حالا براستی چون خلق اینا ند یهودی و کشتن پیش مسیح لنا. No, em dixwînin Yesû yedxul Yesû yedxul Urşelîm. Mesîh derbasî Urşelîm dibe lano yekê ortax gende salib kin. Fe çi dikin? Darin jê re kerekê tînin bi kerê derbas Urşelîmê bî manê çi? Manê li me mîne ino gende însankî mutewadi'e. Ne însankî xwe dibîne û vedine û derhano. No, bel însankî mutewadi'e wêlû me ker jê re hûynan û li fewano bî meselê kuştinê û ji gende re xelkê hûynin wane bi gende îman nekirin û bikujin. Tune, piştî wê kesek nînon. Nas xilas bî. Fedvir de vî mesel dome. Doxê mesel dome em ê fehm kin mesel yanî mîsal, mîsal dome. Eno î miqabîl nake kî were kuştin. Fe yekî çi were kuştin? Di cehnimê de. Leno Mesîh şûrê Xwedê hew Xwedê û şûrê xwe ve yak in. Fe î Mesîh qebîl nake ê kere cehnimê keve. Ê kê bi xwe re heqî gunehê xwe bide. Ano kî ye mesela giştik? Paşê dibe te ji min re Kitab-ül Muqedes neşandî ev Kitab-ül Heyat e. Ê mecalê me de ez cewab bikim. Ne tu hil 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 tê ne bim yekê ereb derxistî vir û hana kî medxût jî Mesîh û kê hicûmekê. Hev çi ye hil hilo. Heva wêl cem in ve çêzmiş kin Kitab-ül Heyat. Okey Kitab el Hayat hava terceme Kitab el Hayat novî terceme Kitab el Hayat e. Hava yak. Ê didiye ê didiye çi? Hava vê jamin hava vera dibin Kitab el Muqaddas. Xêre lano 66 kitab te dane ji ji kitabê Musa Tewrat heta Toliyê. Êwa. Okey vera dibin tav de Kitab el Hayat e. Paşê terceme tên. Tercemê Van Dijk heye, hew pir kevin e, gerek yekî lûxetê erebî pir xwendibe heta gonibê fehm ke. Paşê tercemê heyatê wek wê cem te, okey, hewa çi ye, hewa çikê ji te re ew dike. Manasê mana yak e lê hema ji te re çikê ew dike, lûxetê hêdî dike. Bî hêz te xwend tu gonibê fehm ke jî bi kelîmetê de sehl yanî ji te re hewl dide. Êwa bes tu nao, tu naxwazê mecal lê bi min de ji te re şerh kim. Gum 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 hicûm wir dike û hic û ra giş xelat ya û te tiştek nexwendiye te bes çûy cem mislimana te çûy ketî sefhedê îslama te ayet birine ji ehdî ecer û tu hatî pê den dike. Me bi te re got pirsê te çê bî were em ê ji te re şerh kin û kitabê tefsîrê jî ja me heye em tefsîrê jî sekin û bes. Mesela ne yani lîske me xwe me tefsîr hifz kiriye wê li me ez tovildanê şerhê ayetê didim te de dibe xêr te Qur'anê ayetkê dibe û tu viderê xêr tu ayetkê nabe lano te ne Qur'an xwendiye û te ne heva xwendiye heva bi kul wuduh Qur'an sure ye û tê de ayet in her ayetek manasê xwe heye Încîl wê li cem te Mesele ne. Mesele jî dike çû fehm ke meselo ava ava me xwend dibe Mesîh bi telemîzê xwe re gotî her filan malê her filan cem filanî kerê hûne û îza te re got kî dixwaze bê Reb dixwaze. Te dî mesele ye. Fe dike meseleyê gî bixwîne heta tu meseleyê gî fehm ke. Na tu naxwaze fe ew mişkile te ye. Fe heva ferqê herd kitabo ye. Tu nikane hema cumlakê bibe ji meselakê, du şûra ji meselakê bibe û bê wû kitab hava nizam çi ye. Tu gîj xelat ya li wir derê ortax Resûlî Mesîh ser Mesîh den dike. Ortax li wir hewil dide ji milet re Mesîh ji gendiyê re çi kiriye. Li cem Yahûdiya her yekî were silibkirin mel'ûn e. Û xêr û xêr û anokî li ser Mesîh got, Le'enû Mesîh hat le'net ji ber me vo bir. Xwedê Mesîh kir qurban ji ber te vo, le'net ji ber te vo bir. Cehnim ji ber te vo bir. Got tu ji êşek êşeke cehnimê gîş ber te vo bir. Gîş te ber te vo bir û jin vo Xwedê gende rakir ezmana piştî mirinê gende bi sêr vo. Mesela mana nikar nîqaş kin. Ya ekê te tim daxînim û ekê dekim ya jî nameşê. Tiştekî xwe pirs dike ya tike yanî tiştekî te pirs kir tike biskine. Ya ehlil kîtab mila cewab ke ji te re. Te cewabê gende neajman ê ji te re tefsîrê hûnê. Tefsîrê wê nefs wekî min dankirinê gotiye. Tu bi xêr hatî Kurdo. Tu bi xêr hatî. Erê fe hev lê na tu mecalê nadê min ez deng kim şerh kim tu ke hicûm wir ke hicûm wir ke xilas em nîqaş nakin. Here belkî tu bî bavek wê doxê tişkê. Em konibin bi hev re nîqaş kin. Tayib milet pir gest xwestiye. Kam kurtu derxin. Em ê we giştika derxim. Ez zanim dûre pir ew. Em we giya derxim. Xeratî xeratî şûşî te. Valla rind elhamdülillah. Şirada çu rahat. Dimeşe çi dike çi nake. Valla geç çok ben danıştım. Ve cuvar hakkı hoş da bir mulam tişki fam kin. Yani bani tin sar gesti. Roy dadan cenab tişki jo fam no kin. Haw dan deke te dan deke. Yani ortaya ab deke ve tazoni. إنا ولو ما مدو خصم جو مع ناس ياك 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 شرحكم لأنه أنا بهالهيلو نام أكي شرحكم أو كد بارو دانكي جيكي شوش ببن ليه؟ بالضبط. Yani ko mesela melek dan deke mulo. Mulo şta pers ke tiş cevabı gendi pede. Ve sonra intim sar ab dan deken kes yani kes tişki fam no ki. Yani bir saat kadar gesti. Av sıkıntı mı gesti sıkıntı mı? Ben tarabat ve şurada yapalım. طيب مشكلتنا يا أمين كو ساكن ميرك. تمام جنت دار خو بس انا ملا يعني فهم كان ترزوني يعني جنت ميرك نفس ميرك دار خو بس انه وقتی يعني ميرك اذا بسه دو خلاتي اذا بسه دو يعني انه تو سوال که جوان پرس کنم جوان جوابی تاب ده وقتی جوابی تا نداده تا او چغونه حقته تزوني تمام جوان اگه دویم جنت ميرك دار خو ساكن. طيب مشكلة فاهم بس انا قيربارو يا جماعة بس بقيربارو نو ماشي يعني معلو يسون جاب فاهم كده تزوني. أري أري. طيب مشكلتنا ساعة تاخوش. ماشي. ورا أبو جمولة. ايوه ام که نقطه نقطه به هفت رو در باز کن. او تی دنکرنی خود دنکه و اش دنکرنی خود دنکم. تمام. سوال خو پرس کرد کتاب دخوینه کد سوال خو مدش کتاب هم ساکن کتاب ام ايه تمام بس کتاب. آره آره. خيو ام بری گیو جوابی مده و خیر وی داره و کرنا آیت یونس 39 و تقرآن دو هف شروط نه مر ما بيجي تفسيره اوی شور قبول نکم لانه وقت شو تا ای بری وی تگی آیات نظامی دو خستنه تا بس هفو تمر تفسير دو خسته اوی قبول نکم هفو غیر قابل يعني للقبول يعني خيرة تا بينشاش آية تمر دو خستية جي حرف ضمن وقت شو قرآن دو ذكريا وتدمر دو فرد دو ذكريا بس هف آياتو تا قرآن دو كوك تناية تمر جام خود يوزك أنا بيجم تخيو أنا بيجم تا بس إيش مرة شوندية إيه يوزكريا أو جت فقط لا غير أو نقطة ياكي وكرم كدينك. إيه ياكي تدبي هفو آيات ولفداري كرن يونس هوقصو وتدو تناية اكه بتعرف به هوا نه اویاته هوا میره دنده و بتعرف به هونو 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 و اویاته یونس ساکه بس هوا أردكم رد كده كده تمام. ايمن وقتی قاعد كوارم سر الشهادات القرآنية بخونم داس بيجدو تبيجا توجد آيات عديدة في القرآن تشير إلى الكتاب المقدس في عهده القديم والجديد وتبرز قيمة الروحانية، وهذا يثير العجب من أولئك الذين يقللون من قيمته ويتهمون بالتحريف رغم كل الآيات الواضحة والصريحة في كتابه المذكور. وإليك بعض هذه الآيات. هافو سكا بداية جندة دمرة دبيتشا دبيجا أنه القرآن دو برتش تهانا أنه تأكدنا أنه إنجيل يعني جام خدوت يعني كتابك دوغرة. اوكي. نعم. هافو أول دليل أكون فاهم بكم إنه إيش مرة هافو شو دي بقرآن اعتراف دكا. قال بقرآن اعتراف بس هكنا بلا تمامكم. قال بقرآن اعتراف نوكا قال بقرآن اعتراف نوكا مرة دليل وش قرآن نودا من قالك مرة دليل د إنجيل دو مدا لأنه مرة بيجي سقع إنجيل دو ياك دو سيتشو إنه خده هيا إنه يسوع خده إنه ياك دو سيتشو مرة جي فاهم بكنا ورا هرج قرآن بما إنه دلائل وش قرآن دامن قراك أصبح هذا دليل أن القرآن إيمان دكا هذا ياك نقطة ياكي إيه دي ساكا بس نا نا بس كن بس كن ياكي ياكي نه معنى سخو إنه ويت ويت تختريوز مشكلة يعني زم نوفي عند كونيا أو إيه مشكلتنا نه معنى سخو إيوز مشكلة تعرف شرحه وبتعرض بها القرآن ساك ونكتبه ما هو قال على قرآن ده بكتبه ما دغري نه محرف هذا نه معنى سخو انه وي مسيحيش تعرف هذا به انه اي مسيحي بقرآن يعني امن دكي بعبادة دكي بل ان هو حساب دكي انه تا. Bi wê kitabê ve girêdayî tu ser kitabê Quranê dimeşê ema şêxê di we tim dibin Încîl muherref e şaş e feheva hatî ji kitabê te li te dimîne û hev kitaba ne muherref e. Bes û bi delîl عنوانê bixwîne عنوانê ava dibe çi hel yuced tehrîf fil Încîl şerîf feheva عنوانê meselê. E tamam. Şerh dikin ji kitabê Qur'anê in Încîl ne muherref e ema vê şêxlerna derketine Încîlê virek tînin der mane wî naxwînin. Bes. Yani noka Qur'an doğru lê ne doğru. Li gorî nirênê te ino abim te tu nika te abim tu mutedeyene dînî İslamê de tu dî çi dimeşe tu dî Qur'anê dimeşe cem te Qur'an doğru ye û kitabê te gî virine hanokî ye. Fe ekê jî werim bi te re nîqaş kim ev te re bim Încîl kebe Încîl muherref e okey muherref em kê bigirin. Fe ekê bi çi bi te re dan kim ekê bi kitabê te bi te re dan kim ekê bi te re bim Ebû Cemûlê were hava Sûret Nîsa nizam çi qasa bixwîne dibe Încîl ne muherref e li vir dibe Încîl doxre ye li vir dibe herin ji ehlil kîtab pirs kin honakî ekê bi te re nîqaş kim heta em werin vê kitabê E tamam. bixwînin. Seka اول شيء جا اسكي ورم برتا كي ورم طرف بقرآن اثباتكم اسكم بقرآن بطرف اثباتكم نه بانجيلي لانه اظنم قرآن من ای دوغره اسكي بقرآن تثباتكم نه بانجيلي هوا یک اي دديه Ne اموال سر نقطه اموال سر نقطه دديه اموال سر نقطه دديه دبيجا إن أنزلنا بداره بيتم دبي إن أنزلنا التوراة فيه هدى ونور تمام قرآن دبيجا إنه بري قرآن دو كذا دو ديانات دو كاتنا توراة وإنجيل وزبور سينا فهمنا حرسك دوغرنا بس وإنما هوتيا بيليس كوندن Konî. تظني شو إيه تمام تمام سجا تد اديسو يعني اشترى هاو مسألة فاكم يعني ايه بري يعني ايه Na na berî wê meselê de be konî ta ايه خلاص تمام قاعدين مثلا مرة ما بيجا كده مرة ما بيجا كوني مرة ما بيجا كوني Nezanê lano. چه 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 Konî ji min re te ku tere dixwîne bes daxwe ke ji min re awildim. نو نو اتا ايه شهادات قرآنية ايه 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 بالك تدوي من ايه بالك تدوي من شهادات ايه ايه قرآنية اوكي اوكي الشهادات دبي القرآنية انزلنا إن أنزلنا التوراة فيها هدى ونور انه دبيجات خود مرة دبيجات زماني بري دو ما توراة داخست هدى تهايا او نور تهايا بس ملت پشتی پیغمبر کشتنی و در کرنی هاتن لیسکاندن حرفوانه پاشنگ ما انجیل داخست هوا li gorî dankirina şêxat wat bi Încîlê تمام طيب نكت كمرة بيجي تمام خيو قاعد تفتوى خيو اجديس تفتوى Na بس bes فهمي متى. Awil dem gilên Bêje. hawa dankirina şêxa ji war wekî me neka wa gotî dibe eno eno Încîl pêlîstina û şaş e. Ê diye eno آیات tine di Qur'anê de eno dibe hev kitabê muqaddes kitabê Încîlê Zabûr Tewrat eno muherref e. Kitabê Qur'anê dibe Încîl kitab semawî û bes. خلاص وانكي كتاب بعد به تمام آه سكا وقت قاعد سر شهادات قرآنية بكون سكا مرة بيجا مثلا إن أنزلنا التوراة فيه هدى ونور هذا آية المائدة تشالو تشورنا إن هذا مرة دليل دوقست يعني ورقنا دليل بدون تفسير وارم إيد دي سو سكا دليلك دويا مائدة تشالو شاش هذا دليل دي هذا اس سي المائدة شيستو حيش يعني سكا جيدونا من بوشين مائدة تشالو حاف طب خير جي آيات نظامي دخست خير جا استيم سر يونس سنها جام ناد قرآن دوتنا يا بس اجي فاهم بكم ايش هو اشترى شرح لك كده خير ادجي شرحت انا مرة فاهم مرة ورقي داي مجا سكا شروع جام خودو فاهم مكا مرة بيجا لانه ولدم واكيوز مش كده اشترى ولدم اشترى هو تفسير هو شرح لك انه بش دبن نساء ساد سوشاش باش دبيتش فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فأسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك باش اشترى سورة يونس سنة هذا ده انه متشابهة جفه دانكرنا جند دكيروي يعني شو طب يا بريم. لنا بس اوكي انه هرو از اكيد طرب ابو جموله هنا هنا واز ابو جملو ابو جملو ابو جملو ابو جمل اجبت از بطربم هنا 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 وبطربم ايات فلوني فهو بيكون دليل يعني مسند جدان كرنا از دكمرة بس وانو كل فروي بريمن مس وقتي سكا نوكو بس اوكي بس اوكي بريمن نوكو وقتي قات تكواري. Em bêjin ser nazariyê Fîzagors tikê şerh kî. Na? Tu konî ij nazariyê Fîzagors tu dayê ser nazariyokê tu şerh dikî poşikî tu wê nazariyê berdî tu herî nazariyet ê mesela murabbaat wînî û te Fîzagors kî. No meşe. Te bi tiştekî deyn kir, te bi tiştekî deyn kir tikê heta tolê temam bikî. Yanî bî me eno te ew ya doğru dona min, te ji kitabê gî doğru dona min. Tu giştî vê derê te çem re herifandiye فهو العقل الإنساني الواقع العاقل المنطق قبول نوكا يو تيجي مرة تفسير كي يو تي مرة جي تفسير كي بريمن يو تيجي آيات وكي حرف تقرأون دو ذكر تورجي متي يعني نا شرط نبكي بيتا. يا أخي نا حرفوندي أشترى هاول دم طريقته دان کرنه وی. هاو دان دکه دان دکه وکی چونو کاب تارو ببه نویتا چی بی؟ ابو جمال. أبو جملو أبو جملو. جمال اكب تعرف مسيح شورى خدايا. اكب مجام تات قرآن ده مشكريا مسيح شورى خدايا. و از تعرف سورة النساء ساتو حفتو ياك تعرف ورفاك بريقة دبه انه يس عيسى رسول الله بوشه دبه بوشه دبه انه كلمته القاها الى مريم وروح منه. حتى بيكون حياتي جيد خوينا حتى وتشتي مشترى هاول دايت الدشورة شورى كتشورة ساشورة تجد بيسا انه هاف مسندي منه. ده غاب تعرض بمسيح شورى خدايا ف انترنت جام تشو. انترنت اف چه دکن؟ ایوه تبلیغ دکن چه دکن؟ بس دخو که بس دخو که بس دخو که بس دخو که کنیو. نقول تيجي شبكة جام تعبت بو شبكة تبليغ لكن يا زلمة. لو أحبوا أعداءكم لا تظنوا بالسوء لأعدائكم. استوني تيكني ها. اوكي ام تكملة وكيف اف صليبي تدو تدو غستي بيشتي خود كتب تدو قرنا اي وأنا سر صليبي بكون ملعونة يعني. تشرو صليب كده بيشتي جام يهودية وانوكية هر يك ور صلب كرن ملعونة. خير لأنه بخو ملعون يعني شو؟ لأنه ياك جناه كي مازن بك فخلص فويكوش تمام بلا اوي مسألة ده بلا أنا كان بمسألة تمام بكر. اوي مسألة نقطة خد ام در نكاب نتت بيجي نقطة نقطة. من مثال دوتا إنه دغواك شو ابطار ببم؟ ابطار بم أبو جمولة يسوع المسيح شورى خدایت. که به دلیلی تا که بم سورة النساء سادو هفتو یا کار واک بخوینه. تیواره واک تمام از یارم واکم سكا ببینه. آيات دغرم مدى و پوشین که المد مینه از بخوا هرم تفسیر کم و ساکم. نه تی مرو وری آیات تی دغرم مدی پوشین که آیات دلی تا دغوزه تی مرو تفسیر کی سر کیفی خو. سکا بیما انه. طالما هوا ده به هنا تولي آیات دیتا هف تفسیرو تفسیر مرو تفسیر ايه نقول نتا هو تفسير كريش مرو. نعم التفسير تختار تفسير كريه تختار تفسير كريه بس مرو هر تمام. تفسير سورة يونس الآية 39 تفسير جنة تشكون يا بريمن. بالمنه هوا نشتارو آیات تفسیر دکه هوا یک. ليش هوا تفسير كده مرو آيات تفسير كريه اشتارو هوا هوا طارو دبه انجیل لا محرف. گشتین کن نقطه که دان دکه و تولیه مسند جدید دیتا. دبه هر آیات بخوینه. فتوار بخوینه آیات تساعده که جدان کرنه که اندفو نزیک وانو کی دیتا. لا حول الله. يا أخي بريمن. تفسير آيات أو نه تفسير آيات. إيه طب خير كده يونس 39 أو 39 يونس شي حبيبي يونس 39 يوتك آيات مدي يوتك تفسير آيات مدي. نو ماشي تمر على مثال كي نزيكي ويج مراويني. نو ماشي. هدفي في نه تفسير آيات ابتدى هاوش ترى طب قاعد نه هدفي قاعد تفسير مرو قالك يوزن نك يونس 39 قالك يوزن نك بري ما شو تفكري؟ يا حبيبي هاو نشتار سر اوي داندك يا بتار لو نكو حال انسان وقت قاعد انا تفكير تجيب يا مسيحي. تكش ما فهم ده كله انه هاوش ترى مسألة هاول ده. لا فهم ده مش فهم كريتات بيجي چیا تشتک نزیکی و آیاتی دویمن. نه وانو کی اول سر مسألة داندك سر انه انجيل لا محرفة. داندك اشترى شرح دك وجدو آيات أرض ديتا. آيات اي طب هابو فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فأسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. يعني على قيف تحريف وشيء أبو شك شيء دار شيء. Tamam dibe war wane ino iza طب هر تكاب هر تكاب يونس 39 تكاب يونس 39 پیش مکه يونس 39 دبي چه بلکه كو كاميرا بقول كاميرا بقول كاميرا بقول تنزوني بخوني عربي ولا تنزوني عربي بخوني بريمن انا لا مشكلة مثلا اخو كرمانجو يا ازولت كرم تنا كرمجي زوني بخوني تنا عربي زوني اخو بخوني الماني دخوينم ازولت بتاع الماني وش بس هر عالمي الماني مش متخيل يا كردو كده اخو كرمانجو معناه كي وانا ديني اكو او معزوم اكو ايوه شو معزوم جامع فروتون تنه اوكي بس نو بريمن نتا كود كو سو اياتو ايات بريوي وبيشتوي پیش مکنه و ايات تاني وقت شو انجيلي هذا في تختار في آيات دايتا بناء على شرح جنده انه انجيل لا محرفه. بريمن وقت شو انجيلي تدخوني ايات بريوي وبيشتوي دبي قالت السر وين نمطي جي تقرؤني جوارجي بخوني نمش تقرؤني هونو بخوني وتواري انجيلي ورجي بخوني. يعني مثلا ايه بو ايه بروكي من حلاوه وايه خالكي يعني تعالى يعني نمش. بس كان انا مش شارح شارح ك فرق جاي ما بين انجيل انجيل جي مثلا قرآن جي صورنا هر سورة هو آيات هر آياتك معنى سخو. ايه تمام ام دبيش ايه تمام ام دبيجن بري من آيات بري ويج داخل بيشتوي داخل يعني صفحه كامل داخل معنى امزون بن صيغته هوي آياتي سر چه هاتیه. تخيل مال بحثنا كده دي بجا بحث. ايه نو اختي قالت وري فهمي ما بكيت كي مرو بيجي هوا هنايا فقالت قالت مرو جي داخلين تنا مرو وين نصيتين داخلين. عيب يلا بخونا ها. اما يقولون تشيك افترته قل افترته بس لكن اوكي طب. اما يقولون افتراه قل فأت ف تشكي بك فآتوا بصورة مثله وأدعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. يعني هذا خدي تحدي دو خستية دبيجة قاون قرآن وانت هاو دكن فهارن كو آياتك وكي وين فسورة نا آيات سورتك وكي وين وتمرو چيا بل كذبوا بما لم يحيطوا بعمله. ايه تمام. بل كذبوا بما بل كذبوا سكا بيشتي دبيجة انه قا اكونم دينكم لتكي دينكم. تمام آيات ديوان مش تعرض خصم كي جي ايه تمام. ايه سكا آياتي بريو دبيجة قاون اینو نوکن کو سورت کی وکی سورت قرآنش مراوینن باشین دبيجة بل كذبوا يعني فرادكن هاو ملاتي هم برتا بما لم يحيطوا بعلمه ولم يأتي تأويله كذلك كذب الذين. يعني دبيجة يعني عم بيجي وكي تت واري جامعة مرو بيجي قرآن ندوغر اعترف بيجي مهارة مرو سورت کی وینا باشین که وار مرو دینکه و تا فرادکی لأنه علمي تا علمي قرآن دتنا ولم يأتي تأويلهم. بس وركي ابري من اشوف قاعد صار كيفية تفسير قوي قلنا. اوكي بس اوكي تاخذ شو را دخوينه تو جام خود جي تفسير دكت تشتا اضافه دك ها و امي ها. لو ما اضافه نكري يا اخي ولا اضافه نكري. بس دقیقه بس دقیقه تناگو شرح ابو تناگو تفسير ابو تناگو تفسير مرة برا تسا ابو نه تفسير حبيبي بس نه تفسير بس دقیقه اوكي بيجي بيجي هف جمله الوداره نه تفسيره و آیاته هوا یک. طب خيرك يونس 39 بس فعوي مكا خيرك يونس 39 لانه تواره بخوينه هوا مشكلات لجام جنديو هاي شك. ايه اري هاب آياتو ايه 39 علاقه بس هاب آياتي 39 علاقه بآية 38 فهاي. خوشكم لا يا اخي مدان كرت خدا معك بس تمام ديدنك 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 ها كرمك دي كرمك. قول انا لفداري دبي اوفو تختار داندك يا وبوشك اويات ديتا دبي فإن كنت في شك مما أنزلنا تمام. إليك فأسأل الذين يقرؤون الكتاب قبلك. اوكي بوشك شد ديما يونس سونا هاجي ديما انه دبي اگر جامتا شك هاي دبي فر دار و کتابا فدبه وره جی ادم بخوازه وره وکی ادمن کتاب بری تا خوندی در ازونم ايه چه مسألة ده يونس سونا هذا هاي تابي قرطي دبي بل كذبوا بما لم يحيطوا بعمله جام جنديانو دبي فركرنا ف بداره وي شارع تختار دبي چه دبي اذا جام شك هاي ابو چی ابو دا اوكي ابلاغ ده كان چه ده كان ابو دا اوكي ابو چی اوكي لو انشقوا ابلاغ كان بلا ايفان هيتا قرطن واج مفهم كر او لانه مرة اوك شون دبي ذات النار روبوتر نظام شو بكابسين قال هافا يعني تختار دبي اذا لو اري بري مش تفهم كريا. لا تختار دبي اذا جامتا شك هاي بناء سر ايات يونس سونها. Ino virr û der e, dibê were co were ji kê pirs ke Ê bes ji were ayetê Încîlê ji Yûnis me re de dixwînin. Ê Ê bes bas ayetê ev Yûnis e. ê ser idlal kiriye ayetê Yûnis ê ser idlal kiriye suretê ê sûnehe elaqê xwe bi sû heşt va heye yani elaqê xwe bi Încîlê û Qur'anê tev de va tune ye û hewê yani Ê hesebî Hemdî tefsîrê ez te nika dibêjî nikarim elaqê xwe sara bi wê va tev de tune ye ez ez nika ê nikarim erê erê sara dibêjî Încîl bixwînim tê xwe tu jam xwe de tişta pir tefsîr dike em ê ê ne rabin şerh dikim ber ne min te got kesên ayetê berî wê derxîne ayetê berî wê birê min seke seke lezîne. Ayetê berî wê dibêje pêxember çû ne di Qureyş de bû. Qureyş dibêjin ino tu însanekî Na tu na ew tefsîrê şairî. te ye. Ew La tefsîrê xêr te ye. tam Ew xêr tefsîrê tamam te ye. ez kî Tu tamam jam xwe tamam. de tefsîr Noko dikî. ga Niko tu herî becona bikirî tu herî ji xwedanî becona pirskî ge beco ridin lê tu herî ji xwedanî peda to pirskî. Qur'an jî ji cemaetê Qur'anê ji kitabê Qur'anê fehm kirin cemaetê Qur'anê pirs kir. Ez nikarim herim Qur'anê cemaetê Încîlê pirs kim. Xwe tefsîr dike ev niko ser kitabê dan dike. Bel kezzebu bima lem yuhitu bi amelihi we lem yatuhum ta'wilehu kezalike kezebe ellezine min qablehum fe anzur keyfe kana aqabehu el-zalimina. Eh, fehava jî bi toxtor te re dibe her ji wanê ew ê pirs ke. Wanê wanê ji berî te kitab xwendine. Dibe her ji wan pirs ke. Eger cem te şek heye ev kitaba virre, dibe her wanê berî te xwendin her ji wan pirs ke. Bes hev hedefê mêrik. Ne tiştekî Ez din. deng kim. Deng kim. Seke tu wergî dibêjî û ez jî dibêjim hew ayetê sû ne eleqê gende bi ayetê sû heşt ve ye. Ayetê sû heşt dibêje çi? Ekîd. Na xêr e no no. Berî ku sû heşt seke ayet yek du du sê çar pênc. Bula deng kim. Ayet dibêje yek du du sê çar pênc. Ayet tu nikanî ayetê yekê û didî û sê berî tu herî ayetê çarê bigirî û ayetê çarê idlal kî ser tiştekî din ser kêfî xwe ne wergî ye. Te fehm nekirî qesdî. Tam mêşî. Xwe şerh dikim Seke tu naxwazî fehm getikê hev muşkilê te ye. Ê tamam. Lo xeyo ge ez kê wergî dengim ge ez kê wekî oxlî te ekê dengim ser nefesî te. Ê tamam ge ez kê ge ez ê tamam ge ez kê nefes tefkîrê te bifikirim. Birê min ge ez kê nefes tefkîrê te bifikirim fe ez ê werim wextê ge ser ayetê ê Mesîh ewî dibêje izbehuhum fe ez ê bes şoretê izbehuhum nabêjim. Enarim kemîsel û jêrî gende naxwînim ez dernakim. Na me gotî mîsal Huru daxê hek tar dibe xelkê wî bikuje û paşê dû re meselak dene fe asbah heva mîsalekî hewil dide Ê tamam ê hev jî ayetê sûnehe ayetê sûnehe Pêva mezelqî ayetê sûnehe eleqê xwe bi meselê te vo tenê eleqê xwe bi sû heşt vaye ayetê sû heşt dibêje ya Muhammed ê erê erê Nikane fehm kê jê Lo tikê niko ayetê ser kêfî xwe tefsîr kî Niko ayetê kê ser kêfî xwe tefsîr kî Hewlella ya hewlella Bes da okey birê min tikê ayetê ser kêfî xwe tefsîr kî bes min re bêje tikê ayetê ser kêfî xwe Ez tefsîr ne kî ayetê ser kêfî xwe tefsîr dikim. Tam te ser kêfî kê tefsîr dikî Min tê de vir hene. Ez dibînim dibe inu vir kirine der û mêrik jî dibe eger li cem te şek Lo hebe em mêrik vir mêrik der berde dibe, mêrik berde dibe mêrik ez mêrik kitab- mêrik bervî bervî ew xwe nizane. Tamam Min re bêje te te War kitabê min re danke, war bi kitabê min re danke. Ê no hava ewe şoşbûne te te mir kirê çi ha Doktorek dan dike te nikane qasdî gendî Doktorek- ew muşkilê te ye na muşkilê Ne min. mesele seke Tu nikane te mêşî were ku mir meselê hewî fehm bike. Dê. Ya. Ey dibêje we izbehuhum qudamî. Ew esas dibêjî kî mehebbê ye. Miştara hava hawil da û ekonim tefsîrê jî bitedim ji kitabê tefsîrê bitedim û nû tu gul gul mufesir ne mufesir êkê nefs da Xêra tu norî tab xêra norî ê Qur'anê tu ji mufesirî ê şêxo tu nobîsî tu darê Încîlê ji mufesirî no dibî. Gul min êta tola me weqisa Qur'an bi te şêrîn e her Siûdiye li wir biîşe û her û dere ez her da şerîa Çi çi eleqê vê û vê ve heye? Çima bes da okey. Çima geşte geşte yonê Almanî te de rûnişte Mesîhî ne. Bes da okey geşte Almanî te de te de Mesîhî ne. Ya işi be Almanya tine ayetê Ê ha ha bî me eno gat ki wergî mura denkî gatî ji Încîlê xwe hez kî gat te cem kitabê Încîlê Încîlê te Încîlê te el Filistînê Încîlê te yê esasî Filistînê te noyê Filistînê. Filistînê ço halî çe. İşi me bu. Ê ha ha te dî wextê gat ki denkî doğru denki. Hava hava. İza waqasa Qur'an bi te şêrîne her û dere bixwîne cem gendiya. Ê ge ê te ji hoqo Încîlê bi te şêrîn erdî ji Filistînê hera şelolîne melolîne nivî xwe çi bû? İncil dinya dine ku işi te pê tine İncil. La xêra işî pê işî pê tine ye. Yala bixwînin yala. Hava dibe her gendi De bixwînin û de bixwîne bikujin. emma a'daî ellezîne tuhibbuhum fela teqtuluhum ve in ve iddahum fi ahadnika ve dellilhum. لا تحبوهم. No no قالنا واما اعدائي اولئك الذين لا يحبونني احضنهم. وأقدم لهم الطعام الذي يحبونه وأدللهم لأنني أحب أعدائي فأحبوهم. بنا راوه شوره خدا پی مالیزه گله تگه تویله شوره آه إما يجي قرآن شوري خدای قاعد جام خودك يبغى تفسير ناكي. ور ور نكو گله ما أزوتم. ملت رو مشارح کرد بس داخو که اوه مش ملت رو شرح تا شرح كده أثبت إنجيل يجي تي قرآن يجي تي قرآن يجي سر تفسير. يعني حطو فر باسه و آیتا خلاص مسیح دبه ابن ایمان نکه گنده هینن پیشه منو بکوشم دیوارا مسئله دنه فالفداره هوا مسئله ده این ملت انه ای مسیح قابل نکه اکب خو حقی گناه خو بده اکب خو هره تکه و جهنم اکب بگنده هنا ببه ادت یه نکو ور وداره تدبه انه تا قرآن بکیفی خو تا او دکه ور فر نکو تا نویتا چی ابو جموله تزوجی لنو. إيه زوجي ما أريد. تزوجیه تو جنه خو آه. و بس داخو کافه بگرم. ورفر لكن اكو بيلا سكر شوي دغري دينكو وكي ماريو دينكو وكي ماريو دينكو اما حتى لكم تشوري شوش تاع راكر يا. ستان دم. ما تشوري شوش تاع راكر ترى بكتوبي تا دينك بكتوبي من دينك كتوبي من دينك. ما ترسى ما ترسى. انا ترسم بس انا سر شوري زماني تا زماني خو دغري دينك معناه اثر دغري دينك. قاعد اجي طار دينك صموئيل واقتلوا والمرأة والطفل والحمار حمار شكرنا. ستوب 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 تدي انا كنت خو بلکر اونو تا کتاب خو نخوانده تو چی جام نسی سر بگو تا آیاتینونه. نه بخوندیا شما ای وای برگان ای وای برگان بابا ای وای برگان او نجس او ريد خود ليش کرنا. بس كان نوسيت سر بگو تا شيرين هر جام گنده عفرین هر جنت کرمانجش خو اختصاب که ابا یک اد دیگه نکات تا گوت از او جیمه. قرآن یوتن نگد اختصاب قرآن نگد اختصاب. نزدن که مدا کرد حسکت به داغت تزوجیه. إذا تاو جنه خافو إذا مشكلة ما بينا وادا چه و هفته بردا و این هفته فتلین و هفته بردا و این هفته فتلین و جاره سیسیا و هفته بردا و خوش جنبان و این هفته بفتلن. تزانه قرآن سر و تشتید بچه. قرآن نبيجة تشتك. طيب جمرة سورة البقرة. كم القرآن ذا كم القرآن ذا القرآن ذا لا لا جمرة سورة البقرة دسوت شين لها فاكو بخوينو إيه دسوت شين لها. نو فاكا اشترى شرحكم. فاكا اشترى شرحكم. هذا قاعد روبي. نو نو ورا مرنا هو قرآن اشترى درس بيجو عادو تولي اشترى شرحكم. تمام اوكي نكو تيرن كونه بشرح كيف لانه اشترى شرحكم. نابستي. نو انا بيستي ديكو بيجا. ابو لك الا نكو. ديكو بيجا ديكو بيجا. دخو از قرآن او دو خوازم این نظامی آیات دیگه پیش هفتن. طيب وارم في بخوینن اوكي يبدو ورا چند لهاش مع بخوینه. كو داخل ديكو داخل كو سورة معظم بك معناها داخل معناها بخونيش دار تنزل بخون لانه ام ساكن على اذا تفي صار جنخ وقابل لكلينو قاعد شوري جنيه دي مين اسد دبي خو. لا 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 اقوى قرآن هذا عندك. ساكا قالتك ورقي مرة دينكي اي طارو بيجم متى قلت احبوا اعداءكم كيا هوت جنيه تاختي سوكر قالت بيرو ديناكي انجيلي تا معناتها نعرف. ها تدي فاصبحت دغري دينكي وشو دي بخوزونبا وباحترام دينكا. الو يلا باحترام دينكا. عم باحترام بقى باحترام دينكا بقى باحترام دينكا. عندك بس كتابة عوا باحترام. ايوه فا تمام بس وقت بيجي بري على دخول اشتروا بخونا يا حبيبي اقرا ساكا نتاقو باحترام دينكا تاقو باحترام دينكا. نكو قلنا انت كاش شورو دارو بك معناتها بي نو نو بخونم فلا بس وقتي باحترام دينكا از نجم تاقا ترمجم يلا بخونا. اوكي بيرن بخوي مرا بيجا بورن برا بخونا. اوكي بيرن بخوينا. ايوه تعمو پیغمبری خودی تا گفته و احبوا اعداءكم قياك هوشي واغتصاب كرت ديناكي لانه پیغمبری و حللو عندك قياك اغتصاب قياك ديناكن. تمام ده بخوين بخوين بخوين. ايوه فلما فصل طالوت بالجنود قال ان الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني. تمام وده وده ومن لم لا يرمي وش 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 وده وده مني ومن لم يعطمه. إيه ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشرب منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه. إيه برضه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملقات الله كما من فئة قليلة غلبت. Fi'etun kesîre biiznillahî wallahu ma'as-sabîrîn. Ê çi di vê derê de ye? Tiştek tune ye. Bi Xwedê ge tu darî ayetê vay dikî tu nizanî çi di ayetê de heye. لا لا بس ناخذ هيدي ما انت لابد آيات بري وين المنومينو. Ê tamam ez te re wê şerh kim ew ayete pir qûle ye ge şerh kim. اوكي بس ناخذ. Lo te te cam xwe melefek çê kiriye ino ekê voyê xelkê ew bikim. Lo bi Xwedê tu berî vî Qur'anê nizanî. Esas tu berî misilman wî herêm ge tu berî misilman ye ge tu zanî qûnê xwe bişûyî. بس رندا الحمد لله أنا مسيحي ما ونرم إنجيل نوخم بأحب أعدائي وإذا هوتن وقت صوب كرن فلا تقوموا على الشر لا تقوموا على الشر يعني جايك هوت جنيتا اختصاب كر جايك تق مقاومة شر ناكي خير لأنه شر هو نومش پیغمبر خودی دا تای گوتی نومش شر جند شر إيه تتيتا مقاومة كي وياك جهو تاخذين اختصاب كر قاعد تدينك تبيجي اي والله بورن بور اختصاب كر جي ورا لأنه بخودي ما گوتيا نومش شر مقاومة لا آخ آخ. لا و خودی خو ودود در خستیه. و خروب در خستیه. و خودی خو و لعن كره لعن ومن يصعد الى كوني. كوني كوني لعنة. اي باي ان الذين استخدموا كوني لا. اي باي باي اسي باي ان المسيح حررنا بالفداء من لعنة الشريعة. إذا صار لعنة عوضا عنا يعني المسيح بيا لعنة والمسيح خورا كريا لعنة. لا لا هب لا هب ديناتي ويا. هب هب خدي ويا وخدي كريا لعنة. وخدي كريا إي ورا صار هاوي صار وي خدي كريا لعنة. لا عيب عيب. اسكي لا ويا تشتغل. لا تا نظني تا نظني تا نظني تا هندوبيا تا نوم آيات دو هندوبيا. ها تين قرآن بخوني تين ده حرف تين عربي تين معنى تين معنى يجحدون شيء يجحدون. تحدد داري قرآن دخوني تفسير كي سر كيف خو. تاگو چی؟ تاگو چه؟ يجحدون معنى خو چی يجحدون؟ تشکر کجان آیت هینو؟ لا لا بس مرة بيش يجحدون تاخو كري عزت قرآن تفسير ديكي ودار ديكي تا قرآن اشتم كي تفسير كريا. على بس لكن ها تشتك ديود بيدي من. مسألة رشم رشم. تداري خداني خود بي رشمه. اوكي بس اوكي لا. داری خدا نی خورشم دیگه جماعت. تا دغره در بس که چیکه حس کد باز آیات در خیرم. إيه تمام حاطط آية داخلين يا جماعة الرو مسألة رشم داخلين يا جماعة. مسألتي رشم هيا. رشم. رشم تي سو شش جيو جوني انسان دو. يعني قا وين؟ د مسیح دو گا خو که خو دکی خوش. خدا نی خو گا که با رشم بکه معنی مبارک با. خير خير توقيف لك بر علماء مسيح. خير خير تفسير بر مسيحية خو. خير خير تفسير صار مسيحية خو. ادينيت تي بر علماء تعليم. رشم بر رشم تعليم رشم. بس دا اوكي دو كذا إيه تمام. بس کو در خینم. بس دا اوكي مکه چو کربا بس دا اوكي اونجا که از به حسابی در خینم. بس لانو رقم آیاتش بیر کریه. فبس دا اوكي بمره بنازن کوش وارو در خینم. ورونو ما پیدا کر نکو ازش در خینم. وین لفه داره بن نکو بس دا اوكي از جرا در خینم و جون وتا در خم گیس. مشکلات نه. بس مرقمه آیاتش وش کریه. بس من ها در خینن. دا اوكي بس. ای هوای بقره. 203 واره. واره مدار خست. دی كونيا واره بقرة 203 203 يا أخي. كو قابل که او تقابل کر خوش. واره. واره واره واره. دی يلا مكد 203 بخوينن ايه 203 ديكو كامري دوغر بك اشتروا بهم وبر تبع المينم شو آيات يا خوندن؟ تكا پوشمان به انه تجبر اسلامي خير پوشمان بلو ديني اخو وكي ما وكي وا مسيحية اجنتي خو افادنوكم ديانتي من افادنوكم بس تا وين بر ديانتي خو فادد كان وقتها صار بر علماء رشم دعلمينا تداري مكتم دكي. لا تنوغز كاس ديانتي تا عيبي وافع عم بك. لا تنوغز كاس عيبي وافع عم بك. لو لو خديتا زينة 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 حللون دي. دا ما كل أنا بكي اويات دارخينن بي ما راف بتان كرني بوش. كده كتم دقي هات خير كتم دقي. ديانتي تا كبر طبعا ديانتي تا ديانتي ده عهد القديم دو. تخيل كاتم دقيت لو لو دقيت لو بس انت فاهم دك فهمي تادكم ديانات انت فهمي تادكم ديانات ده عهد القديم دو دبيجا. ما ترسى ما ترسى تشتري بس دقيقة. ديوارة ديوارة اشتروا بيجم ديوارة اشتروا بيجم دي دي. معك يلا. اجبار كتابي خو في معك هجومي ما معك كتابي خو تاني ساكا يلا ها. يلا. ويا الله. دي داخل دي داخل دي داخل. اوكي ده بخوي. اواش دليل جبت ادم بقرة. بس احنا اسكي عالم قرآن خويم لانه يا اخو اشتا هاي هو فاهم نوكم. يمون نوكم. محرفة. ابو محرفة بشيء. لا ايوه لا ونجي محرف شو ايات الجواج قوا ايات بداري او مشترو بيش تاكل وحرفون ديج مرو. لا لا ابو هذا سورة البقرة دي سودو سير. تكيش عم خو بخوين بخوين مشكلة متنه. يلا. كوني دبيتش فإن طلقها لا مرة آيات جي دارخينا آيات بدي وجه وبيشتي وجه دارخينا. طيب دسودو بستو نهات دخوزة اوكي. ايوه. بس والله خالك كنا مسيح لعنة وأمره بمسيح شوبنا. بس والله خدي خوا كده لعنة لو. يلا ده. ده. سكا أبو أول شيء صار طلاق ده عندك تمام؟ اوكي دانك. التزاوج الطلاق مرتان. بس دقيقة قلنا تزاوجيا وامساكن هل تفي سار جنق وقابل لكيلينو ده. الطلاق مرتان. سكا بما أنا تكسر مدن كي أي أخو في صار خدون انت قبول لكم. ايه تمام تمام ايه تمام. الطلاق مرتان فامساك بالمعروف او تسريح باحسان. يعني دبيت شو بداري بارجو بساكن. يا رب اخوي دبيجا يعني هيك ترى شو برتا دبي الطلاق مرتان. نو قاعد تفهم دقي شرح المكان. تفهم لك لو ترزو دي شو بعربي فهم بترزو عربي بخون شو شرحكي. سكني ملات ناكار. يا اره بس تخو كده فهمون وبتشي نا فهموني. والله طبعا ما عاد بدان كرنه بخوين. ايه اجي فهمي تاك بيجي نو شرحي نو شو شرحي نو هناك شرحكم. اجي غاكم نعي تا شرحكم نو باش تشرحناكم اجي شرحكم. طيب مشكلات انا دي سو مجهول بيد. ايوه واخدت مود بيجي واخدت مود بيجي حمود شرحك فاجي شرحكم الشوريه كي حرف سلام ده حطوا شوريه توليه. تمام. مرة ما بيجي بيش ولد غوزم وشريد لا اشترى ايه انفالوجي شرحكم تاخور فرع انفالو تاع كريا بس مرة ايه مسيح يذبح قدامه مرة شرحك ومسيح خو كريا وكريا هو لعن مرة ايه تمام. الطلاق مرتان فامساك بالمعروف او تسريح بالاحسان. دبيجي كوتاجر تجر تاغو طلاق تكوني جنده يو بردون بدي وحركه صار كوريخو حركة صحيحة حجوسك. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما أتيتوهن إيه برضه ورا؟ أيتموهن مما أتيتموهن يا عربي يا فاشل يا جاهل. مين ده برضه شورا معك أتيتموهن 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 جاهل. أتيتموهن شيئا إلا أن يخاف ألا يقيم حدود الله. فإن خفتم ألا يقيموا حدود الله فلا جناح عليهم فيما أجدا فيما أفتدت به فتلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يعتد حدود الله فأولئك هم الظالمون. اوكي عم دست بخيرا عجلة ترى ده. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى أن تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا. إيه هرا إن ظن أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينهما لقوم يعلمون. تمام قولوا يا ابو تشتاقي شنو غزا؟ ابا اذا مسلمان وي بس دخل يا اري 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 لو تفهم لو اجشتا لو تمام دي دينك دي دينك دينك بس تاخذ ما ترى شرحكم يعني اشرحكم لي نو نو جام خدو شرح معك قاعد كي جام خدو شرح كي بخد انا اشتارو كتابتي انجيل اولي دو حدثو كتابه ما بالا كتابه ما بالا طار كي قران لا اوكي جا دوخم تشيتر لا قد كي كتم قد كتم قد كي تفرض بمارد بيتش لا اوكي سيراتي خو بكم. معناها مش عبد فهم كن تكبيس كن مشاركة كن لايف الشيخ ورا ملا ورن. آبا تبچه دبه اگر تا جاره سسیه تا جنه خو بردا ای چه دبه؟ تا جاره سسیه جنه خو بردا و خواستوین لهفته بفکرن چی؟ تنکح زوجا غیره. دبه گرک شیخ هره چه بکه؟ شیخ هره چه بکه؟ اجمر راولدن هره یکی هونه و بعد جنه گنده رو که جنه گنده را خاو که و پاش روی دن ایوار جنه خو ببه و ال هف بفترن. هوا کی چاقه؟ داغه کی چاق؟ داغه ایزا سه جاره هفته بردان. سه جاره هفته بردان. و جاره سیه که هفته بفترن و گرک یکی دم به جنه گنده را خاو که حتی جنبال هفته بفترن. بس. آنه کیه؟ آنه. او هم دیسا جاگ دن مزم بکن. معنی خوش ببه. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. چه؟ فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. تدي؟ يعني تجارة سيسي جنه خو بردا گرک یکی دن وارب جنه تارو شابك خوكه و باشه لتابفتره بس. فإن طلقها فلا جناح عليهما إن يترجع إن ظن وإلى آخره. المهم هو فإن طلقها فلا تحل له من بعده. تنة حتى تنكح زوجا غيره. أيوة أري. فأم که چه نکو هین الوامینم داقو که داقو که تشتكي دل وامینم اكي فيدو جي الوامینم مثلا نه هونوه. نگو فيدو جي الوامینن داقو که شو داره يجي سعي ما نخلو چونی چو درخست؟ ما اونو درخست. اوکی. داقو که. بس داقو که مرابن. اكي نکو باب الحرج جوارو درخینم. بس داقو که مرابن. ام که رند مسئله فهم کن. ام نکو دیسو جوارو میرک درخینن. بس داقو که. خیر گستانابي دغري بس داقو که ساكم اوكي مشكلاتنا. وارم فر باب الحركة نكو باب اليو. تكي واره هجومي كتابه مكه تكي واره خوبت الشام وسيشام كي كوك ستندم مبطارقو ستندم يا جميل. وأظنم اوكي. ام بس صورتي بسكرينن حلو. اوكي عم تيك من صفحة. اوكي. مكربي حفظي هو. ام حسي روكن حسي حسي. كوني ويد قوم تصوير فاكر يلا بصورين في فيلم خوش. بريجيو ام تأكيد كان جوارو قتشتي. هو دبيتشه فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. إذا برضه كراك بياكي در خاوكه بوش الجند بفتله. فممكن كوارن واقع جي ساكن. بوشه. ممكن كو ألوكن. الشرع والدين. وإذا بدك مرتك عبد الله. والله هيك الشرع والدين. وإذا بدك مرتك ترجع لك لازم تنكح من رجل آخر. شو؟ شيخي شو هاي تنكح ما تنكح؟ الله يخليني إياك شو هالكلام؟ والله هيك الشرع والدين. شو قلت؟ شيخي يطول لي عمرك، يعني ما رح حل فتوى هيك هيك؟ ما في، لازم حرمتك تتزوج من رجل ثاني ويدخل عليها. يلا بيدخل على جهنم الحمراء. يعني شيطان يا شيخي. على كل حال هلا بنروح على البيت ونسال حرمتك. طيب شيخي قبل ما نروح على البيت هلا وكيا ونسال حرمتك ممكن اعرف مين هذا الرجال اللي بده يدخل؟ دخوازه زانه به و یکی بجنه رو خاوکه کیه؟ لانه گرک شاوه که بجنه گنده رو خاوکه و پاش رویدن کنجم با لفده بفتله. رجال آدمي وابن حلال وما حكى شيء وراح يخدمك بهالشغله. راح يخدمني بهالشغله؟ شيخي هيك ما بتسميها خدمه. يا سيدي احمد ربك هذه الرجال به. طيب شيخي ممكن اعرف مين هذا اللي بده يخدمني؟ الزبال ابو ربحي. یکی زبالچی. شباب. شبك صفنت رجال وبيعجبك. شتاو والله هيك الشرع والدين. ها. وإذا بدك مرتك ترجع لك لازم تنكح من رجل آخر. اها اها شيخي شو هيك تنكح؟ الله يخليني اياك شو هالكلام؟ والله هيك الشرع والدين. شو قلت؟ شيخي يطول لي عمرك، يعني ما لحل فتوى هيك هيك؟ ما في، لازم حرمتك تتزوج من رجل ثاني ويدخل عليها. ان شاء الله بيدخل على جهنم الحمراء، لقينا شغله ثانيه شيخي. على كل حال هلا نروح على البيت ونسال حرمتك. طيب شيخي، قبل ما نروح على البيت ونسال حرمتي، ممكن اعرف مين هذا الرجال اللي بده يدخل؟ لقيت لك رجال ادمي وابن حلال وما حكى شيء، وراح يخدمك بهالشغله. راح يخدمني بهالشغله؟ شيخي هيك ما بتسميها خدمه. لا يا سيدي اعمل ربك هالرجال اللي طيب. اكيب جنيرو خاوكي فالجام شيخ ونافو خدمة كي خزماتك. شيخي ممكن اعرف مين هذا اللي بده يخدمني؟ ايوه الزبال ابو ربحي. ياكي زبولجي كيف جنيرو خاوكي. شباك لك شباك صفنت رجال وبيعجبك. والله هيك الشرع والدين. وادي دا اوكي دا وادي لو وادي لافو مع القافلة. وفيها فيها في باله فيها باله افو زائد دا بسبنجر وادي لو نادي ودید لو ندید ام فر ام جام خود دان کنا مجوار اویا چی هینا و مجوار تفسیر چی کر و مجوار باب الحرة چی هینا لواماند لکن فما فاکی ما گوتی اگر تا تا او جنه خوابه و سه جوره هفته هشت جوره سی و اینکل هفته بفتلن فگرک جنه تا هر بیکی در شافک خو خاو که هاوجی شیخه که اینه ای وای یکی جرا یکی زبالجی هینون جرا یکی تینه انو بهاف خاو کن شافک خو اشتارا تصليح که دارت شتو بشتینه و پاش روه دن تواره ببه هانا وینه لفته بفتلن لجام ما هنايا يوا دكه بتجام خود تفسير دكه همش وارا واقع هو مهينو هو افلامت وا لك هو مسلسلت وا مسلسلت وا مسلسلت وا دو بيشنو انا لك الو فيسوع المسيح خدايا فقط هف كتابا اكي وا خلاص که هف كتاباش پلکه سفتح دو حتی پلکه ددیه قیمتش جنه صد صد دده فقط جام مسيح تاني او كتاب انجيل ايد خوازه بخوينه رقم دده يازه که وجور متابعه ليخن ياز متابعه نکر مجور متابعه ليخن و خاص ملا جمع وکری به امکان کتاب انجیل بلاش بواگینن وين لكدار رونشتنا فيسوع المسيح جي خدايا يسوع المسيح جي خدايا فقط بيسوع المسيح وين كي خدايا ببینن لانه يسوع المسيح شوري خدايا وخدايا شوري خوش هفت النوبل وانو كيه ف وين كون بريك قدم بخ... يعني اديان وخلص ناقن دين جام خدا تنانه جام خدا فقط شوري جنده لانه بالشوري خدا قطش لسر عرضه چبي وبدون شوري خدا تشتك تنابل سر عرضه فامي ورن ساكن سورة النساء سادو حفتو ياك دبه كلمته ألقاها إلى مريم كلمته ألقاها إلى مريم خدا شوري خو كر مريم العذراء ومريم العذراء جزوتانه بحول بي وكي هنا شورای خدا مسیح فمسیح اینا فهرو اگر تو که وره شورای خدا بخوینه تدخوازه شورای خدا زانه به فته چه بکه؟ فته وره چه بخوینه؟ شورای خدا فته وره سر مسیح بخوینه فته وره انجیل بخوینه وره انجیل بخوینه تا خدا ناس که خدا بتار نابه خدا هدفی خدا نه انو وره نومی شرفه تا بفرینش تارو هدفی خدا نه انو ایزا تا جنه خو باردو جارس سیه و خاص و این لفظه بفتلن و وره و اشنا به جنه تا بکه هدفی خدا نه آنو که او فکر شیطانیه شیطان اله الشر هاو بتشتی دخوازه هاو ده به هر ملا یک به جنه تا رو خاو که و پاشه و این لفظه بفتلن او نجم خدا ده خدا بتشتی نخوازه فکتابه گل منن اغلی غرم وکن فکتابه اکه شرف و نامیسه ما بفرینه و کتابا گرک وره گرتن. Û dînin derekê û bigirin, bişewitînin, çeke, çi dike bike, tu hur e. Kitabeyekê şeref û namîsê te ji te re bişewitîne, xwe re bike, wê kitabê bigir û çeke. Ama kitabeyê yekê bêlê tu bifitilê, were luxetê xwe bixwînî, nika ez xwe kurmancê Sûriyê me yê Efrînê me, Fahir û ez ke çi bikim? Ev fitilî min hatin Mesîh, şeref namîsê min fitilî min, Ereba bi şûrê Dînê Erebo bi zûrê şûr em kirin Îslam li gorî Sûretê Tewbe 29 dibe î nabê Misliman serî gêndin xwe dike ya jî mila para cizye bide. Fe em bi zûrê şûr kirin Misliman û doxa em hûr em fitirîn Mesîh fe me dît heqî me heye em bi kurmancî li me kin. Em ê xwe bi kurmancî li me dikin ne bi erebî î xwedayî me ne ker e kurmancî nizanibe xwedayî me luxeta giştika zane Fe ekîd em bi luxeta gişteka ew dikim vê re. Yanî em bi a xwe kurmanc im ez ê xwe bi kurmancî li me dikim. Tu kane bi kurmancî li me kê? Na ez nikanim. Kitabê te xwedayî te kurmancî fehm dike? Na fehm nake. Xêr e lano dibê leqed enzelna el-Qur'ane erebîyen leallekum te'qelûn. Ê fe xwedayî te erebî niza kurmancî nizanê bi erebî şorê gêne daketî lano gênde bi xwe ereb e. Fe gerek tu vê tiştî îstîwab ke. Fe Xwedayî Ereb ne gerekê te, Xwedayî hezkirin gerekê te. Xwedayî wî wî bi te re dibe bi kurmancî li me ke. Xwedayî wî bi te re dibe here. Îze te û jinê xwe ve wevdi ber dayê, carê sisiyê û wînke li hev biftilin û dibe mila û jinê te here bi yekî din re xew ke û paşê rûyê li te biftile ew Xwedayê ne gerekê te. Ez zanim eno em kirmanc li ja me şeref û namîs pir buha ye. Ez xwe vê tiştî zanim. Fe ekîd ez miteekid me nika miletî di vê layvê de vê ayeta qet cara nedîne. La wî nika xwî xwe kirî misliman û der û dixwîne di ser re derê. Di ser re derê nasekinê ser ayetê pê nav kirê bi ayetê. Babilhara tu sêr dike tu tu pê nav kire dibe çi? Hov û Babilhara me ji we re derxist tenfîz dikin di nav xwe de. Fe ez xwe li me dikim ji miletî kirmanc re, miletî kirmanc were xwedayî heqê nas dike. Xwedayî heqê kirmancî fehm dike. Xwedayî heqê dixwaze tu xilas bibe. Xwedayî heqê naxwaze tu here cehennemê keve. Xwedê ji me hezkirin e. Xwedê di vir de çi ye? Hezkirin e. Xwedê ne vê necesa ye. Ev necesê ye vê re dibên. Fe ev tişta jî di di kitabê Quranê de Sûret El Beqere 203. Sûret El Beqere çiqas e? 203. Her bi xwe veke bixwîne dike tê de bimîne. Dibe fe in tallaqaha fela tehillu lehu min ba'de min ba'du hetta tunkiha zewcen geyrehu. Tu çû qabîl dikê vê ser jinê xwe, ha? Jinê te weqas û qîmetê jinê te li cem te tune ye, ha? Tu qeb xwe nav kirê. Tu qeb xwe nav kirê, ha? Be te nika tu ayetê dixwîne û ser wîndar in. Ne eyb e. Mesîh dibe çi ser telaq? Dibe îze gulên ah gulên Mesîh dibe çi ser telaq? Dibe îze jinê te li te xiyanetê neke, nerib yekî din re xew neke, nameşê te gên diberdê. Nameşê te wê jinê berdê. Mesîh wana we dibe. Dibe eger jinê te li te xiyanetê nekir nameş te gên diberdê. Ya jî bimrê. Ya jî çi bimrê. Îza jinê te mir wê doxê ji te re tê der çîk tu çi bike tu here cak din bizewicê. Hev qêmetê jinê li ja me û mila bibînim cimaetê divanê dibene em îslam in û der û bîstim vê tişta bibînim wîn li muzahara ban dikin jin jiyana azadî mila bibînim wîn hurriyê ji jinkê re dixwazin ji hurriyê ji jinkê re tu tu didî kitabê xwe Quranê tu den dikî eger tu hurriyê ji jinkê re bixwazî nameşê. Li cem te jinik naqîsa tu eqil we dîn e, hedîs we dibe. Îza jinik ya ker ya kûçik pîşe mêrik re çû mêrik li mê dike fe mêkirinê mêrik dişkê fe jinik ker e cem te oxilî xwe jî kêm e kûçik e jî fe qîmetê jina di vê kitabê de tune fe xilas îmanê we bi Xwedê heye ekîd wîn vê tiştî ser xwe û ser jinê xwe û xweşikê xwe wîn qebîl nakin fe el-hel Yesû el-Mesîh e û tu were heyatê xwe pê de Yesû el-Mesîh Hew heyatê te ecar dike. Mesîh dibe dilî xwe bi min de, ez ke dilî te ecar bikim, ez ke heyatek ecar bi te dim. Dibe îdî min bimeşe, cehnimê nabîne. Dibe ene huwe nûr li alem, yanê ez Xwedê me. Di Quranê de Allah huwe nûr semawat wel ard e. Fe dibe ez Xwedê me. Dibe men yetbe'enî fela yemşî fî zulme, yanê îdî Mesîh bimeşe, cehnimê de nameşe. Hev Mesîh, Mesîh dixwaze heyatek ecer bi te de, Xwedê ji xwe da xist, hat ser erdê, xwînê xwe ji ber te ve da û rijom ve Mesîh rakir ezmana, bes manê te cehnimê nebînê. Feyî dixwaze Încîle bixwîne reqem dide yazikê li viderê ya jî li ser xwest ji min re yazmîş ke em ê kitabê Încîlê beloş bi te gînin tu li ku derê rûniştî. Ok? Em ê niko dîsa gesta darxînin. Erê fe muşareka kin û tekbîs kin û ya ji mutabaa nakir mecbûr mutabaa lêxê. Em te re harin. Okey. Tayeb havo kî ye? Madrîdî. A xwe Barcelonî me were. Bi xêr hatî. Deng heye? Deng heye. Alo, Alo, merhaba. Çayiş? Andam şîta çiwa? Hamdullah ji Xwedê re. Okey, bîrin pirsê te çi ye? Badiznek maaşê te çiqas e bes berêgê? Berêgî tune ja me maaş ja me tune ez nawa kî te ebdim ji peroro. Ez ne pero îbode dikim, ja me pere tiştê tewir toliyê. Ez hûro hatime heqîqetekê ez dan dikim. Hûro ez hatime li ji te re hewl didim cem te çi tê de êzmîşkiriye. Fete ruxum zalik ruxum zalik ruxum zalik têkê were hicûmî mike fe asbah şeref nomîs nizam wed'î xwe çi wil cem te. Siwalê min a viştaro yanî çi we mesela. Fe yekê ji ber vê tiştî ve dîfa ke fe îş qert yanî. Erê. Em kê Barcelonî daxin ha xwe Barcelonî me kî da vir rind e. Okey. Xêr hatî. Okey tune. Tayib. Ciwan Raco. Da okey te. Uff, ma makin dan kir low. Dakî ma çî çi hesaba derxist. Daxokê kotine. Daxoka mekî disakin kare vî derxin. Barcelona internetê te zayıf e. Internetê vî jî zayıf e. Tekbîs kin muşareka kin liveê tekbîs kin ser evde. Na na saeta te xweş fehm negerekê me me li Babilhara jî sêr kir me me li vîdyo jî sêr kir fe artox li te dimîne te dixwaze temsîh cûx ke hawa korê te ye te dixwaze Oyatê bi menzûrkî pok lê binirê dûxri lê binirê ew dîsa îşê te ye. Me gî fehm kirî. Saet xweş. Me kitab da te te bixwînê. Pelkê sifte de heta toylê ne te re cem nasî serbega wanê Efrîn xwe ra kirine te re cem wana û te ew bike. Te ino were Încîlê te re fehm ke. Ehlil kitab ya vel pîşê te ye. Bes te kitab nexwendî. Okey. Bi berî giya min mesela birin û te kitab xwendiye bes derkete tiştek nexwendî. Ev jî mişkile ye. Ev ekber mişkile ye. Yesû'ul Mesîh Xwedê ye. O Îvan kî ye? Şo xaf a natirsî min min ji te re xwe ewil da û Xwedê çavê te ji te re veke. Xêr hatî? Ela ser çava. Ela çawa yî baş î? Baş e sax bin. Ha sualekî. Buyurun. Ew ê tarî dike xwedayî kî ye? Çî? Min fehm nekir pirsê te. Çawa bêjime te? Niha Îsa xwedayî kî ye? Îsa xwedayê kê ye? Çû Îsa xwedayê kê ye? Nebî. Oho. Te ji min fêm nekir. Rabbî kî ye? Mesîh got ku Xwedê di min de vê karî bara dike. Bes. Mesîh ji ezman Erê re kima cesed kî ew hat çêkir? û Xwedê Kî derbasê ew wî ku me çêkir? re kar kir. Bes. Erê erê kî ew nezlande xwar? Sualeke kî ew nezlande xwar? Xwedê, Xwedê Ne ew Xwedê ew ceseda nezland. Xwedê berekat da Yani Meryemê ji bo Xwedê ew zarokê wê nezland bibe kir û xwar. Yani paşê pê Xwedê te Xwedê ye. da ez diştexelim. Xwedê berekat da Meryemê ji bo zarok bi zikê wê keve û piştî wê Xwedê derbas Mesîh bû û bi me re kar kir. Na na ne rast e tişta Na xelet. rast e tu tu çi bawer dike tu tu bi Qura tu bi Încîlê bawer dike nû heye Încîl rast e der. Wallah ez rastî Tu bi Încîlê bawer ne nake em aqlim nixwam ji biştexelin. Tu diyanetê bi heye. Quranê bawer Bes nake disa em nixwanin. Kurmaca ji min re filahtiye neştexile. Wê elema Çi? pişt xwe rake û te dixwe gaw. Wê elema pişt xwe rake min yad da. Ke dakev dakev zibalê Gaw. dakev Tîrê. dakev dakev. Feqet di camiyê de vê tişta ber we elimandine. Bes. Feqet cins di mêjî we de çandine. Feqet dînî îslametê nîkah ber we elimandî. Bes. Nikanin nîqaş kin bi kitaba. Nexwendine, nezanin, tiştekî nizanin. Feqet nîkah li ber we elimandine. Ez lawikim paşê tu min re wê şorê dikî. Ez ne wekî te mislî me. Tu mislî ye te. Tu mislî yanî mêrik bi mêrik re we dike. Feqet xwe ne mislî me. Di camiyê de dibin mislîyîn gîkan cehennemê ne tayb newîn bi xwe mislî ne. Miletî te li derve gî bi hev re şeba bi şeba ba re şora dikin. Wek newîn mislî ne û lak wê şorina nameşe ya xwe te dî tovildanê ê min Xwedê di me de ye Mesîh di me de ye ha. Ava şor girtin yanî guna meşe tê xwe ne wekî wan e. Fa Yesû el Mesîh Xwedê ye. Yesû el Mesîh Allah. Yesû el Mesîh Allah. Yesû el Mesîh Xwedê ye. Wlek ela newîn. Ta xwe kem yekî din derxin. Kam vî derxin Kurdistan. Were. Tekbîs kin muşareka kin leyvê tekbîs. Xêr hatî. Saxbê bes deqeyek ez çek şahid dekim kitêbekê. Em hazir kebasê hazir bikin. Okey bîrin pirsê te çi ye? Tu ez wî xuya dikî? Sûret girtiye. Van vekirim vekir. Hîn girtiye. E tamam girtiye nizam çawa vekim. İncîl Ve bû min pirsê sûret te çi ye? Navê min Kawa ye dilê min e ji bajarê Qamişlo me. Tamam. Çava te xêr hatî. Bîrin pirsê te çi ye? Got na ez dixwazim gotinekê ji kurmancê me re bêjim. Gotina got camêr dibêje ino yek jina xwe du cara bir de ya siyê xebera wî ye. Divê bizewce yekî dî bikutiye. Ev rastiyê ji rastiyê carê neqehere. Eyvah. Ya di heske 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 heske. Ya di duê berê min me hemû me Quran xwendiye û em hemû misilman in. Tamam. Na na hemû Ya ko yekê em naxwendiye. Hemû ko naxwendiye. Wê bi kesî ve mezaliqîn. Kesî naxwendî. Bes Cem el deqeyekê. Efrînê cam û boş bûn. Bes kol û pîrek diçûn Bêna êş xwe furek, pirsan. Guam kê bêna bimirin. xwe furek mecal wê ji te Bêna xwe jê furek. roj min jî hebê. Bes daxokê Ya bes di dua daxokê. Bes here daxokê cem ekê şêxekî siret jin têkimê. Bes qehet daxokê. bes deqeyekê nehewce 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 tamam e nehewce bihêle. Ya di dua birê min wexta ku hûn dibê em misilman in herin cem şêxekî jin qehb yan malakî bê ka em kurd çawa bûn misilman. Kurd bûn misilman wexta Omer hat kuta jinê kurda de zilamê kurda bi Birê kuştin. delal cak din îade ke ştegalê xwe belkî dengê te nebîstin. Carek dê Na îade. na hez dikin hez dikin dibihîzin bes ew xwe ker dikin kurdê me Na na temamî mesûrat ker in dikirê gelek. weştê. Mesûrat dikirê belkî dengê te çû. Wexta wexta ku herin cem şêxekî xwe malakî xwe bê kurd çawa bûn misilman. Bila rastî ji te re bêje. Ez ê niha ji te re bêjim û tu jî dikarî ji xwe re pisyar kê birê min hûn hemû em kurd in. Tamam. Kurd bûn misilman Omer hat zilamê kurda kuştin û kuta jinê kurda da. Ev rastî yanî kes nikarî henekê xwe bi te bikê. Di wê Quranê de jî gotineke te hebû te got bes şaş e ne bê li erebî ye. Quran bi ser wa kesa de peya bû yê ku gelkî kafir bûn û kuştin dikirin û meşakil gelek cem wa hebûn. Te nas kir çawa? Birayim em kurd ne ne filih in, ne zerdeş e, ne misilman in û ne qet. Em zerdeştî ne. Baweriya me bi Xwedakî tenê tê û baweriya me bi Îsa û Muhammed û Mûsa û Yeqûb û Îshaq hemû tê. Tamam. Gelek kurdê me hene xwe bi îslamê ve gelkî girêdin. Tamam. Wa di Efrînê de kutan ciya kurda da. Wextê hatin ketin Kobanê de kutan ciya kurda da. Çûn Şingalê heta naka çû Şingalê beriya çend rojekê Ji Filistînê anîn. Xêr e qey wan nabîn mana misilman in. Wexta yekî kurmancekî misilman dikujê, yekî ereb dikujê, kurmancê milhud kutan diya me de. Lê wexta ku ew hezarê kurda bikujin, ev nake adî em bira ne dîn de bes ev nake tiştekî ferqîtî ye yanî ev nake hineke cahil wilo dikin ne wilo. Baş e wexta ku kutan diya kurda de di Helebça 5000 kes hate kuştin di şev û rojekê de di xîlalê pênc deqa de. Misilmantiya wan nake li ku dê bû birayê min xêr e hûn naştexilin. An ku na ew nake xem nake adî cem wan nake ew bikutin diya me de bes em bikutin diya wa de çênabê. Qusûrê efû ke yanî em ev rastî min ho ku rastî biştexilê wilo ye. Yanî ez ketim di layfa te de jî bes rastî divê wilo were gotin. Ev fêm nakin kurmancê me ne bi kerîtî bê naçinê di. Wexta kutane diya pêşmerge de di nav wan çiyayê Iraqê de hûn li ku dê bûn? Wexta kutan diya PKK'ê de di nav wa çiyayê Qendîlê de misilmantiya we li kur bû? Wexta çûn ketin Cizîrê û Silûpya û Nisêbînê de hûn li kur bûn? Wexta ku tan diya kurmancê sor da. Kurmancê sor gelek ji wan nizanin kî ne, ji ber ku hûn ker in, kurmancîtiya me hemî bi kerîtî çûyî pey Quranê çûne. Kurmancê sor ew in kurmancê Rûsan e, ê Tacikistanê ne û ê Ozbekistanê ne. Ev nake hemû kurd in. Irqê me kurdî ne, em ne kurd in ji ber ku irqê me navê irqê me heye em dibêjine me hûn arî ne. Em arî ne birê min. Gelek ji wan nizanin, hûn dîroka xwe naxwînin, hûn peyva ereba diçin, hûn peyva şêx û melayê derwîn diçin. Çima ew şêxê me wê jin qeh bi Xuda dibe ha gelî misilmana. Ey min dijê na te gaw çima te nabê gelî misilmana misilmana ku ta diya me da. Çima ew nabê gelî kurdara bin dijî wana ke diya me hate gan pey wa. Ewa heta naya wa Kurdistan diya Kurdistanê hate gan bomba û TNT ya. Xêre kes diya xwe ga derneket. Wa em dibînin Tirk me dikujin Qeterî û Siûdî dema Tirka dikin da bikutin diya me de. Ev rastî birê min. Yê ku rastî di nav we de biştexile hûn çavreşiyê de jin lê yekê ereb kutê diya we de hûn çin cih de hûn berê xwe dinê de hûn erê wela erê wela siyasmedarê me pîs na wela diqozê diya te nim tu bê namûsî tu guhê xwe nadê kesî. Yê min jî yê min her yek nerîneke wî heye. Yê min ez ne dijî te me tu pey filaha herê tu pey Yesû herê tu pey Mesîh herê ev dîsa her wir Neviyên Xwedê ne, pêxemberên Xwedê ne, Xwedê ew ji me şiyande me bi hedayet bike. Ez ne rehme li bavê xwe bêne, rehme li bavê xwe bêne, ez ya xwe xilas kim û tu jî ya xwe bêje. Ma ne wilo ye? Aha. Êma em Kurd Zerdeştî ne navê me. Tu karê ser Zerdeştî bixwînê kitêb hene û ez bawer dikim tu li Almanyayê jî tu karê xweşkayî kitêb hene mewsûq li Almanya hene tu karê bixwînê dînê Zerdeştî. Zerdeştî min di Încîlê de dîtin. Ew miletê tewir siftehin ji Îranê hatin ji Mesîh re secde kirin. Mesîh qebûl kirin. Bawerî ji Mesîh birin. Birayê min Zerdeştî ê êkim di dinyayê de bûn baweriya xwe bi Mûsa anî. Yê erê Mûsa jî ku Mesîh Piştî kê were Mûsa we xilas Yaqûb kir. bû Îshaq bû piştî wana re Îsa peya bû. Erê. Tamam. Piştî wan re pêxemberê Ereba peya bûn. Wexta ku dibêje Kurd di dinyayê de na çênabe bibin yek. Heke terê dîroka Filistînî her dukê ku rizgar kirin di cara Filistîn hate rizgar kirin ser destê Kurda. Hekî Kurd dirabin ser xwe dinya hemû dikeve destê wan de. Dibêya siyê jî wê di destê Kurda de bê lê zehmet e ji ber ku em Kurd ku em rabin ser xwe çênabê. Ji ber ku dinyayê me hemû ji xwe re kir dijmin. Tamam. Ême iştegalya me ne eve iştegalya me ême em zerdeştî ne. Em hemû jî val vê dê na 143 insan me nerin. Hûn karin herin li dînê zerdeştî bigerin. Dînê we ye, eslê we ye û riya rast e jî yanî çawa hûn Încîlê dixwînin, Quran û Încîl her du jî tu bikarî bikevê tê de ya ya rast heye û ya muheref heye. Her yek bi kêfa xwe yê karê gor dilê xwe bibînê. Di dînê Zerdeştî de baweriya te bi Xwedê tê û baweriya te bi Îsa tê û baweriya te bi Mûsa tê û baweriya te bi Muhammed tê, ev hemû neviyê Xwedê ne, ebd in weke te ne, weke min in. Lê çi merteba wa cem Xwedê bêhtir e. Şaşîtiyê wa hene, li cem Xwedê jî şaşîtiyê wa nake hene, her yek dibê ya Rebî tu min bi rehma xwe de bênê. Êm ev nerîna min e birayê min. Ez hêvî dikim ku romancê me ker werin ser ya rast berê xwe bidin dînê xwe dûrî va derwar bikevin. Heta hûn peyva diya Qasim Şeşo belkî hûn hemû jî Qasim Şeşo nas dikin camêr Êzîdî êm xwez misilman im ez li ter diştexlim ha. Qasim Şeşo camêr Êzîdî ya. Di eyamê Enfalê 2014 de ez neh sala li Kurdistanê mama li başûrê Kurdistanê. Eqsim billah digotin xwarina destê Êzîdiya heram e. Digotin Êzîdiya bikujin, gemar in. Qasim Serşo derket camêr Şitegalî got, got heta Muhemed heye Kurdistan nîne û em Kurd bi xêr û selamet jiyana xwe navîrin. Ev melayê me her çar parçê Kurdistanê ey min di dijînê we gay derketin dua camiya de ha ha gelê misilmana ey min dijîna te û misilmana gay diya me hate gan pey misilmana bavê min. Recep Brahim kerem ke iştigali ji te re û dikarê ji xwe re biştexil. Ma fî şî ismu Allah na na Brahim êma Allah bi erebîye êma Xwedê ye. Însanê pey Quranê herê ew tiştkî û bi kurdatî êr nîne û însanê pey Xwedê werê ew tabiê me ye. Xwedayê Xweda Xwedayê me bi kurmancîya me ye Allahê wa bi erebîya wa ye. Berî niha ev iştigalî derket û bû trên jî iştigaliya camê rast bû gelek çavreşiya vêtinê de. Fatiha wa bi erebîye Fatiha me bi kurdî ye. Quran wa bi erebî peya bûye ême pêxemberê me bi ser me de peya bû elhemdullah. Me rojkê me bi tadarî li kesî nekiriye. Hemî tiştê wa bi erebî ye tiştkî û bi kurdîtî rî nîne bes heme hûn kîlê ereba li jinê xwe din. Ev salfa we ye yanî nebêjin Allah ma fî şî ismu Allah na na ew Allah ji ereba re peya bûye ême Xwedê ye navî wî. Devaz de ketmê deynim û kerem kir. Muşkila tune peyveta rast in baş in zor û spas. Ême em li gorî Încîlê yanî Încîl Mette Încî Bes Încîlê te deqekê ve yekî li vir deynaya tikenê û deynaya şû qedem le kurdîtî kurdîtî tek. Layê min kurdîtiya min dinya hemû kir bin destê xwe de. Kurdîtiya min ji Şamê bigir heta bikevê pişt Misirê de di bin destê me de bû. Kurdîtiya min ji Yemenê bigir heta bigihê Anadolê di bin destê me de bû. Bes we çû we xwe kir kere ji ereba re heta kurdîtî ji me re nema. Erê birê min erê. We deynandina te bi erebî rihê min. Akul hal erê camet Încîlê do Kirmancî Zerdeştî mezkûr in e. Fe erê em serê Zerdeştî em dixwînin li ba me di Încîlê de ew miletê tewir sifteh bû bi rêkê nibûeta yanî pir pêxember hebûn berî Mesîh were Em bên Mûsa, Eş'iya, pir pêxemberê Yehûdî hebûn tena bo kirin. Xwedê bi wê enbiyano re got ino Mesîh kê were milet xilas ke, Mesîh kê were xaçkirinê, kê were silibkirinê. Xwînê Mesîhê kê ji ber we ve birjê lano wîn gunehkar in. Fe muxelis, xelaskar gerek e û Mesîh jî hat, hat alemê û çawa ji Meryemê bû, Kurd hatin ba Meryem el-Ezra û ji Mesîh re secde kirin. Em feqet ji Xwedê tenê re em secde dikin û Încîl bi me re dibe û êdî Zerdeştî wîn ser behs kin navê wan Mecûs bîn berê û Mecûs wîn behs kin ser Wîkîpedya dero dibe axir diyanê axir diyanê bî û navê diyanê jî Zerdeştî ye. Ji Êranê. Ji Êranê hatibûn, ji Mesîh re secde kirin, îman birin û çûn fitilîn erdê xwe. Fe miletê tewr sifteh baweriyê xwe bi Mesîh kiriye, zerdeştî bîn. Akonim vê tiştî biwagînim û erê bes hev dano te ser zerdeştiya dan kir, ja me 40 ser zerdeştiya heye min got wanokiyê birê Kurdistan. Fe milet Hîna di gestê de ye. Ez dixwazim mecalê bi wan dim jî û zor spas li ser iştexaliyê te. Spasiya te jî dikim birayê min. Ez hêvî dikim heke kurmancekî me kerî misilman derket pisyareke tinê jê bike ez ê kî xwe jê kim heke zanibê cewaba te bidê. Bes bêjê de pêxemberê kurda kî ye. Heke nas kir pêxemberê kurda kî ye tifke nav çavê min. Okay, na, na. Na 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 ez rastî bim te pêxemberek ji kurda re hatiye û heke hûn pey bikevin hûn ê bibînin jî. Here here ji xwe di YouTubeê de tu çi de deynê di Google de gelek tişt hene Xwedê eqil daye te got tu bifikirî. Pêxemberê Kurda Mûsa ye dikarê pey jî herê. Bes ê me Kurd teb'en em em bi xwe zerdeştî nî yanî wexta Mûsa jî hat her zerdeştî bû. Te nas kir çawa? Da şeva bimêne xweş birayê min. Belkî tu va kera bênê ser riya rast ji di vê riya gamar berde. Diya me hate gan Kurdistan ava nabê peyva diya xwe be. De yala şeva bimêne xweş. Ê kitabê Încîle dixwaze bixwîne, reqem dide yazike, ya jî li ser xwest dikane reqem dide yazike, em kanin kitabê Încîle belaş te tegînin heta tu kanibe bixwîne, bielmê, tu hîna û hîna Xwedê va nêzîk bibe û Xwedê nas ke. Okay. Kam ciwan raco te ve te xwest ew bî internetê te zeîf bî govkî dinî. Serotî. Çû ciwan. Rindem tu çûwa? Çû halê te? Walî me rind e. Buyurun pirsê te çi ye? Ciwan bes eke tefsîrekê di Kitab el Muqeddes de li te pirs kim. Oyeteke dikim re tefsîr kê di Kitab el Muqeddes de. Okay buyurun. سفر التثنية إصحاح 20 Çi bî? مرة بخينو وتفسير كم بعد هناك Kijan ayeto? ترى بخينم Na na ayete çende te got İshahê bîstê û ayete çende? Ev jî şeraiya şeraiya ne. Ê Xwedê bi Hemû Mûsa şera re gotine. Tamam. Yani tu jî li ser dimeşê û her yek li jî li ser dimeşê. Îhtîmal e ême Mesîh hat tiştê din ji me re dînan. Fa koj min rawid awê te ser kijan ayetê ye. شرايح حصار وفتح المدن البعيدة. ف wê daxna Mûsa miletî Xwedê ji Misrê derxist û hîna ku derê hîna Îsraîlê hîna fitilan di erdê gendiya fe herb kirin. Herb bi miletî bi şeytên îbadet dikir bi gendiya re herb kirin mane erdî xwe ji dest gendiya biftilîn. Wekî çûn nigoy zem biftilin Efrîn em kê jî pir xelkê bikujin ji erebo mane ji erdî me derên. Ekîd bi çepka nêtin der. ف هوا نگاه سر مسئله یهودی های نه فتکه بگازا بخواه و داره خدا امر دکه حربه بکن. یعنی تمام. ماشي ساعته تاغوش. رجی خوش. هوا تسنیه کتاب پنجه ج موسی. یازمشکری موسی. باشه یشوع ته یشوع ذاتن وی حرب مزبوط به وانا رو کر. کتاب دی تسنیه رو. طيب. کو کردستان ور ور او کیه او سویدی شیخ کریه. كلام كلهم قصص. اكيد قصص. الو. الو. جوان شوی جوان. باشه تو چای او صورتی ته لصورتی بافی ته صورتی که. في صورة داعس النصارى يا اف اف كسك نكاري بو كسك نكاري بو. خديتا پیروز بکه. بنره خديتا پیروز بکه. دي مسيحي يا اخي دينيتا كزينا محارم دينيتا. خديتا دينه ما بمرة به بتارا بيجه خديتا پیروز بکه. خدا يعني اردوغان جي خدي پیروز بكه ما تكوجه اردوغان جي خدي پیروز بكه. دينيتا برتا تعلمينت وارب مرة بيجه انه فوي بيلوانوية. انا دينيتا دينيتا ندبي اردوغان خدي پیروز بكه. احبوا اعداء دبيجه وكيتا وكيتا نو هاتن قلت انه فوي بيل مسيحية نوية دينه مش من دينه مسيح مرة دبي جرا بيجا خديتا پیروز بكه بس هذا. هذا فرق ما هو ايوا خبرن اي مشهور خوشم دفترینه. هذا فرق. الو؟ الو. طب خيراتي؟ شو حال؟ من حالي شو؟ والله الحمد لله بري جوان نشتا شو صحة شو؟ انا ده ماشي. آه انا كنت تنهاز بترى موافقا تشتنهاج بترى نا موافقا. اوكي. آه نكو بري جوان مثلا تزوني آه إشي علامة كردستان بديانات تنا بروكي منه. قومياتي منه شو بيه؟ أنا رينا كنت شي انجيل بكتاب القرآن مثلا تعلم كردستان سر. لانه خد الجامع بلغات وقشت كوي وجامع انجيل بكرمونجية. إيه تمام تمام. أنا رينا كو مثلا نكنت إنسان كي إسلام بيت بيا مسيحي نوا. أري. إيه طبعا كنت قرآن دو سيدنا المسيح جيها سيدنا عيسى جيها مريم جيها وسيدنا محمد جيها وجيها يعني شو الرسول هنا جيت كتاب القرآن ده. يعني كرام كي مسيح الرند ناس كان كرام كان بفتلن كتاب مسيح بخوينن. كي كي ناس كي عارف بفتل كتاب جنده بخوين. دكا وقت مرا که بخوینه او وقتی یا که بخوینه کنه بکره کنه بخوینه بس نارنده مرا خلق تحرید که سر دینه کی تزونی؟ لا ام لا تحريض دكنا اصلا از دبیم جام خود دین تنه. جام خود شوره خود تانه هي او جي مسيحة. كيف تعرف خود مسيحة؟ قرآن خوندي. ما قرآن جي خوندي ما انجيل جي خوندي ما جي خوندي و سورة النساء 171 بخوينه. ايه دبيش ما تا خوندي كاركتر زالبه. اینا نه دبيش هكش پرس كم ما تي پیش خلک سورة النساء 171 بتعرض دبي دبي خده شوري خو كره چه مريم و مريم جي پوش بحال بي مسيح وينو. فجاء اجي دفكرم خده و شوري خوش هفت نوبن. شوري گنده يعني. نا ناب شوري گنده. شوري خو كلمته هو. دبي كلمته هو. بكلمته ألقاها إلى مريم. إيه تمام. تمام خيو. لا القرآن ده مذكور هذا. Hevd Qur'anê da ji te re hewl didim. Fe ez difikirim Xwedê û şûrê xwe ve yak in ji hev din nabin. Fe Xwedê ve ser erdê ji me re hewl da çi dixwe. Lere neke tu tu insan ki xeyo tu İslam bû tu biye Mesîhî. Ve na na rinde tu hiru xelkê jî biherdînê tu bê dînî İslama gî na rinde û dînî Mesîhîya tenê doxiriye. Na rinde bixwîn seke tu çûbî Misliman her sûretê Tewbe 29 bixwîn. No kaka erê erê. Nako Naxwaze bixwîne dike bes were ji min re ji derve de dengê ez nikom nîqaş kim te re. Ji dike bixwîne û seke. Erê erê nako mesela nako tu tu wextê tu dem dikê. Tu dibê çi? Tu dibê xeyo Mesîh Xwedê ye û ê Încîl doxrî ye û ê din gî şoş in. Tabii ev tişta çû çû di Quranê de jî heye. No, Maqul e tu li pêşê milet kî Quran erê erê. xitim li ser tine. Quran keskî nego Quran kê were. Keskî we nego. Cida yekiyat yezmiş kir û xalas. Ne Musa got yekê were. Ne Mesîh got, Mesîh got dî min re pêxemberê virakê kê werin. Xalas. Tamam erê erê Yazîdî jî dibên ême dixwirine. Ê bixwîn, ça ki xalos tê de heye lê tune. Di dûyê Êzidî bi meşê dike piştî mirinê bi Xwedê re bê sedî sed. Lo kî miriye gotî Xwedê Mesîh e? Kî çi kî çûye mirî û fitiliye? Mesîh ji ezmên hat û jin vi fitilî çûye ezmên. Fehmî îmanê xwe bi xwe bikin. Wê ji ezmên hatiye. Wekî dîsa were. Min elemet yewm el qiyame ana zor el Mesîh e. Xalos em ê îmanê xwe pê bikin. Xalos. Ke çi îmanê xwe bi xelk bi enbiyayê din bikin. Wanê bi rêkê cins bi bi erdê ketin û der. Em ê îmanê xwe bi yekî bikin ji ezmên hatiye. Erê erê min المفروض wextê her û tu biye mesîhî tu li ser încîlê dengê bi suretik rind û xêr dîn jî reş neke pêşê milet. Çi reş neke lano berê bi xwe reş e. Lano hov Efrîn ji me re rind reş kir. Kî te pê Zekayê te ji ber ereba ve dîfa ke fa xilas her cem ereba be ji gendiya rê gendiya şake tamam. Bi derê tune tu ji ber ereba ve dîfa ke. Oka, vir ne ne vi derê ne ciyê tu were li hember me biskine û ji ber erebo ve dîfa ke. Dînê ereba îl Efrîn e. Ji Ewrop Ewropa, Tirkiye, Sûriye, Iraqê bêl û her cem wana tu ji Efrîn her Efrîn her di nav wan de biîş tehm ke ji wan bixwe tê wê doxê bi êşekê bihesê. Ama tu ji min re li Ewropa, Almanya rûniştî û pere ji job center û dero te dibe fa tu bi êşekê nizanî xêr dînî me reş dike hû ala esas kitab xwendî. Em ayata didin te tu ayata jî nizanî. Ya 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 ya. Ev kî ye? Tekbîs kin muşareka kin Încîlê dixwaze bixwîne reqem dide yazike û jûr mutabaa lêxe. Tu bi xêr hatî? Silav pismam baş î? Baş im tu çawa yî? Serçava ezîzî xelkê kî vey? Efrîn, tu yê ku derê? Serçava ezîzî xelkê Elîya Entalya li Tirkiye me. Ê tamam serçava tu li ku derê? Ezîzî serçava ez li Kurdistana Başûr im bes li Ewropa dijî Tirkiye dijî. Tu li Ewropa ya? Li Tirkiye, Tirkiye dijî. Okey, me muşkilat hene. Okey, buyurun, pirsê te çi ye? Min pisyarek hebû li sebaret Încîl. Încîlê ew li nisek hatiye gotî li Încîl de nisek nisek hatiye lê gotî ew kesê îman Mesîh nebî sehî jî vekin. Çi bikin? Ew kesê îman kesê îman bi Mesîh nebî serê wî jî vekin. Bikujin. Na ser ser jî vekin, serê wî jî vekin. Nizam serê wî jêkin a min Jê jî vekin, ser jêkin ewe, ser jêkin ewe. Li Kurda yazı kirî, ku derê? Ku derê nika bi te bîme de ve. Ha? Bu te nika bu te înim. Nika bu te înim teqekê. Oya te kojam erebo diye otî niko pêja min. Were. İşte ev kirmancî me ye. Otî ji ber ereb ve dîfa dike. Ber dînê ereb ve dîfa dike. Dê were. Dê were li xwe mexe. Tê nabê wanê hücûm Efrîn kirine ecnebîne. Tê nabê wanê hücûm wanê Efrîn xiro kirine ecnebîne. Yanê mesela nokeve serî me re. Were. Wavên ji Tirkiyê, Erebî jî nizane bixwîne. Eke çû ji min re ewil dê nizam. Ê, te Luqa vekir Luqa 17. Ê çi bûye? Luqa 17 27. Gotê zeb izbihu e'dayî be'îde qidamî. Ê. Ê, ew çi ye? Bu çi we gotiye? Piştî wê kes hûnan û jarjî kirin û Ne, kuştin. yanî hemî edayê min vebikijin bekeyka bin destê min. Bersivê pirsê min bide. Piştî wê, piştî we got hûn û kes kuştin. Erê kuştin. Kanî? Niye kes nekuştiye. Bes em axiftina ew e. Dagu kuştin kodê ayetê min de ayetê çendê de Ayetê kuştinê ayetê de kuştine de de. Yê gotê bikuşin. Gotê eqtulu zeb esbihu edaî beyne qidamî. Yani çi ye ramanayê? Ê tamam piştî wê kes hûnan û kuştin. Piştî wê kes hînan û kuştin lê lê kes nînan. Lê îza kes nînan fe mîsal bes dide. Ekîd î Mesîh qebîl nake kê bi xwe re heqê fatûrê xwe bide. Êgir cehennemê de wano bibe bi gêndê êgir gêndê bibin têkinê û bikujin. Fe îza ne mesele jî oyatê min dil ku derê wano kir. Konî ku do çû revo. Tu kurmancî Tirkiye, tu erebî nizanê bixwîne, tu tiştekî nizanê. Tu bila kurmancî nizanê dengkerin. Dotî ox ax kosa qaraqa wî wel ser xwe. Wilo wilo me kî darxist heqokê. Kî evo? Teyib kam evo kî Marita. Matteo. Yekê darê gest raqam yak bişînê. Ama wan ku giyo darxin. Com vat avet xwe gestê xwe bişîn lan û darm. Selav bira çawanî başî inşallah. Başem bes xêra wê taja min derneketî a darke okey. Marita. Tu zan spas bira gelek memnûn. Tu zanî behsê çi ayetê dike? Behsê ew ew qesda ev ayetê behsê melikekê. Melikekê yanî wekî qiseteke, dastaneke. Ne behsê xelkê dikin. Yanî ewan hemî ayetê naxwînin, dixwînin bes meqte'ekê haulâ ellezîne la emlik aleyhum hatuhum emamî wezbehuhum qiddamî. Ev e melik bî, melikek bî. Behsê melikî dikit. Yanî melik ev tişt e. Di vir de Mesîh dibe î pê bawer nake hûn pîşegendo bikujin. Mesîh li vir mîsal hewl dide dibe yanî qesdê Mesîh pê î Mesîh bawer nake û mir ê ke here cehnimê. Fe ez pirs dikim me dibên piştî wê ştexeliyê Mesîh gotî kes hûnan û kuştin na. Fe me'nesê xwe ino î mir û Mesîh bawer nekirî ê ke here cehnimê. مع الأسف يعني آياتي حمي ناخوينن اش اول دê hema meqte'ekê xwînin dê em bêjin ev tişta holo çêbiye. Bira jiyana jiyana ebedî bes nik Mesîh e cehek dî tune jiyana ebedî. Mesîh sih û sê sal li vê dinyayê bî. Hat bo xatira me, bo xatira gunehêt me çû ser selîbê, hat kêşan, mir bo xatira gunehêt me, rabî bo xatira kê em jî rabîn roja domahîkê. Ma'el-esef bedelê hûn biçin bibînin emalêt Mesîh çi bîn ser dinyayê, çi dikir sih û sê sal Mesîh ser dinyayê û herin berê xwe bidin Mihemed çi kir ser dinyayê. Muqarenê bikin bira muqarenê bikin bibîn Mihemed çi kir û bibîn Mesîh çi kir. Hûn dê zanin heqîqet li kê derê ye. Bes me'el esef hûn nizanin nizan hûn dîfaa ereba dikin, dîfaa dînê ereba dikin. مع انه محمد قلت هو اننا انزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Yani kitabekê çêkirin bo ereba da ereba bi aqil bikevin. Çünkü ereb dîn bûn da bi aqil bikevin. Bes tu Kurdî eyb e şerm e ji te re tu bêjî ez dîfaa ereba û kitabayê ereba dikî. Eyb û şerm e bo te wella. Ereb çi li we kirin? Heta heta darê tawe dizîn, dar û berê tawe dizîn îslam. Yak heta darê zeytûna şewe dizîn. Tiştek nema di serê we de neynan. Kiçikê we esîr kirin. Xulî bi serê alemê werkirin. Tu hêj dîfaa wan dikî? Li Helebçe çi kirin? Sûret el-Enfal ser hewa tetbîq kirin. Bi hezara ji zarokê hewa kuştin îslam. û hêj tu hûn tên bi çi çav hûn dîfaa wan dikin? Ma'el-esef şedîd bo hewa. Ma'el-esef. Erê kakê min. Spas bo te te mecal da min ez vê mudaxelê bikim. Bes hîvîdar im biçit bixwînit, Qur'ana xwe baş bixwînit ewil. Ewî gotî ew kirmancê Tirkiye ye. Eslan ew erebî jî nizanit. Hera sûret Et-Tewbe 29 bixwîne 29. Bibîne ka çi dibêje. Hera Tehrîm êk bixwîne, El-Ehzab 5 bixwîne, sûret Muhammed 4 bixwîne. Paşê ka were û dîfaê ereba û kitabê ereba bike. Wextê dibêjit قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطون الجزية عن يد وهم صاغرون. يعني یا دەبێ ئیسلام بن یان پارە بدنە محەممەدی وەختێ پارە دانا محەممەدی گوت خلاص ئەوانە بهێلە بهێلە نەکوژن جزیە وەردەگرن جزیە پارە وەردەگ یعنی ئەv دین تەسیس بوویە بۆ پارە سیاسەتە چونکو پارە سیاسەت تشتی دیتن یعنی کاکێ من بێژە پارە بدن بهێلە بلا مەسیحی بن ئیزیدی بن کافر بن چ بن بلا ببن. على بس اساس پارە پی... بدنە على من. اساس اتنا پیوا خود رساله خود مکتوبه خود ملتین على اساس مکتوبه. يعني در کت ئەرێ جرأت. ئەرێ باوەڕ کە هەکەر ئەv ئەv ئایە ئایە وان هەکەر گوتبا مەسەلەن یان دێ ئیسلام بن یان بکوژن ئەزا بێژم ئەڤە بەلکی ها ها یعنی ئێک دەرسەد بەلکی شنک خودەیە بەس نەبێژت هەکەر پارە بدنە من یالا چنی ناوان بهێلە بەس جزیە بدن پارە بدن. يعني الفيري 100% تزاني يعني دينك سياسية ويا بس بو پارە هاتبین و بۆ ژنکە وەکی ئەوەی دیە وەکی بێژت أغزو تبوك تغنم بنات بني الأصفر أي بنات الروم الجميلات. هەرن تابوک زەڵامێت وان بکوژن و ژنکێت وانش خۆرە بینن ژنکێت جوان. يعني هم خو فکرا خو بکن هم زانن 100% ئەv دینە درەوە. وەختێت بێشتە تا 73 حوریە 73 حوری هەکەر تبچی خەلکێ بکوژی تدێسه و 73 حوریە وەرگری. یعنی بۆچی نەگو هەکەر گوتبا تا مەسەلەن 73 سۆمالی سۆمالی ئەvێت ڕەش تداچی خۆ کوژی و سەربەختێ من تو نەچووتە خۆ نەتکوشت. دابێژین ئاوەڵڵا هەست ناچم ئەز چم مەجبورم بچم خەلکێ بکوژم و ژنکێ ڕەش بخۆ بینم. نا بەس عەقلێ هەوا زانی عەقلێ وا چییە؟ محەممەد چونکو یعنی ئەنسانێک سیاسی بی زانی هون حەج ژنکێ جانت کن گوتە تا 73 حوریە. هەرە خولی بسەرا بکوژە کچکێت ئێزیدیە بخۆبینە سیکادا بفروشە مەسیحیە هەرە بکوژە و هەرە نک خودێتە حاشا حاشا نزاڤە چ خودەیە بۆتە ژنکا درست دکت. 73 ژنک. مالک خراب و دێ چل 73 ژنکی. ما تو حیوانی حاشا تو دینی تو کری. دێ چل 73 بکی دێ چلێکی. مرۆڤ ژنکەکێ نکارێ یعنی ئەوێ دیە تەڵەباتێ توێ ئەوێ دی بکەت. 73 و ئەڤە چ خودەیە ژنک نکوی هەنە؟ يعني أول پیدایه وقتی هم بخوینین توراتێ خدای تعالی بۆ ئادەم ژنکەکێ ژ ضلعی ئادەم ژنکەک بۆی درست کرد. هەکەر حوری هەبین خدای تعالی ئادەمی نەت هێلا بمڤێت یعنی رازێ و پاشی کەش ضرعوی بۆی ژنە کچێ تش ئاخێ. دەرگەهەی حوری ئاڤاکت بێشتێ ئادەم وەرە ئەڤە بۆتە هەفتێ هەشتێ حوری. دابوچی ئەف عملیاتا کت دابوچی ئەف تشتا حەمی کت. بس مع الأسف بو هوا هما چاوي والمال دنياي والجنكا. تشتك دينينا. إيه أريك سپاس بو تگلک ممنون برای عزیز. سرچاوا سپاس هر صابي إن شاء الله رسالة من گهشتوان. آره أو إيدي بيسند. لعلهم يعقلون. لعلهم يعقلون. بلكي يعني. إيه والله. بلكي هدي خلاص نما بيجن أشهدوا أن لا إله إلا الله. أشهدوا أشهدوا. أشهد أن لا إله إلا الله. ومحمد راسه وراه. طيب على كل حال مشكلاتنا زور سباس Her saxî birayê ezîz spas bû te her saxî. طيب صار تشافا Dest xweş. السلام ومحبة شي دار خلا اختي ربي يباركك يعني كيف جو دارخن بعد شكل صبر كان وي دارخن سلام ومحبة نالفر ها طيب مشكلاتنا کووی دارخه علی حسابی تا چوچک از بهت که واری خبر بکه خیراتی السلام عليكم براي عزيز. از نه عربم. تمرد بيش السلام. مرحبا بتادنا دانجي بيت شي دوغه. بخيراتي بخيراتي. طابي براي عزيز خلقي كوي. از خلقي عفرينة. تذكره أجي خلقي كوباني ما. جوات بخيراتي. طابي براي عزيز تبوي چند سال تهاتي سر ديني مسيحيان. سه سال. بو سه سال. تبره demek مسلمان بی؟ باره ما خو فروت بی. ام فرو ام بلاش کریم بشویر. تمام. تبره دینی غا تا احتراف دینی اسلامی تا احتراف غا بيت كر لنات كر. باره ما بي اعتراف ذكر. تمام. آه. نها كأم مسلمان أبغى مسلمان شكر. تجي مسيحي. يعني انت الشكر ذكر آه. خديت مسلمانة. أريه مسلمان. رغم انه بزوره شور تكرن مسلمان رغم ذلك شكر تكي باشه. نا نا تمام تمام. نا اساسي ما قرماج ام چه بود؟ انت في سؤال سپرس. زردشتی ها؟ بود. زردشتی بود. تمام. اساسي ما قرماج ام کی زردش ازید بود. اوكي درغي. ماشي بس تمام. تو چما تشکر ده که خدای نو تو مسلمانه چما تا اصل خود فروشه. نه از اصل خناف روشم. تا خدا شکر من باع کرد اصل تو ما مسلمانه. تبه من باع اصل و مال و اصل. ام مسلمانن. تا دینه زردشتی آنها فرود. تا گوه خدا شکر دکم مسلمانه. متزانه تبزوره شور بو مسلمان. متزانه اصل تنگی نه مسلمان بو. تمام. مسلمانم از از مسلمانم. از نقطه ما نلبره نقطه ما نلبره نقطه ما الكرة. تا گوه یزیدینه زردشتینه. لا لا ساعتك بنا بنا ابو ساعتك كانت مال لايف هيته او خوش قامي انا غنا دركات دنگ ذكر ودركات شو. ام مسلمان مسلمان کی جا روی کی جا روژه ام نا واقعی دنگ ذكر ها گو کش گفتم عازبی بی اشه در کردم. از کل تادنم. سر سر من. نه ام کی جا روی مسلمانان مبدینه کی مسخر دبون. دینه کی چه؟ ام بيت مسخر دبون. كنا تمسخر بأي ديانة. ظلم و زور لسر ما بو ما هم بس چون جامعه و مال بس ظلم به ظلم و زوره. تمام. ما ما صدقوا دين مسيحيانة. ام بيت مسخر دبون. ديك چه تاتا مسخر و ديك مسيحي هلا ورفر چما تحج حموكا دكه چما كنيسة حج حموكا دكه و خارنه و حمو تشتي ده في ملاتي تكعرف كنيسة را وصا بيجت که چه تشتي بيس ده مسيحية ده تكعرف بيشتغل فيرا. تمام تمام تمام. نها يعني قوتنا تا قوتنا اشتاف عم بكم تشتي بيس جام مسلمانة هي؟ أكيد برا برا يا ترى الإيزيديون ده تنه از دیانت گیت من سر سریقه از احترامات دیانت گیرات کم که یهود به کم برای عزیز که یهود به که مسلمان به که گاور به که چه دین به چه دین به احترام جرات کم از من سر سریقه. اما الدين الدين مسيحان الدين دن ما او نكري تمسخر ندبون. اما نابا خوشکم و او پیلاک گوته در کتی دبي نظام محمد شبي تمام نهام مسيحي دبيجن يسوع الملك خدامه ربمه الهیمه. پیوا خدا خدا و پیوا خو و یکن ايه که خدا و پیوا که خدا و پیوا و ایوا تکش هف بکه نوبه. تمام نه عيسى. Na na İsa kete şurê Xweda Teala misal. Xwedê Teala hat ser erdê bi sûretê însên ew jî Mesîh bû. Kî Xweda Teala? Ji bo te xilas Xweda kir. Xweda Teala Mesîhî bû. Xwedê Teala bû însan li ser erdê ji bo Mesîh bi qurban kir ji ber te ve û jin ve Mesîh rake esman. Çilo çilo mişte mişte fem nekir. Xwedê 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 hate ser erdê bi sûretê însên ew însana jî Mesîh bû û paşê Xwedê Mesîh kir qurban ji ber te ve hat selibkirin ser selîbê û ji û sisiyê ji mirinê re kir ezmana. Yê pê bawer bike cehnimê nabîne lano Mesîh ew bî qurban ji ber me. Me na yani gotina te ê ku ji te fehm bikim. Ê Mesîhî bû qurban ji ber me ve. Erê û eger te heya toylê dû Mesîh bimeşe tê Xwedê bibînî û tu pê bawer jî neke tu serê xwe hişk bike tu karê jam ser hişk. Yani niha ku ez Mesîh bawer bikim. Niha ku ez Mesîh bawer bikim ez ê Xwedê Teala bibînim e. Ekîd û eger te heya toylê dû Mesîh bimeşe. Tamam tu bû sê sane tu ser çavan Adil tu bi xêr hatî. Yani niha ku te ez niha Mesîh bawer bikim ez ê Xwedê Teala bibînim e. Pê re deng bikime. He? Erê. Xwedê Teala Tamam, tu bi bû. Mesîh bi me re kar dike. Mesîh dibêje tu çi ji Xwedê bixwaze bi navê min û bi dilpakbûn ez ê bi te dim. Ha. Tamam. Te tu bû sê sal nebî Mesîhî. Kul mîn ala dîno Allah yîno. Dîn Kul mîn tune ala bo dîno. Xwedê. Dîn tune bo Xwedê. Dîn Eger tune. dînek eger Tamam ha tu bû sê sal binere. tu bû sê sal ne tu bî Mesîhî. Tamam. Hmm. Te Xwedê Teala dî. Bi Mesîh dît. Min bi te re got Xwedê bi Mesîh bi me re kar dike. Bi Mesîh sê çar cara dît. Te Mesîh sê çar caran dît. Hmm. Ke vaya ke yani niha demekî ku ez war me ser dînê Mesîhiyan. Dîn tune Mesîh hat got hatime ciyaneka nû bi te dim. Mesîh jam Xwedê dîn tune. Eger dînek tenê bo Xwedê hebe ê dingî ke herin cehnimê. Fesbeh ev Xwedaya şeytan e. Fe dîn tune. Bo Xwedê peyva wî heye. Peyva Xwedê jî Mesîh e. Bes. Ha na go Xwedê Teala peyva dike dibe Yesû el-Melek Seyidna Îsa Xwedê Teala dibe Mesîh peyva min e. Bes. Baweriya xwe peyvê min bikin û hûn ê xilas bibin. Vat ku de yazî kirî mîsal. Încîlê, Quranê te ku derê dixwaze. Quranê dikanî ji me re bêje kîja kitabê de ye. Sûret Sûret Nîsa 171 dibe kelimetehu alqaha ila Meryem ve ruhu minhu. La birê min, birê min, binê yaxlîşî me pir e. Yaxlîşî me pir e. Ême em ke ke em însan em ser ewekê nameşine. Ême ku kî Te serî xwe iş kiriye. Tu ji xwe dana li hember Xwedê. Tu naxwaze tobe ke. Leno Mesîh dibêje tobe ke û min qebûl ke ke muxelis û îlah li ser ciyana xwe û tê xilas bibe. Ama tu wana naxwaze te kê bi xwe here heqê fotûrê xwe bide. Te çi kirî dinyê de. Kere cehennemê. Ha, yani nago ez var me ser dini ser dini Mesîhiyan. Ser dini Mesîhiyan. Ceza ji min re tune. Ceza Uqubet tune ye. Binere ceza Mesîh ji ber te vo bir ser salîbê. Fe Mesîh dibe du peyva me bimeş heyata dimre tê me bibîne piştî mirinê. Ama te wisa nekir tu kê bi xwe here heqê cezayê xwe bidê. Û tu bi xwe bide Yani cehennemê. ku em bimirin ke em İslam em ke Müslüman em bim ku em bimirin em ne Xweda Teala dibînin ne Pêxe Muhammed dibînin. Cehîm ebedî eger mektûba Mesîh giştî te û te refd kiriye fe cehîm ebedî eger mektûbê Mesîh ne giştî te û tu mir fe Xwedê bi te re bi rengekî din kar dike. Ez nikarim. Yani ha bi gotina te be bi gotina te be î ku min ji gotina te fehm kir geres em gîwane ser dînê Mesîhiyan. Na tu were dilê xwe ji Xwedê re veke. Tu bon Xwedê ke bi Kurdî tu bê riya rast pîşê me bike. Eger Mesîh e bê Mesîh pîşê me bike. Were Încîlê bixwîn ya ji xwe re bibîse eger tu nikanê bixwînê. Wisa tê nas ke û ji Xwedê tişta bixwaze. Bez dua yanî dua a bike bi Kurdî û bez duayê xwe jî bi navê Yesû el-Mesîh ji te dixwazim. Bes. Wana tê îxtîbar kir. Em pêxemberê xwe em pêxemberê xwe berdin. Pêxember me yoxlîş e. Demek pêxember me yoxlîş acaba. Erê, pêxember Muhammed got ku ez nizanim êkê bi min û we çi bibe piştî mirinê. Ê eger ev însana rêkê nizane ke çawa dû wî bimeşe. Mesîh got ku î dû min bimeşe cehnimê nabîne. Fe xelas. Yani niha tu çi nasihetê li me dikî mîsal mesela. Nasihetê min ji te re tu li ku rûniştî? Ez li Tirkiyê rûniştime. Tirkiye. Kenîseyê Kurdî hene li ba we. Li Stenbolê, li Îzmîrê. Erê. Êdî diye tu kanê dua bike bi Kurdî. Ban Xwedê ke bi riyê rast pîşê me bike. Bê Mesîh e kî ye bê pîşê me bike û Xwedê ê li te mînê. Eger tu kanê bixwînê jî ez kanim Încîlê bi te gînim tu ji xwe re bixwînê, dua bike û Xwedê li te mînê. Tamam keke Ezîz ez kê pirseke din şe bikim. Okay. Te bûyî sê sal e tu hatî ser dînê Mesîhiyan e. Dînê wan jî ser serê min. Ez dînê wan jî îhtiram dikim. Tamam. Ez ti şaşetî ser wan jî nabêjim. Û dîsa vedigerim ez bi ser re dibêjim şikur Ez Müslüman im. Şükür ez Müslüman im. Tu bi zûre şûr kirin Müslüman. Bi zûre şûr. Tu çawa dibe şûr? Yani ez daban ji têkim serê te ebêm ya tu ke Müslüman be ya ke te bikujim. Tu tu bê xelas ere ere ke Müslüman bim. Paşê piştî 1400 sal te tî dibêje şükür. Çawa şükür? Yekî bi zûre daban cê. Silah kirî serê te te kir Müslüman. Û çawa tu dibêje şükür? Fena meşe yani. Tamam niha niha tê sal bûyî sê sal e tu bûyî Mesîhî ya. Erê. Ne? Erê 23 sal ne ez Xwedê nas dikim, Xwedê rast. Ha, çira ma niha Misliman Xwedê nas nakine mîsal. Na, ew Xwedê, Xwedayê dibêje eger pîreka te, eger te û pîreka xwe ve we sê car hev di hêşt û cara sisê wî kel hev di biftilin, dibê pîreka te here bi yekî din re raze, Okey, Tamam. te fehm kir ji min û paşê wî li hev biftilin. Ew kitêba şeref û namîsê min difirînê. Ew ne peyva Xwedê ye. Ew şeytan e. Ev bi Cem Mesîhan çawa? Cem Mesîhan çawa? Cem Mesîhiyan ne wisa ye. Eger te û pîreka xwe ji hev di fêm nekir, hûn ji hev dûr dikevin, berdan tune ye. Eger wê bi zilamekî din re raza ya te bi keçkekê re kesekî re te raza wê daxê berdan çêdibe. Xêrî wê berdan tune ya jî yek ji we bimire berdan çêdibe. Bes. Tu qebûl dikî pîrekê te bi yekî din re razê. Îza we sê cara hevdeh hêşt. Bine ez çê te bêjim. Bine tu bû sê Wela sal tu bersivê hatî me ser bide. Bersivê pirsê me bide. Tu qebûl dikî pîra îza te û pîrak yanî tu pîraka xwe ve we sê Ya cara hîro min hevdeh hêşt. pîrekê xeber ra da, me hîro pîrekê xeber ra da. Tamam, ez wê Na na pîrekê care cardim sisiye. neyme Care sisiye binere, binere. Care sisiye, care sisiye. Te te cara sisiye pîreka xwe berda û hûn dixwazin jin ve li hev biftilin. Te qebûl dike li gorî Sûret el-Beqere 203 ino pîreka te here bi yekî din re raze û roja din li te biftile. Te qebûl dike? Kî ji we qebîl dike reqem sisê ozmişkê. Wî qebîl nake reqem çar ozmişkê. Gu ez îro îro pîrekê gu ez jinê xwe berdim, ez cardim wê jinê nayînme zimetê xwe. Na na, tu û pîreka xwe va we xwest hûn jin va li hev biftilin. Tefahum çêbî. Na tu fehm çênabe îro gu min berra da kê çawa tu fehm çêbe. Tu ne Xwedê tu tu zanibe sibe de kê çi bibe. Tu nizanî. Belkî bi te re bêje muşkile tune ji bo zarok Tamam Yesû el-Melik Yesû el-Melik jî ne ne Xwedê ku zane ku kê seba çi bibe. Ha? Yesû el-Melik jî ew jî nizan nizan ku kê seba çi bibe. Zane. Zanî. Bi heft cara heft cara li ser xwe te ne ba kir got ez ke heftê tê werim yekê me bigirin min kuta kin û yekê me sa yekê me bikujin û roja siya kir rabim ezmanan. Tamam ne ne tevî Yesû el-Melik Xwedê Teala ne. Akîd yakin. Got ez û Xwedê xwe yakin. Û Xwedê di min de vê karî bara Çima mir? Ji bo çi hate kuştin mir? Ji bo te, ji bo ku ji bo te gunehkar ji Edem û Hewa. Na, me me bêj bûna te. Ya bine va fikrê we, va fikrê we wela yaxlîş e. Biskin Yani kê nabêjî ji bûna xatire milletî milletî me hate kuştin. Ji bo xatirê. Milet gişkî, miletê gunehkar ê ji Adem û Hewa hatine, tu jî ji Adem û Hewa te hatiye. Fe ji bo Ha tamam na gunê millet nema. Gunê kesî nema. Na, na wisa ye. Min bi te re got, min bi te re got, min got eger te pê bawer kir heya mirinê û tu dû peyva wî meşî tê bibînê. Ema na te pê bawer kir û te hêşt, fe tu nabînê, tu hinda ye. Tu kê bi xwe re cezayê xwe bidê. Valla min nedî kesî min nedî kîja qulî kîja qulî kîja ebdî Yesû elmelek Xwedê Teala hatî xewnê wî ye û nizam kî hatî xewnê wî ye. Bi hezara, bi hezara, bi hezara Mesîh di xew de dîtin, yê di me yê li ser rêkê dîtin di heqîqetê de wî. Yani niha yani niha ku ez taba dînê Yesû elmelek û taba dînê Mesîhiyan bim. Wê Seyîdna Îsa were pêş çavê min e, were xewnê min e. Eger te ji dilê xwe de bang Xwedê kir, te got rêyeke li piştê pişê me bike, fe Xwedê bi her însanekî re bi rengekî kar dike. Îhtîmal e tu di heqîqet de Mesîh bibînî, îhtîmal e tu xewkê bibînî, îhtîmal e tu ji Xwedê tiştine bixwazî bi navê Yesû el-Mesîh û bi te de mucîze çêbe di heyatê te de. Yanî hezar tişt çêbe. Îhtîmal e tu were Încîlê bixwîne û ciyana te nû bibe, tu pê bihesê. Lê Tamam. Tamam niha bavê te, bavê te û dayika te va. Ew jî Misliman in lê ew jî hatine ser dînê Yesû el-Melek. Wana got em ne ereb in, got îşê me bi dînê ereba tune ye û baweriya xwe hineka pê kiriye hineka pê nekiriye. Hur in. Na ez bavê te be bavê te. Bavkê te û dêka te. Îşê min bi kesî tune, îşê min bi kesî tune. Ez naxwazim ser aîla xwe li vir liveê de biştexelim. Na. Her kesekê tenê bimire û here. Aziz, Aziz. Bra Aziz. Na hîro îgo lifê vekê îgo ke. Ne Azizim. Ha? Ez ne Şêx Azizim, ez ciwanim. Ha ciwan. Îro îgo lifê vekê îgo kê milet qena bike îgo kê wî ew bike gera çi sual şe pirs bû kê cewabê wê sualê bidê. Ez ne hatim na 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 ne wisa ha ez hatim mizgîniya Mesîh Bire bire ew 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 pîrekê niha ku derket bi te re derket ser layfê yanî ser dînê ser dînê bire niha ez niha werim ser dînê Mesîhiyan et mesxer bibim xweş e. Ez mesxer bibim min ji te pirs kir tu qebûl dikî yek bi pîreka te re razeyî ew sê car ev di berda we xwest wî li ev di biftilin. Û min sê cara berra da ez carek di wê nayînime cem xwe. Tamam ew dilê te ye ema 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 biskin şerîet kitêbê Quranê dibêje hinek hene dixwazin carek din li hev biftilin. Dibê wî yekê lê biftile dibê yek bi pîreka wî re raze şevekê û rowa din ê were wê pîrekê bê. Ev kitêba namûsa me difirînê. Namûsa me xira dike. Em ke çawa qebûl kin? Çawa em ke mesxerê xwe pê nekin? Çawa şerîet dibe eger tu herê ji bo îslametê herbê bike û tu mir, tu ke 72 jin 72 jina bibe. Ev çi ye? Yanî eke xwişka wî bibim, xwişka wî bibim, xwişka te bibim, a din bibim ev çi ye? Ev çi ye ev? Ev ev kemere ye, ev ne cinet e. Ciwan. Ciwan. Belê ez tiştekî te re bêjim. Ekîd miletî mesîhî jî me re tê de hene û û miletî ereb jî me re tê de hene dixwaze ez bi erebî deng kim. Na ne gerek e erebî. Bi zimanê xwe biaxifin. Ha zimanê xwe. Yanî niha ke were wê telefonê bire. Ke were emane ser Müslümanan. Emane ser Müslümanan. Müslümanan ney tazine? Müslüman tazîbûn. Bele Müslüman ney tazine? Ne tazin her meke seke wê ew ê spî li xwe dikin û tiştekî bin de xwe nakin û derin ber wê kevirî yekê kevir maç kin ji bo gunehê wan were mihandin ew zilamna xakî pê ve dizerqînin û îşa dikin li ber kevir. Ê. Tamam tu jî darî dikî ber timsalê Miryemê tu jî salib dikî. Na ez wa nakim. Lê şû tu Mesîhî. Tu şû Mesîhî. Îşê Mesîh dibe la tasnau lakum timsalan menhûtan min el hecer. Fe ez tiştekî wisa nakim. Î wisa dike ew kitêbê nas nake. Tamam tu narê nakevî kenîsê. Adam dikevin kenîsê û ez kut rû dinim û ez gul peyva Xwedê dinim li mêj dikim bon Xwedê dikim û dertêm bes. Ha. Yani niha te yani bi gotina te îgo ez te fehm bikim niha mêşa me û nimiya me gî şaş e. Erê tu kanî bi kurdî li mêj kê no leno fehm nake. Ê me bi kurdî li mêj dikim. Kurdî Lê mêj kê. Ekîd Yesû Elmelek bi kurdî fehm dikî eceba? ekîd erê Xwedê bi lûxetê gî ye. İşte ekîd. Hı? Min nara bi kitêbê min te kitêbê min diye. Tamam tamam min kitabê te dî kitabê te ser serê min. Wa bilê ne bi kurdî. Baba bi kurdî gî bi kurdî kurdî latînî kurdî kurmancî. Ezîz ciwan. Ehdî kevin ser berî Mesîh den dike û ehdî ecer jî ser Mesîh den dike. Wî navî xwe Ferhad. Ê, fe fe dilê te ye, tu dixwazê Mesîh nas ke, kanim alî te kim. Tu dixwazê ji Xwedê ve nîzîk bibe, Xwedê derbasî cihana te bibe, ez kanim alî te bikim. Ez kanim Încîlê bi te gînim, kanim ji te re li mêj kim, ez kanim ji te re gî bikim. Tu çawa dixwazê, dilê te çawa dixwazê, dilê te çawa ye bi Xwedê re, ez kanim wisa bi te re kar kim yanî. Fe qerar ê te ye. Tu kê bimirê, ne ez. Herê. Ciwan gunah tu bimrî kê tu jî bin axê kevî kê tu jî ceza xwe bixuye. Na û ê min ez ceza ji bimre min re tune. Ê te heye. ya tu ji tu ceza şetra ma tu Ê min Tam min erebî tu davet tam diya. Mesîh hat ser vê li ser vê salîbî bi dor ket. Bi vê salîbî ve girê dan û kuştin. Li ser vê salîbî. Ser vê salîbî bi dor ke û mir. Hev e. Lê Mesîh Tamam ceza ji ber min ve bir. Tu Ya bawerî xwe Mesîh hûr çi ceza te her tamam te here zinyakarî bike. Me bi Te here te re got. heramî bike. Te here Lew me bi te re got. Me bi te re got Mesîh dibêje eger tu heya toylê dû peyva min bimeşê, dû min bimeşê tê min bibînê. Û eger te ez hêştim û tu çû heromiyê bike, fa em hevdu nas nakin. Kok. Wela nizame ciwan. Tike dilê te ye, tike dixwazê biftilê Xwedê, wer biftil. Tu naxwazê biftilê Xwedê, meftil. Yani naga ne me ser dînê Mesîhiyan ez naftilme cem Xwedê. Tune, tu Xwedê ji hev bûn piştî Adem û Hewa. Piştî Hewa çû ji wê darê xwar. Tu Xwedê ji hev berê xezna berê xezna qulbe ez ben Allahu Ekber semî Allah limen hemide. Demek bu gî oğlîş e. Ew gî boş e. Tu çi ji Xwedê niha bixwazî li te cewab nake. Tu çi bixwazî, çi dua Tamam bikî li ana te min re cewab birhaneke derxe niha ji min re tiştekî nîşan bike niha pêş vê layfê ji min re tiştekî nîşan bike bira Yesû Elmelek ew eke şera bêle bike na. Çi ji min re bêle bike çi? Tamam tu dibî ez pê pê ewê wî ketime min di sê caran xew da diye. Nê ji bo Tamam lê min re min xwest min ji Xwedê xwest rêya rast û li min mand got ev rêya rast e. Ez jî bi te re dibêjim wer tu jî bixwaz, wer tu jî bixwîne, her tu jî kenîsê û sake bibîn, biîş, der, bixwaz, bixwîn tê biîşê. Tu îşî tê zanibê. Ela ca ela cerrah tu bi xêr hatî. Ya ya ciwan ya ciwan. Min re birhaneke derxe tiştekî nîşane min ke seba ku ez ji wer me ser dînî mesîhiyan. Tamam ez te re hewl didim ez bi Mesîh ceza ji ber te ve da û wî tu xilas Ceza boş e boş e ceza boş e boş e. Boş e ê tu kanê cezayê xwe xilas bê. Tiştek ya ciwan. Tamam boş e tu kanê cezayê xwe xilas bê bersivê min bide. Ciwan tişkî tiştekî aqilê min ke yaw. No ez ta ê min ne bi zûrê mesîhî ye ne bi zûrê ne bi quwetê ye. Ez ji te re mizgîniyê hewl didim û tu hur bi heyetê xwe. Te bir bir, te bir tu fitilî Xwedê. Te nebir tu kî ciyana te ke bi şeytên re bê. Here şêmê pê te ne. Çi tê serê te, çi dibe ciyana te de, çi xira dibe ew gî tu sebeb. Aya niha niha tu dibî yanî ku car hê merî dikeve qehaseke dike ji bo wî awî ye. Hadise dike ew li gorî aqilê xwe hadise dike ema nexweşê vê re çêdibin û mala wî xira dibe tiştî şeytanî di aîle wî de çêdibe ew lano eleqetê wî bi Xwedê re tune ye. Xwedê di nav wî de tune ye. Ruxmî li mêj dike û derê camiyê û der ew gî bû vala ye. Ha. Ama got pê Yesû Almanya kevim wê Mesîh îşê me dizgûn bibe. Erê, Mesîh dibêje, Ciyê ez lê heme, bereket heye û kêf û şohî heye. Ê, fehmê wî hûnin têkin ciyana xwe, têkin mala xwe. Ê pêxemberê me jî dibê dibê dere ku ez lê heme û cî we xweşî û başî ye. Ew darawa ka min de ji Quranê. Darawa ew ji xwe re ba kenîn ew şêxa bikûn we got ya min di kitêbê de tune Muhammed got got ez nizanim ê kê bi min û we çi bibe em tiştekî nizanin. Suret el-Ahqaf reqem 12. Min xwendî, min Quran baş xwendiye. Ez bi sê sala, çar sala çûme camiyê li Helebê. Fe ez baş dizanim. Û paşê min hat Încîl jî xwend, min bi hev re muqarene kir, Încîl baş e. Încîl te re dibêje şerab kesî re meke, Yak dijminê te be li mêş ke ban Mesîh ke min aqil têke serê wî te re ji teqeliyê ne baş kir tu vê rê xweş bike dibe eger yanî erê yekî te re pîs kar kir tu vê re xweş kar ke yanî hezkirinê silametiyê ji te dixwaze nabêje eva ne ji dînê te ye eva muşrik e muşrikîn jî necis ne û wana jî dibe wî bikujin ya jî werine dînê we. Ez me re Ferîd Ferîd e Ferîd ji me re derxe kesê wî ji me re derxe. Kê xêrî te derxînim ova hefta heşta xwestî te xilas kir ez kê xêrî te derxim eger tu dixwazî bielmê tu kanê ser xwest ji min re yazikê û ez bi te re biştexelim. Ez nizam te re Xwedê Xwedê ji te razî be nizam Mesû Elmelek ji te razî be Nizam e. Mişkile tune kul hal. Tu ê xwe di duayê xwe bike bi êvarê berî tu razê ji Xwedê bixwaze bi riyê rast pişê me bike timî. Bi Ez riyê rast ez kê pişê me duayê bike xwe û bes. bikim duayê xwe bikim ji pêxemberê xwe. Pêxember mir çû. Pêxember mir çû. Mesîh kê Yesû vegerê Elmelek jî were. mir çû. Yesû No Elmelek Mesîh jî kê mir çû. vegerê. No Mesîh nemir. Mesîh rabû ezmana nemir. Çima ma pêxember hate erdê hate erdê defin kirin. Pêxember li erdê bû û li erdê mir. Xalas çû. Bes Mesîh. Yesû Elmelek jî Îsa jî Îsa jî li erdê bû. Erê mir. Mir û paşê Xwedê ew rakir ezmana. Mesîh nemir bi mirine kanî. Pêxember jî ji mir Xwedê çek re jêr. Na pêxember na çe nekir jêr. Pêxember cehnimê de. Çîtim şer kir ser Yahudiya re. Ser Yahudiya ser ev nêştin. Neh İsa hate te re got pêxember di êrdê li kitabê de İsa bi min re got, Mesîh bi min re got ku piştî min pêxemberê darewcîkê werin. Ê û piştî wî Muhammed hat. Yani te re nego te re nego kê pêxemberek dakeve. Na na navê wî ne Ehmed û ne tişteke tiştî wisa tune. Got navê Îsa ye. Na tiştekî wisa tune. Mesîh got gotî me re pêxemberê derewcîkê werin û herin ha xwe dirêj ke û raze û ban Xwedê ke bi riya rast Me re jî gotin me re jî gotin me re jî gotin kê pêxember Pêxemberekî sexte were. Sexte çi ye? Yani derewçî ye. Erê ew jî Muhammed e. Yani ne belkî İsa bû. No ne belkî tune bo me. Jema wekî ya zikirî ez te re hewl didim. Ev xedim got İsa ye. No no İsa ne derewcî. İsa sû sê cara di Quranê de mezkûr e. Kê çawa derewcî bê? Pêxember çend cara Quranê de mezkûr e? Na çend cara bes pir kêm pênc cara çar cara. Pênc cara çar cara. Yani Quran bi xwe ne yê Misliman e yê Yahûdiya ye. Ew jî kitêbek Yahûdî ye. Quran xwendî pêxember çend salî bû pêxember? Em nizanin pêxember em nizanin. Qonaxa bi kevra pak dik paqij dikir. Em vê zanin. He? Ne tişt. Xalis tamam yala em ê dankin û dua bikin Xwedê bixwe. Ciwan rica ke min şera ye. Na na saet xweş. Ti rica te ji min re tune. Saet xweş me xilas kir, me pir dan kir, milet pir sekinî di leyvê de zor spas. Here duayê xwe bike ban Xwedê ke eger tu dixwazê biftilê Xwedê tu dixwazê Xwedê derbasî ciyana te bibe here duayê xwe bike. Te dua na tu naxwazê dua bike te dixwaze tim dû tiştê vala kevê fe here di kurta xwe de bimîn. Heya şeytan tê te dibêje em xwe piştî mirinê. Ser egêj bî. Î me kî derxist? Okey. Hîsabê Alo? Okey. Selamu aleyküm. Daqake dakev dakev na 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 dakev. Hesabê de fake em dernaxînin dakev. Elî te bi 33 37 mutebaat te dîsa dernaxînin. Efrîn el qelb Sûredî Reş Eyûb Reis Mafya tu jî nikanê derê mafya ne gerekê me ne Mihemed û ev kî ye? Ka ka evî derxînim ha were. Bi xêr hatî. La ciwan be. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Buyurun pirsê te çi ye? Ne tişekim. Bes kiştar çek tenê bîme. Zor spas. Teb ka Elî were lem te derxin. Te xwe lok kirî. Xêr hatî. Alo merhaba çawa baş î? Baş im tu çawa yî? Baş im sax bî. Pirsê te çi ye buyurun? Pirsê min walla em kiçi tu bî ew bikine bînê bînî tu bijî tu. Me re qal dikî mesela em kiçi tu dikevine Mesîhe ez kê jî Mesîhî bim. Min hewl da ji wê berî te re min got here ban Xwedê kim. Her ji Xwedê bixwaze mila riyê rast pîşê te bike. Dua bike bi kurdî. Were Încîlê bixwîn. Wisa tê Xwedê nas ke. Wisa tê riyê Xwedê nas ke. Xwedê pîşê te bike. Xwedê xew nekirî. Ez ê çawa Încîlê derxime? Ma Sûriyê de Încîl hene? Erê ez kanim ew bikim. Bernamej ji te re rêkim. Tu li ku rûniştî? Tamam bernamej min. Ez li Efrînê me. Tu ji Efrînê? Cindêrsin. E tamam em ê ser xwe Ez Şehba em Efrîn rûniştim. Şehba ê tu rûniştî. E tamam Cindêrsi Cindêrsi ez Şehba em Cindêrsi. Ha tu Şehba ê tu Erê he cema he kinîse heta na. Binê binê noka kinîse nihanî Şehba ê he kinîse ha. Tu ji kinîsê ve nêzîk Nihanî he mewcûd e. Tamam tu ji Erê kinîsê ve nêzîk im. nêzîk e. E tamam her kinîse bê ka kitabek Încîlê Erê min e. Bê ez dixwazim ser Mesîh bixwînim ê yekê bi te din. Beloş. Bixwîne. Ê ma Û bo Xwedê ke kinîse bê riyê girtine. Ha? Kinîse qifil kirine girtine. Tayb muşkile tune ez kanim bernamej bi te dim heya vedibe kinîse. Tamam. Ji min re Saet xweş. saet xweş reqemê xwe rêke û em ê biştexelin. Em ê denkin. Tamam şev baş. Okay şev xweş. Efrîn qelb were were. Em were. Were. Tu bi xêr hatî. Alo. Alo, selamu aleyküm. Tu bi xêr hatî. Bîrin pirsê te çi ye? Aa, Keke can tu çûyî? Ez rind im. Te çi wa? Elhamdülillah ji Xwedê re. Naka wîn ke Mesîh olarak wîn dibên Mesîh yanê Xwedê ye lê lewî Xwedê ye. Lewî Xwedê leqebî gendê ye. Fa lewî wek çû tu lewî Efrîn e. Fa Mesîh Tamam, tamam. Yani Hîn wîn têke pirs hîn pirs Naka. hîn senekê bixwîne tê bibîne Mesîh şûrê Xwedê û Xwedê û şûrê xwe ji hev di nabin fa em dibin Xwedê bî mer li ser erdê. Bes. Tayeb, naka naka Xwedê tewr mezin ê vê dinê gî yani wîn dibên Mesîh e. Ekîd leano Xwedê û şûrê xwe ji hev nabin hev mesele ye. Û Tu wîn dibên şûrê lewî xwe ji gendê ye hev di dibin mesela. na şûrê te ji devî te dertê. Ew ên her dik yek in şûrê te tu ye. Tayeb naka wîn dibên mesela Mesîh ne? Ma hewa lewî Xwedê ye. Wîn we dibên. Erê wek wekî çû Tayeb. tu rûyê Efrîn e. Tayeb naka sual sual naka sual xeyo. Madem ki mesela tu dibin quçkê Xwedê ye ne wergê ne wî dibên nava lewî Xwedê ye. Wek min ji te re şerh kir wekî çû tu lewê Efrîn e. Tamam lewî Efrîn xeyo madem ki mesela quçkê Xwedê ye ne xêre mesela yek tene xêre Îsa tene. Ez ji te re hewl didim. Tu wekî çû tu lewê Efrîn e. Efrîn û Cindresê bi hev re zewicîn û tu hînan na. Fe tu tabi'ê Efrîn e. Mesîh jî tabi'ê Xwedê ye. Mesîh şorê Xwedê ye. Herdek yak in. Xwedê bî mere li ser erdê. Û Xwedê li ser û Mesîh li ser erdê got ku Xwedê di min de vê korî bi we re dike. Te bi xêr hat salib kirin. Manê te, manê gunehê te. Ha bes ye manê min. Kê manê çi kê şoşbîn kir ne Adem şoşbîn kir. Ê tu ji neslî kê? Tamam tamam ne Adem şoşbîn kir. Tu ji neslî kê? Ez neslê Adem naka bes kin sual. Xalas tu xwe xêr Tamam tu naka xwe jê bes kin. tebrî dikê tu xwe jê dûr Na dixê. tebrî nakim nakim gilê ne. Naka tu bira tu birakî xwe va birakî te şoşbînê bike. Tê cezayê bikişînî li birakî te. Te nikane vê û vê vokî bi hev û bizaliqînî. Em ser Edem û Hewa dan dikin. Em ji neslî gêndiya hatine. Birokî min ne ji neslî min e. Ne ji neslî min e heta were ezibandin. Nika Seyîdna Adem şaş min kir ne wergiye. Gerek hewala gerek hewala serî bikirin o zeman ne Îsa. Wî guneh kir, Xwedê jam xwe derxist, jam xwe derxist. Bi Hewa re got, ku ji neslî te yekekê were, wekê pil serî vê morîne, vûyî bi te kenî, gotî ji wê dorê bixwe. Û yek jî hat ji neslî Hewa, gulê ne, yek jî hat ji neslî Hewa hew jî Mesîh bî. Û hat û pêl serî wê morîna ser selîbê. Bilê min aqil, naka aqil, aqil mere bi aqil weraq bifikire. Ê heştar ê te naxwaze fehm bike. Naka ne Adem, Adem şaş nekir, ne gerek Hewa re serî bikir, ne wergiye. La hawa xilas Xwedê eqûba gende da gende ji cinetê derxist. Paşê em ji gendiya hatin fe em ji neslekî pîs hatin. Em ji neslekî pîs hatin dîsa Xwedê ji me hez dike Mesîh şand mane bi qurban ke ji ber te be mane vê meselê hil ke. Tayeb naka wîn dibên Îsa meselen vê dêk û yanê vê bavik hat û ew Xwedê ne wergiye. û vê bavik çêbû ne wergiye. Xwedê bereket do Meryemê mane xwe çek bi sikî gên Tamam tamam rast e jora dûrê ew rast e. Xwedê hinek çêkirin vê bavik yanê vê dêk çêkirin meselen. Ekîd lano Mesîh pak hat vê dinê ji ezmên hat vê dinê. Ciwan gulin e xêrî Mesîh Xwedê hinek çêkirin vê dêk û vê bavik Xwedê hinek çêkirin vê bavik hinek çêkirin vê dêk. Ina Xwedê gî wa kes gî wano çênekiriye. Bes Mesîh wano çêkir. Seyîd Seyîdna Adem bi çi çêbî dêkî xwe ye bavkî xwe ye. Ji oxe çêbî em ji oxe çêbîne. Tamam Rabbel Alemin dêk dêkî gende hene bavkî gende hene ê Seyîdna Adem tune ne. Ya Xwedê tune. Rabbel Alemin Rabbel Alemin hinek vê dêk çêkirin hinek vê bavik çêkirin hinek vê dêk vê bavik çêkirin manê Na, zanibin. Xwedê feqet Adem ji oxe çêkir û wî Hewaş kê çêbû? jî ji Hewaş kê estiyê çêbû? ayê gende çêkir dil'ê gende. Tayib. Tayib dêkê hewa heye? Tune. No no. Heta re Bes hewa Adem. berê hewa hat. Ê tamam o zaman Xwedê Rabbel Alemin vê tiştna pêş me dike manê ki zanibe no ez qadirim ala kulli şey ne wergiye. Ekîd. No ez Xwedê qîmetê dadixe. Qîmetê çi dadixe? Dibê nameşê were ser erdê. Ê çû êkê çû were ser erdê û vê îşna Xwe bike. noka Îsa tamam tolê zemanekê biftile kes hewa îş dugriye. Erê, Ser vê wê ew were nakim. hekim ke hewlan û giştike. Êkê were êkê wanê êkê wanê êkê wanê di kofir bikuje. Na na keskî nakuje. Çû nakuje? Bile na. Li gorî kitabê gende î gende qebîl nekirî ke Xwedê û muxelis li ser heyetê xwe êkê wan pê bigire û çeke cehenemê û xelas. Noka ke Müslüman giya çake cehenemê. Misliman yê Rîsalê Mesîh giştî gende û refd kiriye, serî xwe hişk kiriye, êke rejam ser hişk û yê qebîl kiriye, Mesîh ke Xwedê û muxelis wekî min, ekem jam gende ezmên, ê dike jî bifetxin. Ala kula noka wê sualên pirs kine te yek cewabê min nedo û Na tu tim nekê te xwe tane cewab, cewab nekê wî tane. te te xwe te mesela tu ew dibî tu çep lê dixî. Na ne çep lê dixim, mesela tu ne bi kêfî te ye, ne li gorî dilî Noka te û mucerred bilê ne mucerred Îsa tamam. Mucerred Îsa tamam. Vê bavik çêbiya wî dibin Xwedê ye. Mucerred vê bavik çêbiya. Tayib Adem jî vê bavik çêbî. Biskin Adem jî vê bavik çêbî. Tayib xêr wî nabin ew Xwedê ye. Qur'an dibe kelimetehu alqaha ila Meryem şûrê xwe kirê çi Meryemê û Meryem bi hal bî fe Xwedê û şûrê xwe va yek ji hevdu nabe fe tu ustaza hatî dibê na ji hevdu dibin fe wano nameşê. Neka şûrê xwe çû kirê teb şûrê xwe çû kirî çima re bê here? Şûrê xwe Xwedê û şûrê xwe va yek in e şûrê xwe kirê çi Meryem yanî wê ceseda ji rihî Xwedê ji şûrê Xwedê bi zikî gênde ket bereket Hew riho hew riho hew riho ne melayîk e. Na na ha. Bereket. Bereket da Meryemê heta Meryem bi hol bî. Paşê derbasî Mesîh bî û bi me re kar kir. Ev e mesela giştek. Bes tu qoserî te kirî benîşt û tu dikişînê êvarta em şaş dibin. Na na nakişînim bêlî ye. Te bi hewa xêr wergî derket hewa bi vê bereke derket. Hewa xêr ji Adem derket. لأنه و نکا سوال. آدم وحواء بقول خدای نکره فخدای گو یالا جبر تنه. نا نا نکا خيو رب العالمين آدم دا. خير حوا دا. حوا دو لأنه آدم لأنه ديت آدم بتاني ودع وأنا بتاني مارو پر عجزة فجنك ده. تو بیا. آره. يعني نکنی به هفته را بدانه مثلا. شو بهاورو چه؟ انا حردك به هفته را بادنا مادام که ویند بین انو خوده. بهاورو چه کرن؟ حردك به هفته را بادنا دنه. انو چه کرنم دستی خو مادام که انو آدم چه پوش ساكر خوش رند گویال حواجي جرا چه لأنه قاعد بتاني نو لا لا كيف كان بلا جنات كيف كان نوبة حياتنا خوشه بتاني لا شي تاب عائلة چیه نگو نگو تزوجي لا تنازوجي اخوي نكو شي زوجي في شي تنا نكو تزوجي لا تنازوجي بس كان نكو شي تا نكو السؤال شخصي تا پرس السؤال شخصي تا پرس دكم بس كان شي تاب شخص تنا اش تا پرس دكم السؤال شخصي نكو ما پرس حاليا السؤال ديني تا پرس دكم نا نا السؤال اش تا پرس ما حاولنا شخصي نکات سر عایلا که دنده سر آدم و حوا و اثر با اثر بافکی گیو دند کن بافکی عالم گی. نه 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 بافکی فقط مسیحه بس. بافکی ده مسیح تنه. آدم و حوا خلاص بیم خب مسیح. بری بری مسیح چه باتش که چه بی؟ کارکی کارکی تا اونگیش کی چه بین؟ بری که مسیح چه با؟ هم گشت نسلی آدم و حوا هو تیج بی بافکی مسیح مثلا. تو آدم این کرد کی؟ آدم گناه کرد هم گید کرده ور کنم. فمسیح آدم کرده در گوی گناه کرد برنا گوی گناه کرد رب العالمین وی عقاب ای وی بصل بینه نه عیسی. یا ربی یا ربی ايش في رب. آدم کی وی شوش بکری برنا. تتقو محاولات که خدا شوش در کنه. برنا دم آدم کی وی شوش آدم شوش بین کریسه هوا شوش بینه خو ای عقوبه خو ببا نه عیسی. طيب طيب برجع آدم. تبني آدم انت چیه؟ تمام جي بني آدم الحمد لله. خلاص تاخير جميرك. مش ميرك نغ واجدين توتي تلبين مثلا عيسى جا پیشه گیو دو. ام گیو پیغمبره. تبني پیغمبر گیو ام پیغمبر گیو اینا گلنا. گلنا تبني آدم. هنك جوا گلنا اخوي. بني آدم. تمام. بني آدم. ام بني آدم گلنا. گلنا. بني آدم جی گناهکاره جی خود جهنمیه. فچه گرکه مخلص گرکه خلاص گرکه گنده حتی خلاص ببه. مخلص جی کیه؟ دوی عالمه دوی کتابنه ده سماوی دو کیه؟ مسیحه. ده مسیح قابل کرد خلاص بی. تا قابل نکرد تا سواکی نکو سریخ و حش کریه فتکر جم سر حشک. بس. دم سر حشک ورگی و قوله یعنی امو. اچبكم دليل او دريتا او قليتا اچبكم او اب كيف بين هنك بين هنك مسيحي ودبين هنك مسيحي ودبين دبي عيسى دبي لوی خدای هنك دبي ورتاقی خدای هنك دبي شریکی خدای تزانی چو افنا گی. شریکی خدای قرآن دا. نکو لجام تا خدای العظمين تشتو خلق دكي اوكي. نکو سوال سوال. سر عرديجي بس كنا خلاصكم. لجام تا قرآن دا خدای العظمين قطش خلق كر و و عرديجي مسيح چه خلق دكي قمر خلق كرن جعف خلق دكرن قلاق خلق دكرن. كي بيزني رب العالمين كي بيزني رب العالمين. ام هو فج انجيل رب العالمين هو. ام ج انجيل دخوينن زانه دبه چه انجيل مسيح چه دبه ما زاخوك بزاخوك از بشكل كي دقيق بتادم. مهرو فيديو اي هو دقوك اه اه بكلمة منه. معجزات شيء ذكرن بكلمة منه. بس نه بإذن الله. أو إسلام مش خرب وخالكي كاني بإذن الله. بس هو كتابة جنده كتابة ميرك. ام بعد كان تخوينن ده بكلمة منه. بس لأنه خودت جنده ده قريب من نقول نقول كتابة خودت ونقول كتابة ميرك. جمع بي ميرك جمع خودت با ميرك. مسيح مسيح نه ميرك بي. اینا هوا خدا گرک من بیر نبین ملک نبین بین خدا. يا حول الله يا حول الله. لو خيط وأنا دخل سريخ وحشك بك بخدا را. قلنا وقت جون وانا شورن او هودن بعض به خدا چه خوش تا حز که ته چه بوشمون به سر به سر حشک بینه خو. رب العالمین جی حز که رب العالمین کسی کسی خدا چه حشک کریه. نه سریخ خدا حشک نکریه. آه نتیجه تنه. بس طول که داره. یوش تنه تا گوندی کر. عمريتا نكو عمريتا عم خيو 25 تمام. بي 20 سال انت سر ويد ديني مسلمان عيشيات شوية ألماني مثلا. بي في 5 سال تولي مثلا تبي مسيحي تنكوني. Li xelkê giya ew bikî no Mesîhî di pêşî giya de. Şî me keçkî te nezate mar mektûbe Xwedê digînim te. Bes. Te bir bir te nebir hawo zembek ala cembek. Te vê gavê digot tehedde şêx kurmanc wan min re deng kin. Şêx kurmanc pir in, alim jî hene, alim jî hene. Yak newîre were ar yekî Ne newêrin. Ne newêrin te şaş fehm kirî. Na na ê milan doğru bikin. Ne meqamê wan, meqamê wan neyê vi derê ne wan ser besto Meqamê wana îzedî ten yekî kirmanc jinê xwe carê sisiyê berda wê kelê biftin herin bi jinê gende re cak xwe xew kin wê din pê dinê. Xeyo wîn xeyo wîn wer jinê xwe wergî me bi mesîhî bin jinê xwe wergî me xeyo biftin deha cora. Akîd ê me xwe xwedan şeref û nomîs im ez ne wekî wan bê nomîs im. Wala bi şerefa mesîhî û li cem me dibînim maşallah bêlin e. Baqil e ne wekî îslama. Ne wekî îslama dan jinê xwe dikin nav şeqê şêx dibê em kê carê sê lê biftilin fecak xwe vê re xew kin mane em lê biftilin royê din. Lê? Mane carê din cî wergî nexe mane bernede. Eywa şêxê şêxê ji te re girê de. Eva nomîs e eva ne ne lîste. Ne wekî cem we. Ne wekî cem we em û tom. Ne ne wekî cem we em û tom kîjan bi kê re xew dike kî çi dike ew tiştekî din e. Cem ewna ne mesîhî ne. Mesîh dibe nameşe bidûnî zewac wî min xew kin bi hev re. Tune ew te we kir zîna tê hesêb guneh guneha hewa. Fe cem te ti carê sê jine xwe berde û dikile biftile fe gerek şêxê yekî hûne û vê re xew ke. Paşa rûyê din wîn li hev dibiftilin. Fe te qebîl dike vê tiştî? Zerem vekin kînoke kelîme bi te tê. Narê de ava suret suret el-Baqara 203 de. Birê min îsonî sê cara sê cara jinê xwe berda birê ne. Îsonî sê cara jinê xwe berda tamam. Ba bi xwe dina artık di heyatê xwe de wê jinê naftilîne. Belkî fitilî mane qiçka û daro belkî fitilî. Qiçik çi ne min sê cara tu zanî vê sê carna heram e ji te re jê şûn da. Şîma pê tune belkî li hev fitilîn mane qiçko dê. Tişt wergî tune birê min belkî sê cara name fitilîn fitilîn Quran ji te re hewl dide dibe îza wî li hev fitilîn hewl dide. Tamam î wî î sê cara berda zane ino cezayê xwe çi ye. Zane. Na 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 ceza tune ji mêrik re. Ti ceza xwe tune. Bes êke here jinke têke nav şaqeyekî Tamam qîne nizane. Tamam wextê sê cara berda nizane kî heval pêşe vê rêko. Zane. No camî adî hew mutedeyên di şerîetê xwe de kitabê xwe Quranê sedî sed dimeşîne. Vê tişta vê tişta sedî Ji sedî yek bilin ji sedî yek weno ke we bike jî bi cezê xwe razî ye. Tu çûna ku dibê. Tu ji nexwe ve wîn giştin toliyê wasê ji revdi berda û carê sê wîn ke jin gol hev biftilin. Enof tilînim şû binê ke biftilînim. Enof tilînim enof tilînim carê sê nof tilînim ki heta ge qebûl bikin. Qeçkana her risa bibin işte hev dînî îslametê malê xelkê xwe bike û qeçeka li Urta biişîne bes heve. Fehaş ber vê tiştî ve dîfaa ku mila qeçkê te ber ber dîwara bin. Tenaka dîn hî na sen tenaka dîn hî. Heta te xweş serê me pir îşî. Yanî qebîl dikê qeçkê digên de li ber dîwara biîşin di di û yanî ber dîwara îşîn jî ne mustaqbel jî çî û gû jî çî. Fe di vir de zanibin vê şerîeta vê kitabê Quranê mustaqbelî we mustaqbelî te û qeçkê te gî xira dike. Şeref nomîsê te ya ger tike mustaqbelî qiçko vegerîne tike bêle to aîle xwe va yanî wîn yek bin fa êkê nomîsê te ji te re bifirînê. Gerek jinê te bi yekî din re xew ke heta wîn li hev biftilin. Yanî kok nameşê. Sûret el-Beqere 203. Her vek bixwîne mebêje em xwe de dem dike tu. Her vek bixwîn. Ve min hava ji min re nameşê vê şerîeta. Şerîetê yekê mustaqbelî me biferîne ya yekê şeref nomîsê me biferîne fe nameşê bi min re. Sorry. I am sorry. I love you too, I love you too. Niye ez miş dikin gest heke we got we gor darxim. Naqokem me. Ew kiye? Yekî şêx edigarim eno bînim. Naxwe vî ji mêj xwestiye. Ferîd. War Ferîd were. Kaş te te bi Real Madrid re nameşe xwe bi Messi re me Barcelona re me qedar naxwe. Te baş. Te bi xêr hatî. Saxbî çawa yî? Baş im te çawa yî? Miletî di live de yî kitabê Încîlê dixwaze reqem dide yazike ya jî li ser xwest reqem dide ji min re yazike. Em ê kitêbê Încîlê belaş bi we gînin tamam û jûr mutabaa lêxin î lê nexistî. Bîrin birê Ferîd. Em nîqaşê Real û Barcelona bikin wele Quran û Încîl? Na na Quran û Încîl bes ê ki Realî heye no meşê derê. Wala ez Realî ve xeyo. Realî ye ê no. Erê bi şeref. Wa bîn dido. Bila bê wer virele. Ma wê rûna wî bi 4 bi 0 xesirandin. Te dî. Kuro me hûn 8 cara 4-0 xesirandin du sala. Heşt carê çi heşt carê te Wala hewî çi. 8 cara. Te dî Hesab bike. Messi bi we çi dikir. Messi erdî me lab bi we poş dikir. Messi jî çû. Messi û Neymar Heya. bû bay. Exî walla ew jî weke Heta di guhê de jî em ê neka tarîxê Messi û Barcelona ji te re kî vekin tarîxê. Em sakin çi alqa bî kê hene. O Messi kas alem vexwar, Cristiano tiş vexwar no. Na ma tu nikarî muqarena Arjantin û Portugal bi hev bikî ha. Paşê paşê tu Real ye, ferîqî Real Madrid jî ferîqî kafiro ye, ferîqî Mesîhiya ye. Yaxi ma çi işê dikê Ma ez ê hem mizgefta Real Madridê mêş bikim. Em wensa xwe ma ez ê herim mizgefta wa de mêş bikim camiya wa de. Em jî wensa xwe tînin. Mesele meselok te ya meselok te yani ya gidene te nam te nam Erê em ji xwe re welê teslayê wek dibêjin. Ay bîrin pirsê te çi ya li ser Sav Mesîh? wala pirsê me ne bes hin tiştin gerek me roj hevdore bidî xuyakirin rastî yanî. Ji hemû dîn û eware gerek hurmetê insan hebe. Te fêm kir? Pêxemberê me bê Muhammed, Îsa, Musa hemî jî heta Zeredeş jî insanê kesnê yanî jiyana xwe deynan ser destê xwe û gelek zehmetî dîtin ji bo insan bînin tiştekî baş. Taban miletê Kurd gelekî gerek bi xwe yanî fexûr be ji ber ku miletê yekemîn e dinyayê de sanam îbadet nekirine. Belkî ev malûmet kes nizane. Ha? Kurmanca tu dibê bi sanama îbade nekirine. Ev kurmanc in belê. Zeredeştî bîn berê, Êzîdî bîn. Erê erê ji te re were dibêjim. Ez dibêjim ez dibêjime te ez dibêjime te miletê kurmanc gerek gelekî bi xwe xwe bibîne di nav mileta de ji ber ku ti carek kevir îbadeta kevra nekirin ji ber ku Îbadetê awê dikirin rûê. Niko doxê Êzîdî Zerdeştî li mêj dikin bervê xwe ber rûê dikin. Misliman bervê xwe ber kêvir dike. Zeredeşt derket, Zeredeşt wî wextî derket Em za pêxember e ne pêxember bû bes insanekî zane bû insanekî jîr bû got çê nabe ev sanam xwedayê me bin xwedayê me tav e rok e. Nameşe we jî we jî nameşe rû xwedê Ne çê ne jî bo îşe pê bide. bes bes Ne ew ji bo pê îbade kin. Ewaya ewaya yanî tiştek mezin bû. Te fam kir? Ji ber ku rok tişteka gelkî mezin e. Te fam kir? Min fam kirî bes nameşe şo şev tişta ez qebûl nakim. Niha pêxem bavê me Îbrahîm jî pêşiya wehî jê werê Îman sanama neanî, ew sanam kuştin. Digo bes digo digo çê nabe ev sanam bin. Te zanî çê nabe. Roj dî digo ev xuda ye, go ne ev ne xuda ye. Xuda çê nabe herê roj herê ava. Digo belkî heyv e, digo ne çê nabe ne heyv e jî. Heta Xwedê Teala jê re wehî şand go Brahîm ez xuda me. Ev tiştê he hemî min dane. Te fam kir? Ji lewma jî em dibêjin belkî zeredeştî meselen xuda meselen jêr wehî neşandibê. Ji ber ku meselen ji lewma ne em dibêjin ne diyanekî mewsûq bê bes insanekî ça bê zanyar bû, insanekî jêhatî bû, insanekî gelekî yanî alê pêxembera dedmeşiya. Yanî ev tişta he kesek nikarî bitewînî. Niha tiştin hebîn birayê ciwan te behs kir. Ji te bêjim ev mesel ta te ser nû sê car û telaq te zanî ev mewdua wê wekû tu dev diavê jî tu dîfaa wê jî dikî erê fikra ji bo tu xweşik zanibî. Ji ber ku ev mesel ta telaqê di misilmantiyê de te gelkî mewdua gelekî hesas e mewdua nexweş Tu fam kir? Ê wisa ye. Ne vêca ha ji ber ew tişta tu jê aciz eyn misilmantî jî ji wisa kiriye. Müslüman Teala dibêje ebgadul helal dibêje ebgadul helal عند الله هو الطلاق dibêje yani helala jê herî pîstir tişta jê herî pîstir telaq el cem Xwedê Teala. û ew emrê sê cara ew emrê sê cara jî tu zanî çi ye? Yani wek gotî meselen tu kesek kurekî te hebî keçikekî te hebî tu jêr bêjî meysî tu vê tişta henê bikî Çê nabê. Tu vê tişta henê cara duê bikî çê nabê. Tu vê tişta henê cara sêya bikî. Ez ê têra te li te xim. Ez ê te ji malê derî xim. Na, na, ekê lêxê na tiştekî. Ekê bes bibêje, xilas, te, te sê cara pîraka xwe berda û eger hûn kê li hev biftilin, fe tiştekî çûçik tenê. Şêxkî erê zilamekî hûne, şevekê bi wê pîrakê re xew ke, hênik bike û paşê bivegerînê. Tiştekî wilo. Rast e, ev tişte rast e. Ne vêca ji ber ku ev tişt namûsa însan diherikînî. Ê tamam, Gerek kitêbê, însan vê tiştê kitêbê, nekê. Kitêbê, kitêbê yekê namûsa me biherimîne ne lazim e ji me re. Ne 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 welê ne welê Na na ciwan ne. temsîh cûx ne gerek e bre. Ti ke neke were temsîh cûx ke ji ereba re zor û spas. Ne temsîh cûx dikim bes tu însanekî nikarî nîqaşê bikî tu nikarî. Nake bes. Ano fere diftilê fere diftilê zere deştî rûwê û de û paşê heta giş hedefî xwe. Ino destmal dest yekê pak bike cokê. Wana tune el ba min. Kitaba yekê şeref nomîsê me xira bike em ji xwe dûr xin bes. Nîqaş tune. Ino te sê cara hana kireke ana be. Te sê cara vireke bike tê çûkî xwe bixwe. Ê na. Heywan li videre li Ewropa çû naxe. Tike çû li mixe. Min çîka oqlî xwe vekin lo. Lo ne eyb e. Lo hûn çû dîfa dikin hûn dişkin. Hûn çû dîfa dike ger dibe. Yani hil tune ne heq e leno. Eger heq ba hûn ê binecihê yan dîfa kirine do. Yani. السلام عليكم Xêratî. خير خدا التابع Wîran pirsê te çi ye? مگو پرسê min tu dibê Xwedê tu Xwedê îman dikî ne? Ekîd. Xwedê kî min re bes vebêje. Xwedê ê erd û ezman çêkiriye û bi hewa re gotî ji neslê te yekekê were û pê li serî wê morînê û hew jî kî bû wê ji neslê Hewa û dî ew jî Mesîh bû. Pê li serê wê morîna li ser salîbê ê pê ê Mesîh bawer ke ê kê Xwedê bibînî pê bawer neke ê kê bi xwe here heqê fatûrê xwe bide. Tu dibê Seyîdna Adem Îsa çî kirî ya Xwedê çî kirî? Îsa peyva Xwedê ye. Hew hew Xwedê vo yek in. Xwedê û peyva xwe vo yek in, ji hev nabin. Fa Xwedê çêkiriye. Yanî bil muxtasar bikate. Yan tu dibê kurê Xwedê. Kurê Xwedê wek çawa tu kurê Kurdistanê ye. Fa Ez kurê leqeb e. Kurdistanê me. E tamam leqeb e. Ne anu Kurdistanê bi Ereba re zewicî û tu hîna. Fa Em ne got wisa ye. pirseke min e di. Hmm. Dibê va dînî Mesîh sê taîfe ne ne? Pere ne ez bi tayfa îtîraf nakim. Dibê taîfak dibê Xwedê sisê ne ne warge? Na Xwedê yek e peyva wî û rihê wî va hersek yek in. Tu jî na tu û peyva te û rihê te va wîn hersek yek in. Wisa ê bo me. Bes. Em bigo ez tiştekî tenê ji te re bêjim. Yek tenê? Erê. O xalis tawa got. Ya bise. Okey dê. Tu çira îsaet dikî ji me miletê Kurd? Miletê Kurd jî Îsaet çi ye? misilman Ez in. Îsaet hatim meke. ez hatim me dibin vegerin. Vegerin tobe kin û Xwedê qebûl kin. Biftilin Xwedê. Yanî îrada şexsî ez kanim vegerim kanim venegerim yanî. Ê tamam tu dilê te xwe ye em hatine mizgîniya Mesîh bala dikin. Mişkilê te çi ye? Min got nikan yekî dinê ecnebî derkeve mizgînê bela ke yan tu tenê mayî. Mişkilê me bi ecnebiya çi ye? Her yek miletê xwe seke. Her yek ji miletê xwe fehm dike bes. Tu xwe de tişek ji te re nabêjim. Tike çû ke tu çû bike dib min nikanê. Ez heq hewa didim û heta yek peyvê heq dike xelas. Xwedê pişt wî ye. Yani bî 4 saet live heta nika yekî tiştek ji me ne heta yekî nika peyvek ji Încîlê xira kira. Nikare Yekî lano peyva Xwedê Xwedê li ber e. Yekî zanî ji tu te lazim yekî bi seran bî deh salet tim me kuwatî. Ew bikun ji camiyê hatiye. De'es alel tim û seramê ew li camiyê li ber we dielimînin. Da min da xwe. Dagê te dan axim. Ekib te Rebbi Xwedê te pîroz bike û eger tu tûbe neke ser vê peyvine xwe û tu Mesîh qebûl neke, tu kê herê heqê cezayê xwe bide. Bes. Yanî na Mesîh îman nek mesker me êre. Ne êre, digere ogir. Bes nika me te doxin. Erê. Fe tu hir e. Xwestî tûbe ke û Mesîh qebûl ke. Xwestî her bi xwe cezayê xwe bide. Tu here. Em diçin camiyê seramî didizîn. Bûtê di me, şimkê di me didizîn. Ey hey. Dawa kele war vî aw bikele. Ha, yala. Ew zarok. Ev çi ye? Emer Hemzê Ereb e ew? Ew kî ye? Ew kar jî tune ye. No Ehmed nine got. Tayyip evî jî dernaxim. Reîs mafê jî dernaxim. Beşar Ekaş berê me deng kiriye. Ne hewceyî ke em cok de deng kin. Ne te zanî. Ko Beşar derxele ji me ji xwestiye. Lêş me telanî. Ew jî tune. Okey. Welat Efrîn çiyayê Zozan Reîs Can Efrîn. Em ka Emer were li Emer. Te be şêx e? Wele şêx. Xêratî Emer. Xêra Xwedê te be bira şev baş. Şev baş. Buyurun pirsê te çi ye? Walla pirsê min min tê pirsek ser İslamê ji te pirs kira. Yani va tişta pir pir waride cem e çê dibe. Ez kî ji te pirs kim ku wecet nazarê te ser çi ye me ino tî niha xastan fetrê dawî herba Sûriyê de te dî pir va tişta çêbû. Ku yek şehîd diket ew yek dimir dihanîn jinê wî meselen li birayê wî meher dikirin. Tu vî tiştî re dibêjî çi mesela? Ev tişta ne baş e. Yanî eger birê min mir û pîreka min here ji wî re ez naxwazim. Ne baş e. Teyb niha va ser kîjan dînî va helal kirine va tişta? Ev bo îslamê ye. Mantiqî ye yani. No. Tu kê xêrek xwe bike, tu kanê pîrekê re yanî tiştekî no musaedekê der bike ama ne eno ji bo tu kê bi wê re musaedekê tu here bi wê re razê jî nabe wisa. Bo me zîne İşte na na işte niha pir millet taban ez leyfî te teqrîben tu bijî yanî serî nû dikî îslam e. Ez xwe jî îslam im. Binê ez nabêjim ez mesîhî me û ez êzîdî me û ez ji dînekî din im. Ez xwe îslam im ema yek tiştê me hene yanî em ser vî tiştî em pir eliq dikin. Eger tiştek şaş be nabe yanî peyva Xwedê nabe tiştî şaş tê de hebe. Mantiqiyen yanî va tişta nabe ha mantiqiyen dîsa nabe. Yani tê çawa meda te bigire tu tê mesela jina birayê xwe biwazî. Û eger te û eger du diya bi hev re zewicin û sê car hevdeh hêştin û cara sêkê vegerin, divê zilamekê din bi vê pîrekê re razê. Li gorî sûret Erê dur rê. sûret Beqere 203. Erê min jî xwendiye min jî ez jî ji xwe were min jî. Hemûdê Kurdî sûret Beqere 203 her vek bixwîne. Na na min jî xwendiye a Quran Cer cemê Hemûdê hê min jî dikim xwendiye. Hemûdê. Cer Hemûdê dikim Erê. wallah kizib wallah. Xwedê piskewît e tim pêsûn xwend. Hûn xwe hûn wek Xwedê pêrûz in, hûn wek Xwedê pak in heta te bi wî sûn dixwe. Mesîh Teyib dibe nabe wî sûn xwe. Teyib di İncilê de jî yazî kirî meselen el xemr û lehm el xenzîr heram e û nan. Mesîh dibêje ne tiştê dikeve devî te te nicis dike, bel tiştê ji devê te der tê te nicis dike. Ev mişkile. Ama Yani xwarinê lehm der el dikane xenzîr û elmi xemr ne heram e. Ha? Xwarinê Lehm el xwarin û vexwardin vexwardin Erê. Mesîh dibêje serxweş mebe. Tu serxweş bî tê guneh bike. Û xwarine jî elmiyan te keseke. Ev xwarina baş e lê ne baş e tu bixwe. Bes. Yani tê sihetê xwe binêrî. Eywa te kê xwarinê jî serke. Ev heywana baş e ne baş e elmiyan toxtor dibê çi û wano. Demekî bi nezerî te inu meselen araqî heram e û goştî xenzîr ne heram e. Heram û helal tune ye bo me. Ev Muxtar e got, Mesîh Tê dibêje sihetê serxweş binê. be. Demekî tê sihetê û serxweşbûnê binê. Eywa tu Zirarê serxweş binê. bû tu guneh wer bû. Eywa. Ê Tu baş e serxweş bira. bû Saeta te tu xweş. û te jî xweş. Saeta te xweş. Xweş be Meş. te. Şev baş. Ekkaş ete der naxînim. Daxokê man di me kî derxist? Xêr ana avina hewa. Daxokê evî daxînim. أيمن ورا. طلع طالع عمك كردستان خليه يتحاور معك. إيه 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 عمي متنه كاسكي متنه. وي أزن كتا دارخم. بخيراتي إبراهيمان. صاحبي هاوي باشي تشكداري. أسبرجو أبشر تانما. أو محمد برت على همزي مسيحيون ده تمام. دوكاف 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 شيطان پر اشخاص دا کار ده که فد بیم یاش خو هبن قصیر ببورینن قصیر عاف کن اید لایوه ده وين مارنه پر محترمنا ف يعني ملتي دینی اسلامتی اكيد دفاعی گنده هانوکیه اذا بكتاب بمعنى كونية که ما بکشه که خبر بمرا بک هافشته الحمد لله هم جوی نعمته خلاص بین. به نعمته جمارا نماشه بخيراتي بري عزيز. شافوش بري جوان. مشيتا چتكي چنوكي إدارة رمضة إيش شو رمضة دماشي. مكه بوتو تعرف از خبري جو أنا مسلمانو. از ملحد ما. ملحد يعني خدي هاي اللي تنا الجمتة. والله العظيم عن نظام از خود دارم كنيسة في فترة. أو لك داريته. داري تركيا. تركيا أوكي. دارم كنيسة من جيجي مخورة هنا. مشكلة من خو كنيسة ده مرة قلتن إيه ترى معجزات شبابي. مكه برای جوان پرس کرو مكه بقول ترى تو معجزات شبيه برای تتكافي. ما أكيد أريب نكو. مرة مرة تعاول قلت أنا ترى شو معجزات شبيه شو نبيه. زها مرة پرچه هنا داود سالی بیم اد چیم جامعه مس اد سه چهار سال چیم جامعه و مقران جگی حفظ ذکر بان خدا ذکر ما دگوت رکه دوغره پیشه ما بکه انا خوازم هرم جهنمه هد خوازم ده ببینم پشتی مرنه فمو دخواست و عمري ما داود ده داود سه داود ده بي وروكش روكا ما خاونك ديت ما كنيسات خاوده ديت مسيح لساره لما ناس ناكر. حتى از هاتم گشتم ألمانيا عمري بستياك سوليا ما مسيح ديتن إذا جحساكه ما برسكر ما قلت ما كنيسة وات خاوده ديتو ميرك لسار بو. قلت أو مسيح يسوع وكي إتا كتاب دون من چون كنيسة ما بهافر مقارنة كرن ياك دبي بكوش ياك دبي دجمني خو حاسكا مگو فرق چای وانو كي. و ما خوند ما تشتی شوش لکتاب دو ندی گی حس کرن و دارم و به خدا حس کرن خدا نه تشخاله. نکو ای دغره برای جوان میمانی مسیحی پر حس کری. عفران نکن. ایمانی مسیحی جسلمتی پر حس کری. ایمن نکو نقل که جسلمتی در کتبه. بس ایمن ایجی دخوازم مسیحی بم. بس تو کت زانه يعني از نكو انا زانم نو ادم خودتنه ادم انا زانم سهيلتنه كنيسة ده مرة قلت ايه طار معجزة واري. حسب أو انه هاول دم بس انه حسب يعني هنا كان قلنا كتابة دخوينان وكيف دكن حياتي جنديو بيتي جاورين نفسي جنديو فادا حاسة هنا كانت دخوينان وانو جي دبي ودخاو دجي تشتا دبينن مسيح دبينن كنيسة دبينن ياجي مسيح دبي تشش خدا بخوازه بنوفي من از ابتادم لعمل جوري مشيئته جنده اگر دبینه وچ تشتار مناسب ابتاده. فهنا كان معجزات حياتي جنديو دوانو چد بينه كانت دبينن تخاو يعني ادخوزم خودم رو تشتی که معجزه مده اسمه اينون كم ايمان بكم. حسب يعني از نكون بتعرب انا كون بتعرب الا هونوكي نتازوني لانه خود بحر يكي ربطونوكي كوردكه نتازوني يعني بلکه خودم رو تو معجزه نکه. نا ادبن بلکه خدا یا معجزه که بکه یا تخاونه که ببینه. انا کنم حکم کم کجانا لانه بحر يكي ربطونوكي كوردكه. اكيد الا خدي ايه اشارات كم مده تشتي كم مده نعم ايماني خو بيا بكم. لانه ادغرا هاولدم ميماني مسيح فرح عسكري بس واكي يعني انا کنم تزاني انسانی نکو از خب بگید که به 4 سال 5 سال از اسلامتی در کتم عقل من ادم انا زم خود هيتنه اشتكش كتنه واكيد محتوى فرح حاز بس يعني تيش که چون اولدم تشي قصوات دك سر مسلمان تيش که زمانی تا نه طلع سری خوش ده كان ساقي سری خوش کرد كان ما ياخد شوكي شتم لغي حتى نعم ده يعني يعني ورا قابل لك اذا تسج اذا تسجر پیشه کرمانجی ما تخو تو وجه رئيسي اي مسيحي دوام که اولدن چون روشكتا ساده كنتونا خبر دبن خاك دبن انه ولا مسيحي. Xeber nabe bes tu tariqê de tu tariqê de dike xelk xelk pir pê jê xele dibe. Gotî Tu çi? tariqê de dike Gotî stehza dike. Mi gotî Sûret el-Beqere dibe eger te sê cara te û mêrî xwe ve û hevdu berda ê û carê sê ze jinekê kil mêrî xwe biftilê yekê li hev biftilin fegerek ê erebiyekî re xewkê min got çi kirî? Sûret Sûret el-Tewbe ayet mana 20 dibe muşrikîn neces in. Yani aş tewke nam neces in. Ê yani em veşêrin vê sûret ne yani em veşêrin ev ve naşêrin wekê ewil do. Sûret el-Tewbe ayet mana 20 Sûret el-Tewbe ayet mana 20 yazmış ke em kufar gerek em bikujînin. Xwe yazmış dike ew nabin 29 dibe înan ku 29 dibe bikujin 28 27 lê 28 dibe necis in. Eywa ma vîne kirin bişoş û Sûret el-Tewbe dîso ayet 5 dîso derê jî heye gerek bikujînin. Ê çorê çorê. Ê 5 ye. No ez baş nakim vê do. Qatil dibe qatil û المشركين حيثما وجدتموهم. Eywa û se insanek selefî bê hedîsê Buxarî zatî tê de ji tişt tê de hene û yanî mesela behewta de ket çoyî te tikê tê de texmîs kewt ke vexê û se jî şoyî şey min qenaetê me pê nebî etara dora hewl dim insanek hur me min qenaetê me pê nebî îmanê mesîhî îmanê mesîhî niko mesîhî ma gotin nedîne îmano. آره اكيد مسيح لانه مسيح هات گوت که از آتم حياتك حجر بود ما آتم حقی گناه وا بده ملائکه بخو به یوسف را گوتن مری مریم را گوتن انه تکه نوی گنده یسوع علیکه نوی وقتکی جه مریم بیا و هاو که حقی گناه ملتی خو بده. بس نكو اكيد برس اكيد برس اكيد برس نكو جامع الكتاب المقدس هي عهد القديم هي وعهد الجديد هي. فرق عهد القديم والجديد اساعدك عهد القديم تشكي خدي صارت بي. يعني اساعدك خدي تشكي صارت بي. عهد الجديد خدي پر برحمت بس عهد القديم دو تشكي خدي صارت بي. نفس قلنا نفس خدايك. خداي إيه عهدي كافنجي وعجرجي. عهدي كافن شو مثلا انه ملت دست خورا کربانه بان خدای کرن داغا ملتی اسرائیل لمصر لجم ملک فرعون دستی خورا کرن بان خدای کرن و خدای موسی اختیار کر و ده هر ملتی مدرخه و دی راجی صفر الخروج پشتی جور در خستن قانون خوده وسائل عشرة. دایه سر بمشن. ف اکل سر بمشن اوکی. اما ملتی دن لسر و عرضی كرة الأرضية. سر نامشن. گیب شیطان و گرداینش خور ادیان و چه دکن و دو دکاون. وانو بي حرب چه ده به هارتاق. هارتاق وحتى مثلا جمع تشت هاي عهد القديم ده أن خدا ده به ياكي بياكي بكوجين تمام صار زمان موسى السن بالسن والعين بالعين بس. يعني موسى ملات فتلون جند اردني وج... يعني باريولي اردني وكده دربوس بس اما عهد الجديد ساعده كان عهد الجديد ساعده كان خدا ده بس انه ارحموا اعدائكم اعدائكم اكيد. بس عهد القديم عهد القديم ده يعني السن بالسن والعين بالعين. يعني تياكيكش تجي ياكي مقابلين ده بكوجني اساعده كان يعني خلفي فرقه هاي حتى انكم كلنا اشترى ولد مسألة ولد معناته جيك وانا بفهم كيف. فملات فتلان يولي مصر چل پنج سالی چقاسی لودری مصر بین. عردی گندیو چی وقت اما و عفرین و عفرین چی عرب بر. فتكي بفتل عفرین اكيد تكي حربه بكي و خدای جی دگوت یالا. تی چرپینن وانا گیا بکشه. لانو نتین سر شوره مدمشن نته. یکی ازا گناه کر گرک لوی خو بکوشه. حتی انو جام دینی گنده دا نوار عاف کرن. فخدای دادی وی تشتیه. فحرب چه بی يعني تیر هر بخوینه مسئله ته ببینه بری که خود قانون دیدنه پاشه ملت دفترینه عرضی گندیه و حرب پر تا چه دبه. یعنی ام قوت خود دبینن و قدسه خود هم دبینن. خود دبه يعني پاک يعني از نه کی او گمری منو از وی گمره قبل کم. دو بهاو رزی ندکن میرک میرک را خواو دکه از وی تشتی قبل کم. نه ضدی وی تشتیه. فعهدی عجر خود هات هات ملت خلاص که سعی ملت نکن هر قانون جی بمشي لا تقتل دكوجي فرامك فرادك وسائل عشرة نكون بمشي نفشكر خلاص. از هاتما حقی گناه و بدم. ای بما ایمان که خلاص جهنم نابینه. ايه ببي يسوع المسيح قرب قربانه منه وخطايا يسوع المسيح خدا ومخلص صار حياتي جنده خلاص هو خلاص ده. نقاك انا ساعة درجة ناكا بس برسوك زنجي هاي نقول صفر تكوين دو تيدو تنانين العظمى هاي. ما هو جف عن ناكر. من تشكي ناكر سنة. تكوين او كتاب سفتح ايه موسى. اره عهد القديم. بس نكو امي خود ابي من ايه مسيحي نكو هين ايمان نبي مسيحي بس يعني. يعني خو ايه مسيحي عهد القديم وعهد الجديد ايمان دكم بس أكيد ابس صفر أكيد تكوين دو صفر تكوين دو تنين العظمى شو معني خو يعني راس تنين العظمى الدنيا دو هابي از ام زونم بالضبط شنو عكس بالضبط العلم از الغرب بالضبط ام نظام تچر کدره دکه تکانه صاحش مرا اول دا بوله خو پیدا می اگر معلومات من کو به داخل سر هر لیتنا نه از کارم بوله كتاب خو هنا تنانين ها تنين العظمى آه، صفر تكوين دو هاي عهد القديم دو مهم. بدأنا جامع كتاب جامع في بداية الخلق التكوين بالضبط آدم وحواء بداية يعني تنين العظمى بدي مش فاهم ناكر يعني عكس العالم هذا عم كيحاول محاولة بتنشر بداية دكه ايوه بداية بداية الخلق صفر تكوين دو بداية اوكي هذا تنانين العظمى هذه مخون مش جاي عنك يعني شو تنانين العظمى مم، بالضبط منين كجوني آياتي دوبي بقول بالك تزونه به مهم. يعني شو مقصدي انجيل دو انه تنانين العظمى وعم زونن تنانين العظمى بزناده وبخوت نبي يعني شو صار تنانين العظمى ده عندك مش واقف ام عنك ساكن بلكي دو ام ساكن من قام الساكن بلكي تجر إصحاحي يا كده که ويا بشونا اول صفحات دوبين اول صفحات تكوين دوبين اه اوكي آه والله الحيوانات بابا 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 والإنسان مدي مدي ب 20 دقيقة 20 اوكي لا بشونا 21 فخلق الله التنانين العظمى وكل ذوات الأنفاس الحية الدابة التي فاضت بها المياه كأجناسها وكل طير ذا جناح بدرده تكوين آره البيئة بره آره خود روی پنجه هوا روی پنجه و خود نعم روی پنجه طيور وأسماك وفو تشيكر يعني حيوانات ايه سر عرضه ونوفو فيدو وروي پنجه آره بس تشيكر بدره خود التنانين العظمى جي تشيكري كبير بس اشتا ادرم انه عم بخو بش علم كان كنت زين ايه آره بشي أو يعني ملا تقدم بيه فتنانين ناون يعني بس خد انجيل معناته يعني جا تنانين مسيحية وفيدو جا مسيحية دبن انه التنانين العظمى ها بنتنادو طيب بس كو آيات تاقو بستياكينا بيست يو بيست يو بيست بيست دباشة وقال الله لتفيض المياه ده ما بين خد بيست بيستو ولا بيستو يا كده الصفر تكوين ده تكجان نسخة دخينه آه، كتاب المقدس آه، تكوين العهد القديم لا لا فان دايك ليه حياة دخينه ولا هاودون من نفس كتابي جامتي انا نفسي جامتي سورة اللي راشا خو بيجنده راشا راشا اوكي فان دايك فان دايك هاون دون من نسخة كافن اتهور كافن بلغة عربي فان دايك وايه تشكي انا مبسط مع معناه ما رو انا سفك فهم كي حياته اوكي اساك تكوين فخلق الله التنانين ال- العظمى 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 وكل وكل الدواب ذوات الأنفاس الحياة الدباب الحية والدبابيع التي فاضت بها المياه كأجناسها آره خلق كري بس معناتها تشتكي زونه بقى انه باره حيوانات نوا كوفين باره حيوانات قل انسان كن شت الحيوان بيه بس پشتی خطية كرن آدم وحواء خطية كرن گناه كرن فجوه شون ده ارتاق حيوانات بإنسان را پر پیس بين آره آره بس يعني آه، انجيل بخود انه تنين هابي مش اكيد اكيد خدای گتش خلق کری دنکو افلام و سیر دکه تا تنین تل دبینه دایناسور دبینه آره بس فاكيد خدای خلق کری حتی ابنا زونن علميا علميا ساكر علميا ساكر انه دبت تنانين بخوت سنايا ففيتش كيف فيتش تو مساكر تناقض بين العلم وايمان نه علم كونه تم دانكي ملو علم تمش خورا دانكي نه خدای علم دویه بس وقت اطار شركه اول ايمن بخو معجزات شيء بي ايمان المسيح بي حتى في دبت تنانين عظمى هاي وعلم دبت سنايا عادي اجين عادي ملو هابه تنانين ملو ديناصور جي هابن يعني تنانين عظمى بس بس أخوك وهكذا خلق الله الحيوانات المائية الضخمة والكائنات الحية التي اكتظت بها المياه كل حسب أجناسها وأيضا الطيور وفقا لأنواعها يعني معنى سيخو تنانين العظمى يعني تشير تشيكو دارا وتشتي دكي نانو التنين مازن خلقة دشاوتينا يعني پر أنواع جي تشيكرن جي بلكي معنى طيورة سيخو يجي بخو لأن معنى سيخو بالضبط أنا زونم بس من يعني باقي تابر بگه تابر ترجمه دن معنى جی سيخو ساکه زونم حتی مرا رند فهم کرد کنه تفسیر جی ساکش تارا هوا ده چه نوع خوده چه نوع چوک چه کرن چوکت مازن قمره داین اوکی بلکی نسر چه کرن يعني پرتشتك پرتش چه کرن خوده فحتشتك چه کر خدمتی خواه بی يعني. Ne eno tiştekî çêkê xêrî ne dest niko dest çêkirin mana pê bişoxilin çav mana bibînin. Fe her tiştek her heywanek Xwedê ji oxê çêkir fe korî gênde hebî. Ne? Erê korî xwe. Bes niko işte heta niko min vana hesî niko pî pî dime ez darim heta niko ez xwe mê mesîhî dikim. Yani mê mesîhî net gerek wele avdoskê berî ge însan dilê xwe pak bike dilê xwe bişû. Mê mesîhî te ku derê biyê te gone li mêkê bi kurmancî ye. Cisrek mobînê te û Xwedê de. Xwedê şikir ke çi li ser dilî te heye ji Xwedê bixwaze û to lê bê ez bi novî Yesû el-Mesîh li mê dikim. Omîn. Ez xwe em ê dikim çon em ê dikim ez dibim bismil eb wel ibn wel ruhul kudus Na ew jî negerek ew jî negerek. Vêr wa dibim. Poşîn ke em xwe xwe re den dikim ez dibim Xwedê ona min dibîsê înşallah wertê min rêniştî. Me bibîst Xwedê min re mucîzekê bike. Ê heta nuka ez diskirim ê xeşê tasê me beezim yo der edî su biftim Na na mesela ji Xwedê ew meke li gê li Xwedê zûr meke illa yo te ji min re mucîze bike yo jî ev te qebîl nakim ya em kî ne. Bes şoşta meke ez ê xwe nuka dibim yek destî yekî şeş moh heft moh moşkê illa gerek Xwedê rojkê me binarê yo nese dikim Te xwe muhawele ke A qopî Xwedê dixînim, a qopî Xwedê dixînim, ez dibim Xwedê rojkê me binir. Sedim ro ser Xwedê rast hebê gerek rojkê me binirê. Gulene tê xwe tu muhawele ke Ehdî Ecer bixwîne. Ehdil Ehdî Cedîd Ecer min ser Yuhanna Mesîh. Yuhanna û Mette me ewno xwendin tişkê bes îşte zêde min fehm nekir lano qisas tişkê xerba todî min ji fehm nekir yonî. Te îza te tiştek fehm nekir war pirs ke. Pirs ke ji gêndiyo ji min pirs ke timî te tiştek fehm nekir muhawele ke dîrase ke muqarene ke hel hevir hez Xwedê Hel heftişta layiq ji Xwedê re yanî tim wana. بشكل عام زنه برای جوان اما نقول شلون مسلمان اسلامات چه ضد فكرة اسلاماتي ضد شريعتي عنده ضد انه فكرتي انه خدي هاي بس نقول شلون هاتم سر ايماني مسيحي ايماني مسيحي مش شريعتي عنده حاسكري يعني شريعتي عنده هذيك هذه اقل محبة انه كان شلون دارن كنيسة ام تمي سر محبة عندكم سر حاسكرنه شو ام كحاسكرنه خدي بعيشن اما ايمن مشكلة من نكو شمم بس مسيحي دو بس مسألة انه ازولم خودي راست هاي لانه نكو ادم انا ادم تنايا ادم نزولم سهاي لتنايا نكو ملحدين دودو هانا هن هانا دبن تنايا هن هانا دبن ام نزولم ون هانا ربوبينا دبن خودي هاي از خو نوعي يعني بلكي هابي بلكي تنابي بس نكو چون بلكي بلكي تنابي اواتم ايماني مسيحي من قلت انه لا اكيد طار معجزه وتشبه وخدي جارك روش كتاب ناري اشتا ترسيمه خدي روش كمان نانا راي Na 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 Xwedê pir ji te hez dike û Xwedê ji te hez dike heta tu bi vê dinê xist û Xwedê te wanokî xweş jî çêkir. Te zanî eva tiştê sifte he. Ê didiye ê nav te re be bixwîne Ehdî Ecer rind û dua bike ji Xwedê bixwaze bê rêkê rind pîşê me bike û xilas her kinîse were elmî yan jî bi dî meselê kev yanî bixwîn kitabê kinîsê ji xwe re bibîs hev tişta ji te re munasib e lê na ne ila yanê ez Mesîh bibînim heta ez werim bigê dikevim ne yanê min yani ابسط tişt dixwazim dilê me vehese dizanê eme dilê te vehese doxê te Încîlê dixwîne te piştî dihese piştî wê. Are ev de hesim tişkî bes eme çi مشكلة من زاني چیه مشكلة من نکو اطار حاول دم امن ایمانی مسیحی اچو حاول دم نکو اچون انجیل دخوینم در دکم اول حاسم در اره وایه بس انه ايمانكم خدای هاي نكو مسيحي اسلامتي دبن اشهد ان لا اله الا الله اشهد مسلمون دبن اشهد ان لا اله الا الله دبن مسلمون بس مسيحي جرك طب قلبي خو عقلي خو ايمان كي بس امن عنكم مش عقلي ما دلين شاهد به سر مسيح حتى تبع مدينة المعمودية الشهادة فجرك الشاهد أنا كنت مخوبك أنا أبي أكيد أكيد عز قلنا تشتيها بتاعي نم إنه مبتعرف جود إنه يات إنجيل بخوينة تبحث يات كيف كي يعني تبي بحثت جركت اختبار كي دوغت تبفيتش نحاسي فهوا خديه آره بس اقلیم اقلیم تشتی تمی اقلیم داید دبن انه يعني حتى انه كنت سبب لا لا ما بيكون شيطان تعودك تادك شينة ميلانو هدفي شيطان تاش كتابه ودورخه هذا هدفي جنده فاكيتا محاربة كي نه لكن الساعة قلنا شو محاربة أنا ما ذكر أدارم كنيسة خورو واكيد اختبار هذا يعني قلنا هذا اختباره يا تبخوينه وتبي بحثه يا تببينه بتعرفه يعني إلا تشتغل حتى كنيسة أقدام كنيسة كنيسة كتاب أدمن أميخو أهل الكتاب إنه إنه كتالوك ندانا حتى سورة إنجيلي نازون بنص إنجيل أيوة إنجيلي نعم دار مداري حتى سورة المسيح بس يكتن هي لأنه دبين أميخو نا أميخو صليب عبادة سورة هذا بري بري شنو فاهم كري فاهم كري أو تشتغل يعني. Muxtara got eno te tala me te dixwîne û te vede hesê te kêf kirî fe pir tiştekî xweş e hev kêfa û ve hesbîna Xwedê didê te. Ne Ara ne ji xwe serê tê. Oqil oqil tişke oqil îman kê dil noko dil ve hesî bes oqil gerek e Xalis îş dil e oqil yanî oqil malûmatê dixezinînê oqil timî şeytan malûmatê naxweş çêdike oqilî merov merov yekem tiştî naxweş nake. Mesîh îman dike êkê bi dil û oqil îman kê ne bes bi dil tenê dil Ekîd tenê bes nake. oqil jî ekîd bes îş dilî mere dilî mere nava hesayî bê fe mêjî mere dergî li wir tê ev Mesela ketî gerek herdik herdik ve hesin. Îşte cem noko yek ve hesiye oqil moye bes vê oqil jî ve hesê. Tamam ekê bêm çi dua bike û bixwîn û her kinîsê û tê bibînê gul îxtîbarê gendiyara çi bi gendiyara çê dibê der Valla yani canım kinîsê şebab mero pir dibin dibin mero ha mucize çêbî ha vêro mucize çêbî ha vêro ekîd tu çêbî. Wekî din ez jî mê dikim dê eser te dirêj nekim şebab din derxînim Müşkile tune. dê şev boş. ماشي طيب ساعة تاخش اشتغل متابعة عليكم معناتها هناكم اوكي طيب ماشي ساعة تاخش ساري مجيش بي طيب كو نيف ساعتك وين كو هيد مسيحي كوني دي جيت مؤمن نا مؤمن تبت مؤمن بنظام انا في خو جاوري دي جي نظام خيراتي Silav, silav û rêz kekê ciwan, Xwedê te pîroz bike. Vî saetek na gêstê dixwazim te min da roxê gêstê. وإذا ساعتك ولا ده ساعت بنشي مسيح جي بيجي عندك كرنو بين سر Dengê me جنبنا berê ciwan, berê ciwan, berê ciwan dengê me heye. دنگی تا های بیره Dengê me heye. Berê ciwan te min nas kir ez ê Şêx Meqsûd me. Te min nas kir. تنوس نکره Ê چیزا Şêx Meqsûd te wî te reqema re şandî. La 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 ê Şêx Meqsûd عزیز کار la wî کنیسه te على ere اساس ere که ez هر me ez. کنیسه در تو چی کنیسه ماشی ته اینا لا اینا نچم برê ciwan ew اینا ناتنه. Em vê rişon tê rad nekirine ser mala. طيب بیشتر از دیسا جرا بشینم در İnsan me rad nekir. دنگی تا چی Tamam. Bas bas bolek me yeke pirs kim lo ez اوکی بیره dengê me ye. آره Lo سوالek min سوالek min ona ez dîn dibim lo bes te dixwazim min re cewab kê. Noko cem İslam dibe ان الله و ملائکه یصلون علی النبی. Yani wana dibe çi keke ciwan? انا خدا و ملائکه و کوم عبد Yani بن Xwedê bi Nebî re me dike. جندرال میاد که لانو هاو خدا سورة أحزاب رقم 5 داده به خدا و ملائكة سر محمد دول ميدكن فيعني محمد خدا هاو جي ابر دستون La çi lo hey. Fadiha lo. آره از اونو Lo pir tişta Quranê dane em em denkin em ê şêxê şêxê comê endo bikin. Bes xwe şamsê te keke ciwan şamsê te şêx rastan tên lo. نيتن نو نه رسم نه Te دوم cokê وارد berîkokê. محظورم جام گشتکو Neke wan cobê xwe tune cobê xwe tune ne. بنچه اگه بنو المنو که بنو یو Berê ciwan المدك yek yek li berê ciwan yek li vir heye navê xwe Akaş e. Dibe tefsîr lo ye. Ew jî nosî misîn e. Lo kurmancî me vê aqil تفسير lo. يعني ملا ياك وارد تشكي داميري عند بحث لانه مثلا اكون لو ور لو ورج مرو تشكي بقاور تشكي مثلا بقار تشكي Tu بهارات zanê بقار berê Tu zanê berê ciwan yanî texeyul ki li Ereb Ereb nihane li Iraqê kitabî Quranê şewitan. Bes aqil kurmancî aqilî kurmanca î kê wî aqilî xwe tune pê vê dînî ketine û dest dest vê dînê bernadon û bernadon. Taye bele gi biftirin Xwedê gi bi destê xwe لو yekin gi bon اكش Mesîh تعرف kin. تشتكي اول دب Mesîh şo bavê me û ezmên e. قول انا Kerem ke ل berê ciwan. ل ل للسعوديه للرياض كافري مكه هونان اوكي Me یکی وکی چکرن و جنک دینان سر شفت عزو سر راقصه یعنی خدانه ده دین لسعودیه me مثلا dî برداد dî. دین ملتی ما پیگرتی که بیم چه نزانم یعنی Erê وان erê me بخواد dî dî بخواد berê بس ciwan me شما dî. پیت نخیام اونه خوش مثلا کشم یعنی. نعم لا حتی işte تکه کاری خو بردام که جوان کاری تا جی سربلندیه انشالله وکی دبین ملت ای یاش یاش همه دی دی او بکن ای ور سر که دغری انشالله باذن رب یسوع المسیح یعنی کی وردا که وره با یکی کرمانج تی ودای وره جمع که که تب صورت و که سر کیفی و تفسیر که قا جدا جواب مده کوک دوخه و اكيد بين خودت پیروز بکه بره جوان و از ویرو دی ساز لیخم و جمع نه بس تاني ما تقريبا ام تقريبا ام ام حشت نها هاولنا ام گه خود تسلیم کن. تمام پر خوشه. از غیر دی ام حشت نها نه جوان. تمام از از رو از گروپ. تمام بره جوان خودت پیروز بکه و ساعت خوش. ماشي ساعت خوش. فراتي بري دي جي. سرسری مچاوی من. چوه؟ سلام خدا سر دابه لوه خدای چوه نه دی جی و تی شیمم دی جی چیه؟ داوت من شتا چوه؟ شیمم رنده تشده که چنا حتى لو كنت نزنا امام من ملانو عشان كم تجي تشتاج بيردك لا بس 30 شي ما قرت. اینا مشت بگره مسیح گوی زد دجمنی تا و جمع تا خورنه جی پیده و آوه جی پیده تا جی گرد. لا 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 سي حوشيل جورن چت خوزه نزن ملي خزنه. اه و بودو كافة دلك شي كيسته. نماش دلك شوي كيسته وی لویپه ارته کف گشتکو بس ایور نماشه. آره آره. آره آره. يعني ايه. هنا كان هنا كان بتعرض كافن جيستي تمام. لو لو مشكلة ايه. هنا. علينا. عشان ليه خلي ساكت خوزه. مگونه كان اشتار دكافن جيستي امتار خود كان. تلفين بك صامت بك صامت وتانك. دعقوكي بس. ودنيا أو شيء ودي شيطان برد به هريه. شيطان دبه هر بره لخه وینوی وداناكي. فهمناك فهمناك. بين عم لخه قصات عباك بس عقب تخوزه. تك استيج مرة. طيب ابليس ابليس انا اشتح. انا كوارجة. ايه ما كيف تعرف قلتو. كنا نقا بس شورك دبا كم هيك اللي خديسه. تمام تتانك عجلة يعني بالكيوت. مگو اصلا نفسي خود كان تمام. هيرو هيرو اسلام تمام. التركي چه هوش ایتا چه دکن؟ لازم تدعيش التركيا. گرک گرک انال انال ترکیه گرک سوریه بل نو عرضه خوبمو. نوای. آره. اکی اکی بر اکی بر یک بس قلت تلفين خمس بكرير. اکی بر یکی وسیم بخم و پشته بگرم و خدای دو خدای دو جم همه را بلا جیرال میکی از الجامون بم غناتم جم نورم نورم امریکا نورم مس یونان نورم کانادا انا مو المانیا. دوره. نوای. دوره. و کرمانجه ما او کرمانجه ما حسیم داره گیو 125 مرنه اكيد جي ده هذا وبينجك اسلام مسيحينا ويدا اكيد جي اسلامنا تمام. كنت بس بياكي ببي جامع كنيسة دبي حيش ده مره 20 مره گاره کنم که گندیو بشینن درفا گیای ببین هاي ببون مكو هاي ببون مكا هاي بأزم وهاي بأزم از طرفش کی آوردم؟ لفره و در جامع ترکیه بری و قسم ما را گو گو او گرک ما گو سال گرک ما هم که مشتم اجتماع لیچه که گونه کش امریکا ورم که اجتماع لیچه گو جامع کنیسه چکنه چی چکم. ما گو تمام. اچیم اچیم ما تعاوق فرای كافيتيريا سيراني كرمونجي ما اچیم مرحبا اشترا اهلين مگو معلم شي چو گورنده. مگو معلم ما او گرک ما سوله. روی. Ortê heftê de xeye gerek kijan royê ne gerekê te emir bibe em ê di wê royê kin. Got tamam. Got tamam hazir im ez cayê ziman. Got min vê re got mesîhî tê min vê re xeber got. Min vê re got em keştîmayê mesîhî çêkin tê min vê re xeber got. Ew natkê perê xwe bibe. Lo huru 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 mesela ez têm cem te. Huru têm cem te. Mesela ekê bi perê xwe be ekê ovê ve ovê bikirin ekê qiçikê çito bikirin. Tekê taban bi bi pero bidê ne xêra kolê. Robî gu ne ê min û nizom çû nizom tev li hev geran min got tamam. Min got bi xatirê te ez jî derim. Rûyê de milkidî taban badî ma cem qesî safetilî milgêdil milgêdil vira li hora dikeyê nivîn di Fatim Helesî milêdî. Erê. Rabî min vê re got, min got birê îşî te çi got rind e. Min got qesîsî me divê şêxî cem e. Min got dibê dihe mergerekê min ekê gendiyê bijînim derve. Ekê gendim ji Almanya. Elo got ez jî heme navî min pê diyê. Elo min got min got hema dihû te digot eno en erazî nabim û vir de wê de tev dev lev gerand û tem kirin kifar û tem kirin çi. Tu razî nebî em batine cem te çêkira. Erê. Wê xe neyê min û nizam çû nizam dev ev geran. Me got neyse. Me belek me belek ke te bibê nol cem pere hene û Mario di sêfrînin û hezkirin cem pir in yekî istom lê lê te re şer dayim. Wer Tirkiye wer Tirkiye bibê li filan derê findoq hiciz kirine bikin xwarinayê. Gata re sê poset û peroyekê belo kin. Gata re sê kar neke tu jî nake bin lovî min ne DJ bê. DJ ila. Erê. Dilê min bê. Hala rastî wela ciwan dilê min bê. Ey noke li hember te ciwan li hember te dibehecim. Hesab. Dema adiye Xwedê bereket daye fe adiye bi min mêjî me sor e. Dilî min sor e. Ha. Ki çi bikirim tiştek nakin. Erê. Ya na hero gilên mesela hoqo merem bi te rê bi te den dike derkevim xeber bê min dokevim nayî bi te. Narim. Ne xoş hero tu ji min hez nake mekev layfê min. Min hezir ku dîn derî hono. Eywa. Kê xêr derkeve û xebera bibe û qet tiştek jî tune ne xweş weno. Nexweş ye xe nexweş e. Bil cîşkê bil çikê terbiya edeb li ser me re bê xe me re nefsê xwe de bigire û here. Hero dêkê ciwên kiyê dêkê min kiyê xokê gende kiyê xokê min kiyê. Em werin ser Edem û Hewa em gi xok birokê ev din e. Dibê wallah kizib. Voyî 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 xwe li jêr qatondî ele wî derse Ara ara konî ew tim dibê wallah kizib. Sûn dixe yanê. Yani têna bi çi dî û hat yanê xelas. Xwedê divê Xwedê divê bi me sûn mexin. Te çenoneko pûrikî spî bikê te pûrikî reş bikê. Me belek te min sûn bixwe. Walla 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 te re sûn te re sûn bixwe te ji mîne nake. Erê wala te ciwan. Xeyo saka elviro Tirkiye me saka kitobê Încîlê gerekê kêne hazir me. Erê muşkila tene. Dilê min bi erebî, tirkî, kirmancî, îngilîzî. Muşkila tene. Çi zimanî dixwaze. Be taban vê vê elema elem li ser tune ye. Ekîd ewna jî xwe elem nabin yanî newî rincê. Erê erê. Xwedê te pîroz bike. û şev baş. Meşî seheta te xweş Xwedê te jî pîroz bike. Te jî pîroz bike min doxe xêra xwe me dernekeve ez dokevim ez ê derkevim. Meşî. Okey. Kurdî were la. Merhaba Ştara. Dera tê dehe deqe tenê min re ne buyurun. Kanî ka DJ kanî min wa ware. DJ çi? Xanata niştî. Na na saet xweş tu çi dixwaze çi gerek e? Ay çin Avrupa diben İslam tine burada çi tine? Te giş Avrupa. Ma gotî İslam tine İslam li vir jî ye cam li vir jî ye li çi bûye? La tu dibe la tu dibe naga Mesih û nizam çi û nizam çi û İncil û İncil. Ama sana te bir rol fehm nekirî. Daxwe te Sûrê be daxwe te Sûrê be qet İncil mi İncil te nizanî. Li Sûrê li Heleb bîm digot Kurdî ceheş tealem Erebî. Ê me wa dikir. Me Erebî dixwend. Ê Me jî nedixwend ez jî ne Helebê. Ê tamam tu jî wek min ceheş bî. Ha? والله تاج دقوتن جحش اه فخلص هاش يعني أما اه هاش تابنا إيمان هاش ساري ما ما خلا جحشو خير جحشو أرينا أما خو هم دينك إسلام يعني. چ دینی اسلام تا تبزورش کلکه کلکه تبزوری شور کرن اسلام گیب زوره کرن اسلام تا کتاب اسلام قرآن شو بخواد زور به این إسلامه؟ اهل مسلمان شو بکشه زور إسلامه؟ شو زور إسلامه؟ طيب زور کتابت هاي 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 ها؟ شر کتابت قرآن هاي كتاب القرآن هاي تمام جمهور سورة التوبة فاكرة كتاب كتاب لو سورة توبة ما توبة أما أو بيلا بس ذاك بس بلا كيف بيلا لا بلا لا بلا بس بس وش دانك أنا أنا ماري إقناع معك أنا ماري إقناع معك صار لايفي أنا ما ب خلص دوكف دوكف سری میشین به باره خیراتی مرحبا دوشی تا چت که چناکه توی رنده تشوا بك شنو كسر سرين برشته شو پشتک ناکو من رونشتم بتعرف کرم تمو تفكره جماعتي خود فكره نه بتعرف کرم على تکه چوکه تکه سری خوحش بکه ل چو مثلا شمتا سري من نرمه نرمه والله سري من نرمه تمام بیرون على پرسیت چیه داد خوزه چه دن که مرا 8 دقیقه مانه يا دقوق قرا بس دقوق تاني تمام ده معاير کن ايمان برجي امريكي امي ما تلکرونشتی عفرين اوکی ماشي ماشي امريكي امي ما بس سؤالك معك بس كمان طبعا نا از از علاقتي بالديانات جيتنا ماشي الديانات جي جي احترام ده مش قشتكو يشيم بتشتكيتنا ماشي مشكلاتنا ما برجل شنو بس خوازم سؤالك ما هبي ده كتابة قرآن ده ده به ماشي انا سر ديني اسلام ونا مسيحي ده مش بفهم قاعد مش ماشي بس سر بس قرآن سؤالك كده که تمام ماشي خوازم مشكلاتنا بجاوب كي جينم مش فاهم دي كده مش قلت على نو انا ضد اسلام وما وانا ضد مسيحية وما بس خوازه سؤالك بعلمت انا خوازه خوازم جواب ظالمه جينم ايوه ده بری به بالنسبة مش هزار سال ده ده كتابة قرآن ده يزمشه انه بعوضة ما فوق ظهرها علماء مناقات بالمجهر كشف كرن والسر پشته پیشیه حشرات دن هيا تغذيات بش پیشیه اوي خود به بعوضة ما فوق ظهرها بجوز عندهم تعبير كم جي انا بترجع امريكا امي ما يعني يعني اوي ضعيفة تجم برشو اخوي كده بعوضة اجبار دوهاي بعوضة ين جروا هذا محوى دوهاي لا لا بس شو هاي اذا لا كده لا جو بس جا مش كن شي بوش مثلا لا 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 بس في مشكلة بري في ده حزار سال ده حزار پنج سال هنوز دارم تاریخ چی تاریخ چی هنوز تراگو از مریک اشترا هاو مخو ددم معلومات ما اخوي قول منا ما خدا احترام اشترا وي بس تدا معلومات ما صفرا بس بيت اشتو هنا المكتب بي مسافيد دي سي ما خوانده بي انه بعوضة ما في دا ما فوق ظهرها إنه كرمانجم عربي من ضعيف انا زمان كان فرق عربي تعبير لو كم مشكلاتنا لو ايام نوفيتا تشين دبتش. لافند نوفيتا اه تشين لافان سيدو لاوند لافان لافان سيدو لاوند اول جرب لاوند بيسازم لاوند هاي نو لافان اوكي نو تركيا تركه نو كرمانج كرمانج عفرين اه اوكي طيب ماشي قلنا اللافند ناس يريخو بفيت تشتيرو بشين ونات تشتيش انا فيت شي اخوي ترتري اقول منا تكواني تكواني ما بون قلت ما قلت خديك الكودر يا ما قلت الكودر يا المولمة كلنا امم تكواني بون خديك بكرمونجي خدای بکرمونجی فهم دکه آره تکانه با خدای که بکرمونجی روب روب بری تخاو که در هانو که کانه با خدای که برکه دوغره پشیمه بکه اد خوازم پشتی مرنه بتارو بم برکه دوغره پشیمه بکه مسیح دوغره اسلام دوغره به پشیمه بکه مسیح لتارو دبه چه دبه چه ج خدای بخوازه به نوی من از ابتادم هانو کی دوغه اخوي تعاملکش خدای خواست انا دوغه ربيت تعاملکش شنو خدای خواست خدای کل تامینه از نكو تومدان ریکل بشه تادکم معناتها سادي خوني شينه و بعوضه ونظام چه حیواناتی بری و داغو خدای آدم و حوا چه کری زانه کی چه خو حیوانات چه کریم بری و 7000 ساله. فایشی بوش مسئله یا بو ام بره دزانم بعوضة هنا هنا دعيشي ام بره دزانم ئێمە نۆگەنام ژبرکی خراوە أنا هجوم أي دين دكم نو نو أكيد صح احترام دكم وأكيد بسيطة ده على عيني وعلى راسي أنا از عليه اشتي بتشكي تنا بس سؤالك جا ما خازم جوابه گنده ببیسم. دەبێ بەری vê بە حەزر پێنج سال wê çaxê ne internet hebî ne teknolojî hebî û ne tiştek hebî دەبێ mesela بعوضة ما فوق ظهرها û vê tişta hebî û حشراتek li ser piştê ew ê hebî بعوضة bi kurmancî vê dibin çi pêşe اوكي ser piştê pêşiyê hebî vê tişta jê diêşî û vê tişta berî vê bi hezar 500 sal kê îktîşaf kir û heta îro em pê den dikin. Em dibin wellayî ulemet me hone ew kirine hone biye hone hebî doxrî bî bes. ام زانن علم جم مسیحیا هات اوروپا اوروپا علم جم گندی هات گتش تلفین موکینا گتش جم وان هاتی فهنا مسیحیش بری و 10000 سال دهنه اوكي پشتی وب 600 سال نه اسلام هات و عرضی خلقی گیب قوت برن فاكيد يعني از ای زانم علم در تطویر گی جم مسیحیا دا و یهودیا دا هاتیه نه جم اسلام دا اسلام جور جور بری و کتاب قرآن بخوا کتابک آوه کتابک یهودیه له ئێمە تدين ام نكم بداية متر كلم ترجع أمريكي أمي ما أنا بدين فهم دكم خلص اش وأنا ترى في هاو وزارة اجي فهم دكم تديا مجي دين بتارا گوت أنا أري مجي كلنا بتارا گوت هرب خدا رو رین دانکم لاره که پیشه تبکه أنا أري خدا بخوازه و خلص يعني خدا پیشه تبکه هاو گرکته اخرتی تا گرکته بری تا بکه گوتی چه و چه بید مستقبل دا او بوش بره تا جواب حقوقنا ندم من از نادم لا تا بدين اگه هيا بتشتو اجمرو نه مهمه تپرزکه تشتی أنا أري مهم تبع جامن تشكي انا خصوصا بلن كان دغت تور دان که كيف تشنو زنیم ایمیش ایشی بتشکی ترامشی ای سون کی قصراف که ایشی به مثلا لقيت بلن هنا از الدين هدفی من معلومات هدفی قول من ما قلنا اخوي معلومات دين جامع صفرا والسياسي صفرا از ماريكي امي ما بحث من الشوانه كان باركيزم ليش؟ يا مسيح اقول باش كاس نوكم باش واني رندم قشتك باش واني قنجم من قشتك سر سري مسر شعفي منن قشتك بس هرو معلوماتك هره بعد خواندی ام مکتب داوید حتی سفیش هشم خواندی دوی کتابه ده هانا ده بین و ده بری وی حضرت پنج سال نه مجهر هبین و نه علماء هبین و وی مسئولش کد حرکت و شو چه بی بس آقا مشتا زوری بم ده انسان که فهمانی و تخواندیه اما خواندی بس نه هر تشتك جمرة مهمة جي انه علم دارا از آنم جو مسیحی اوروپا هات و بس في تشتو تاني مهمة وتشتي تاور مهم وموضوع لايفي من انه اخرته انه تمرشين ده كيف تا چه ببه هاف مهمة که چه بکم که به پیشی نظام چی گیره او نه حیاتی ما تشتی جده گوره و نه حیاتی ما رنده که فجمرة نه مهمة تزانی تشتی مهم ایکه به من چه ببه امرم شوندو ریکه هسته ده هرو ایکه ما خلاص که مسیح لنا مسیح جمرة چی کری هاف مهمة نه هاف تشته مهمة اکه چه بکم ایزه هرو کتاب قرآن نظام چته ده ازمش کری و کدره بریا و جام خو ازمش کری و پاشه بی جمرة نه مهمة شیم کتاب تنه خوی نکنم مشهور خلاص کتاب اجي ترى هاول دم از تولید دم تا هر با خدا که برکه دوغره چه بشه که اوقات خو نگاه اینجا خدا و پیغمبر انبیاء گی سر سری من از سوالک انا عادی شتا پرسکم ایمن ادیسون که ابگیارم ما ایشیم بکس کی تنه تجمع بر برکی من شي ما تجي تشتي بعيد عندك بوشة بوش و بقى چو شو بوشه به به بوش تشتا بوش بر حضور پنج سال هاتی گوتن هرو علماء تا به احتراف دکن به هانا هانا بیا بس به سواله بس از على ایشیم اساس قلنا ماشي از ماشي جو ایمن على دم اساس تديع قلنا ما على كان ما اساس كان بس قلنا امية ما كان ما كان على بس قلنا اساس كلامتنا امية وعلى اساس تشتكي نزان السفر رشفوني بيزن اكون جيش علماء ايه ده ايه ما تعالى تعالى لا تشوفي والله شو اخوي على قلنا اساس اقسم تشتكي اقسم نزان نقول جيش تاريخي مسيحية وكافن ولا والله اقسم بالله العظيم دش ورادا ازين دو ما تشكي لا نزلم لا خالص يا اخي خلص بي وريه مو تاقوك او واخد شي خالص بين اتشي تاجينم خالص اخرته خو بفكره. Mesîh wî heqê gunehê te don ser selîbê tu xilas kir, tu werê ser gêndê bibîsê, bernamecaya Încîlê bibîse, tu kanê dua bikê bon Xwedê ki bi rêkê doxrê pişê min bike, Xwedê pişê te bike, hev ji te re muhim e. Belkî tu siba bimirê, belkî tu hûrû bimirê. Fa xelas. Yanî serî vê tiştî vê tişta gerekê me mêj pêşiyê çi kirî û nizam çawa şî bû şi me eh pêşiyê dê dê bes kirî. Mêj dê saet xweş. Evet meşî saet we xweş. Okey her xew kin. Tayeb hemê heftê tê disa live vekin. Erê vê were û meselê pêşiya û ber em ji dest pêşiya nikan xew kin. Wî nizam pêşiyê we tî çi kirî û yanî oxiretê xwe bifikirin. Nika pêşê wan li vir kom bibin. Ê bi te ser me den kir em ê tine. Yanî Ehmed Ebdî kitabê Încîl dixwaze reqem dide yazikê. Okey î kitabê dixwaze. Reqem dide yazmişke û jûr mutabaa lê xinî mutabaa lê nexistî. Û safhê me YouTube jî tê de îştîrak in. Têkevin safhê me jûr Ew ê YouTube heye bikersînin wî ne têkevin wir, wir jî îştîrak in, wir jî edo dixim û behsa konim hono bi we re horikim. Min jî ser xwest reqem di du ya zikin mane em deng in. Okey. Yalla huru da hal okey ماشي مشكلة. Okey. خلاص. Evo kê şela? Hmm. Okey kîra Ebu Ehmed hoşdar mutabaa î kitabê dixwaze em mutabaa gende bişînim. Erê. Sakin kesî di dixwaze ew bike. Me çi kir la? Mîr hoşdara berê mutabaa şandî. Hmm. ما يعرف يقول كلمتين على بعض اتلفر شركة هرجم يكي دشورو سر افده بك ما عند فيده بلكي جيبه بيني أعطينا اسم قناتك على اليوتيوب يمتاك من صفحة وينا ببينن لورجي بشكل كي منظم سر انجيل دراز نشر دكم نوا كيف داريه داره بس نقاش داره نه بس و داره مراکانه ویدیو داخینه ساعتك به چه به و تشخورا گلنه يعني حتى نكو في لايفاجي معنوين زانه بن ویدیو از گی داد خینم سر اوه سر اوه یوتیوب يعني کل وامینم آره. لقطة شاشة بگرن از لوامینم ویدیو کردانجی اونو کیه لقطة شاشة بگره ویب عربی از مشکش تارو داره آره لقطة شاشة بگرن و دوغوين كاتن صفحة هونوكي و مكري بلاي ليست و شوره تبا كابسينه و جي لقطة شاشة بگر دانا كابساند چه تیدر هفنا تیندر بس لبن هف دل جمتا هوو بس مباشر التيك توك دوشاش بس مباشر تدانه هوو انجیل متا و تکانه لیخه 27 ویدیو تدانه از انجیل دخوینم و شرح دکم تدا و ورجي رد على تعليقات تدا هانا يعني تكون برفيدة ببينش فيست تشتنو زوتانه هوو او پرنه يعني برين برنامج مازنه فاي جام گنده يوتيوب های کنه تکهفه آره نه خلاص ولا شيء ما أه خلاص ام بگرن کامپیوتر جی ساعت خوش انجیل دخوازه بخوین رقم ده سر خاص یازمش که و دعا بکن با خدا کن به کرمانجی برای که دوباره پیشه ما بکن و اکید خدا ابتارا کار که واللي تامينه هنا وهنا وتشتي مستحيل چاتن تنعيش دلي تا تدلي خوفاك تا خدا ناس که تا گرد تاش خورا گرد. مهم. اوكي اوكي بقرا. Xatirê we heftê te em ê live vekin. Sêşemê, çarşemê şûndo êvarê.